ший да-нана жоьжахатехь вогуш хир ву аьлла цо, цкъа тӀе аьллачун хаттар жоп и хадис. Бохучарехь дуй. Хезирий хьуна? Булат, дика ца къаьстара ахь хӀун дуьйцу, ца хеташ. Ой, масаз дийца, хадисар шай да-нана жоьжахатехь ву хьайнаш санна аьлла, хьалха тӀевеа хаттар динчуьнга. Да-нана самахь хир буй аьлла, цхьа динчу хаттар делла бохуш хадис дац. И да-нана бусулба хилла бацара. Пророки да-нана жоьжахати чохь хир ду аьлла хадис дуьйцу? А. Да, да. ХӀан хадис. Э, свобода. Бухари бакъду бохучарехь ду. Булат, и бакъ дуй боху, или хьадис дуй боху, ца кхета а хеташ вара. Бухари ду, и Муслими ду, бакъ ду аьлла, агӀо йинчари хьадис дуй, и бара. Сахьихь дуй. Ас дӀадуьйцу, ас дӀадуьйцу. Сахьихь Муслим. 203. Мужчина спросил пророка: «О посланник, где мой отец?» Он ответил: «В аду». Когда тот отвернулся, пророк позвал его и сказал: «Воистину, мой отец и твой отец в аду». И цхьаъ ду. Люди, короче, маршалла. ХӀорш нах, и къематде дара иза, дийнахь бен хуун доцуш ду, хӀума муха хиъна цу заманахь, и жоьжахатехь бу, ялсаманехь бу, барт хаттан, массеран а цхьана дийнахь хӀоттар болуш бац и барт хьадийцарехь. Бехк ма билла, Макрон. Передано также, что пророк просил у Аллаха разрешения попросить прощения за свою мать, но ему не было позволено. Сахьих Муслим, 976. Бух болуш ду хьуна, Булат. Бехк ма билла, Макрон, дисталаш. Барт хаьттина а боху, ялсаманехь бу, жоьжахатехь бу, муха хиъна цунна иза? Цо и цхьана аятций далийна аьлла те, цо иштта цунна догӀуш аят ду. Аллахьо хаийтина. Ну, барт хаьттича бен, массеран а цхьана дийнахь хӀоттар болуш бац и барт, барт хаьттича бен, жоьжахати, ялсамани, барт хоттуш гӀур долуш дац цига, тӀаккха. Церан хьалхе гӀаьттина хуьлу и барт тӀаккха, муха хуьлу, муха нисло иза? ИбрахӀим, къематан дийнахь хоттур бу аьлла бац и барт, кхин жоп ца делла. Хьадис цхьа а ма дуй цу хӀуманна, къематан дийнахь хоттур бу олуш хир дара суна и барт хаьттина. Ну, Аллах напрямую уже сказал, например, есть про 10 особо приближённых пророку, которые тоже будут в раю уже при жизни, им рай как бы обещали. Понятно, им обещали. А тут же он говорит, они уже в аду. Как они могли туда попасть? Вукхунна да, не только хӀокхунна, вукхунна ду ма боху цо в аду. Шен дерг хилла ца Ӏаш. А хаьттина барт боцуш, тӀедеана къемат де а доцуш, как они могли там оказаться, боху ду. Ну, это можно интерпретировать как образно, уже кадык куьцан боху, в аду уже. Получается, он не знал, но он предсказал, да? За миллионы лет. Царна хиндерг. Для Аллаха нет времени. Но это не Аллах говорит, это же Мухаммад пайхамар аьлла дац иза. Шегара ма ца дуьйцу цо, он передаёт послание. Иногда через аяты, иногда через хадисы, иногда мысленно как-то. Это сиха доӀан жоп деллачух тера ду-кх цунна, дуй, на месте сразу вукхо, мои родители аду аьлча, или, да, и мои тоже, а сразу доьссина хир ду-кх цунна, да, на месте цо вукхо хаттар ма дина, иштта ву-кх, да, хуьлий? Просто оццул чӀогӀа пророк воллушехь, цуьнан дай-наной жоьжахати чохь ду боху. Но на детей и семью почему-то там обратно. Даже салават дуьллуш: «О Аллах, благослови Мухаммада и семейство Мухаммада». Бохуш. Почему-то туда семью суют всегда. Папу с мамой вышвырнули, а семью почему-то, за семью, которая вообще тут ни при чём, она сбоку придёт. За них надо дуа делать. Я лучше за папу, за маму пророка дар волли хета суна, хӀунда аьлча они его родили, ну, не воспитали, но всё-таки как бы исбаьхьа нанас лелийна ву и кийра. У неё больше полномочий, чем у его уже потомков. ИбрахӀим, иштта доӀа ца до цара, ца до, Делан Элчан данна, нанна олий, иштта оцунах доӀа дац, дац, значит, деш шена царна иштта гечдар доьхуш, я царна иштта доьхуш доӀа дац, дац, цуьнан дена, нанна деш. Да, только доьзалшна, там, асхьабашна и так далее. Неверный пахан, который будет в аду, но имя у него Абдулла, раб Аллаха. Нонсенс. К тому же ещё, который дал дедуля, известный язычник, отвечающий за всех богов Каабы, Абу Муталиб, даёт имя своему сыну исламское, Абдулла. Я всё. Причём он не Абд Иля, а Абд Аллах, Абдулла. То есть вообще тупняк ю-кх полный. Вайчаьрга харцахь цӀераш туьйхкуш, вообще Абдулла олуш а ма дацара, Абдул олура. Абдул цӀе тиллара вай. Хьалха бидиза хьан чу яьлла. И Абдул боху, чистый цуьнан перевод раб боху ду. Просто раб. Шерон иштта Абдул, Саъдул, кхин вер, вана дела, иштта Абдул, Саъдул олуш, и дӀайо, и тӀаьхьа, и дул аьлла йолу название йолуш, дуккха цӀераш мерон. Баъдул яр, Саъдул яр. Вер те, вана дела, ма дукха яр кху шин цӀе дийца волу, са йиц деш. Ибра, хӀаринца вай адаман интересно долу хадийша аяташха лаьцна хаттарш кечам беш буй вайн? Мохтийна жоп кечдан дийш ма ду вай, хаттарш шин гулдийр, хаттарш кечде, сигнал ма яйтина Чингизо. ЧДП, Радио Маршо, антитеррорига шайн кечам бе, хаттарш кечде. Ша-ша ма-дарра, ша дерг хьадуьйцур ду аьлла. 90 годашкахь вахьабисташ къарбина боху. ХӀинца царах даьлла долу и къайлаха лечкъа лелаш долу и чӀор къардийр ду боху. Сан хаттарш кечам бан ма беза хаза-хаза. Вайн чӀогӀа интересно, вай тӀаьхьакхуьуш доцу хаттарш, аяташ хилийла, хадисаш хилийла. Вызов кхоьссина-кх вайн. Цо эш буьйцу волу, цунна бакъдерг дийца йиш яц. Цундела вай ваьш хьажа ма ло цунна. Действительно, Ӏеламнех ваш заключенеш хьовсало вай. Просто цхьа прокладка шен юкъа лаьтташ. Путино. Нуьцкъалх дац. Ша долу жихӀадаш, ца жихӀадаш лела а ца дойтуш хӀума дац. Хьахбинаш бара сан. ЧДП, Радио Маршо, антитеррор бохуш. Уьш хьахбина дера, хӀара каналаш хьахийна дера цара. Нах Сибрех бохуьйтуш, НКВД-шнашна мотт битинарш хӀокху чуьрнаш бу боху. И год азна кӀидар. Де, эми корегӀал ара а веш банаш молланаш бара, уггар тӀаьхьа йоьду эшелонахь хаза шай йовхачохь. Оцу новкъа бахала охьатийсина лаьтташ долу декъеш гуш. Шек боцуш. Вай Ӏалу хӀалхана ма вара ши, Рамзан ши вара ваттана, ши киш, хӀокхунна тхан дай, тӀаьхьадевлла шар вара бохуш, вай шу жери сехьа бевлла. Цунна юххехь гӀордахь ма буьйцуш, цара мел дуьйцуш. И дуьйцуш дац. И берашна хазахь тешар бац бераш. ХӀинца онлайн тӀехь хӀун юкъадаьлла хаьий шуна? ХӀан, иштта дацара цуьнан да-нана нийса ца кхетта, дӀаса а догӀун, дӀахьовзийна, схьахьовзийна ялсамане гӀур болуш бу уьш аьлла бохуш, нах бу нахана хьехарш деш. Цхьаберш маьждиг чохь бу боху, вуьйш онлайн тӀехь бу боху. Шеггара хӀумаш дуьйцуш дуй. Хезаш варий со, сица хабар дуьйцучунна? Хезаш вара, хезаш вара. Дела, вай къоман бинарг вон бегашан бу кхаьра. Иштта герз уллуш, уллуш. Вот, хӀунда аьлла, хӀара иштта дуй, хӀара вуьшта дуй бохуш, нормально цхьа. ЧӀарх хила когаш тӀе а хуьлу. Хила дӀадахка ца дуьту. ДӀаешашна чохь сай. Хадис прародителей пророка, алейхиссалату вассалам, бах. ТӀаккха бах: «Ассаламу алайкум, братья», бах. В поисках нашего хадиса, где говорится, что родители пророка, алейхиссалату вассалам, в аду, бах. Привести это хадис больших учёных, желательно шейхуль Ислама Ибн Кайима. Это для нашего имама, бах, мечети, который говорит, что таких хадисах он не слышал. Этот имам просит показать, в каких книгах приводятся такие хадисы, бах. Джазакаллаху хайран. ТӀаккха метта боху тӀаккха хьовсалаш. Сахих Муслим. Вот один, хьажал, вот один из таких хадисов передаётся со слов Анаса о том, что однажды какой-то мужчина сказал: «О посланник Аллаха, где мой умерший отец?» Он ответил: «В огне». Когда тот повернулся, чтобы уйти, он позвал его и сказал: «Поистине, мой отец и твой отец в огне». Это хадис передали Ахмад, 3/268, Муслим, 203, Абу Авана, 1/99, Абу Дауд, 4718, ну, 4718, Абу Аля, 3516, Ибн Хиббан, 578, и Аль-Байхаки, 7190. Добрый день. Так. Подробности этой теме написал шейх Аль-Альбани, Ас-Сахих Аль-Сильсиля Аль-Сахих, 6/177. Если кто из братьев найдёт время, чтобы это перевести, выставить, то будет ответ на твою часть вопроса. ТӀаккха меттахь боху, хьовсалаш. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи, дӀаса дӀадолуш ду хӀара. Сообщается, что со слов Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, что однажды, когда пророк, мир ему и благословение Аллаха, навестил могилу своей матери, он сказал, и заплакали те, кто был вокруг него. Затем пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Я попросил разрешения у своего Господа просить для неё прощения, и мне было запрещено. Я попросил разрешения посетить её могилу, и мне было разрешено. Так посещайте же могилы, ибо они напоминают о смерти». Муслим, 2-671. Иштта нахана, нах буй, оццул дукха дийш, элира-кх аш, мичахь ду уьш аьлла. Муслим воцург, в общем, дукха бу уьш. И шеггара и пича боцчу нах Ӏехо дац, и шеггара хӀумаш юьйцуш. ХӀинца шайн имамен дӀалойш, дӀагайтуш цуьнан, бах вукхо аьлла, муьлхачу книги тӀехь ду. ХӀокху соьх долу кулияв дац, цу тӀехь ду и, иштта язйина. Ас хӀинца дешнарг ма хӀо интернет чуьра хьагайтара шуна дона, чохь церан спор гагина. Иштта цхьа шарлатанаш бац юкъа а бевлла, нах сам ца бовлийта, ца кхетийта, шеггара хӀумаш дуьйцуш бу. Цуьнан да-нана, хӀо ша боху, жижо тӀехь бу, гӀур болуш бу. ХӀара цхьаъ юкъа а ваьлла, хӀан-хӀа, иштта дац, и нийса ца аьлла цара бохуша, и дерриг ас шуна хьан мел бийцинарш опровергать веш, цхьа какой-то шарлатан юкъа а ваьлла, шеггара цхьа хӀумаш дуьйцуш бу. Вела шуна. Иштта элира-кх, бизнес, ничего личного, бизнес. Просто шен гай юзо, муьлх адам Ӏехо, цхьа проблема ца хета царна дац. Церан последний копейка кисана хьаяккха гӀерта уьш дуй, пича боцуш. И цо предсказать йина санна ма ду иза, Аллах сказал бохуш. А шега хьавеанчу медни ша хьавеанчу хенахь, цуьнга хаьттинчу хенахь, хӀун хир ду хаьттича, цо шена хӀума ма ца хаьа, ца хаьа ма аьллий, тӀаккха кху меттехь, когда он уже власть почувствовал, керийанчу хенахь шен метте, хӀу иза, асхьабашка хеттехь, герза хӀума, ахча хӀума керийанчу хенахь, тогда он начал, да, яр дуй, вар дуй бохуш, гнать дан волавелла иза. Цига дӀавахана ши шо даьллачул тӀаьхьа, да, цхьа чӀагӀвелла, тӀаккха караван карийна, тӀаккха дӀахецна цо. ЧӀагӀвеллачун и предсказание делать начал, уьш цӀе жоьжахатехь хир буй бохуш, дац, хьалха шен хьавеанчу хенахь, Медине хьавеанчу шен хӀума йоцучу хенахь, цу хенахь ма ца дина цо хӀума, предсказывать ца дина, Аллахо яр боху ца аьлла. Аллахо шега хаийтиний, ала аьллий, цхьа а хӀума дуьйцуш ма ца хилли цо. Хаьттинчу хенахь, хьуна кхана хӀора дуй хаьий хьуна аьлча, шена мичара, ша шен керахь дац и бохуш ма леллий. Так, и шен до ахча, герза, нах шен метте тӀаьхьа ма гӀиттинехь, тӀаккха чӀагӀ ма веллехь, тӀаккха он начал налево, направо предсказывать. Предсказатель, чӀагӀ ма веллехь ша. Обычно хуьлуш дерг ду-кх. Шега герза хӀума нах тӀаьхьа, нах боцучу хенахь цхьа а хӀума предсказывать ца йина, цо шена ца хаьа бохуш лелла иза. Юьртахой просто чекхбовлуш бу-кх уьш. Цхьа а хӀума дан боьлхуш бац уьш. Дуй хоуьйтуш дуй, хӀорш ша уллехь хӀиттийна, кху хьан дуьйла аьлла хӀокхаьрга, тхан юьртарча, кхечу юьртарча ма бай цига, тхан юьртарча бай. Хьан дуьйла аьлла иза вай, дуй хоуьйтур ду вай. ТӀаккха Кадыров аьлла веза стаг вацара. Он претендовал на первую роль, на вторую, на третью он никогда не согласен был. ХӀунда аьлча активно и первый тӀом, шолгӀа тӀом балли, кассеташ цӀа кхоьхьуьйтуш яра цо, Москвахь ма варий. Шена тӀедуьйла, ша кеста цӀа вогӀур волуш ву, ша цӀа веача, ша зачистка шийр ю шуна, открыто зачистка. Ша цӀа вале хьалхе шена тӀедуьйла бохуш, къамел, цунна хар гӀазкхи чу богӀур бу, схьабогӀур бу, мел дерг шена тӀедуьйла бу кассеташ, хьежна ву-кх со, вовшах а кхетий, кассеташ кхеташ хьажахь бохуш, аркъ. Ну, цхьа ца тешара тхо юханехьа, и гӀазкхи чу богӀур бу, цара хууш хилла-кх, адамана хууш ду, мел долу шайн болх беш. ХӀунда 20 тысяч стаг чохь къахьоьгуш ву бара, зарплаташ хӀумаш хьадохуш чохь Ӏедал хӀоттийна. Хууш хилла-кх царна. Царна хӀун деш, хӀара бусулба вежарий бара. Нах идош, хьийзош, бойуш. Мел йолу агӀор хӀо нохчийн къоман дуьхьал къахьоьгуш бара-кх, дера бара-кх арш хьоькхуш, дигарш детташ. До цхьанхьа оьккхийча, вукхо ас дина бохуш тӀелоцуш, юха цхьана частана тӀелетташ, юха Дагестан боьлхий чу леташ, вайца гӀазкхаш луг, цхьа нах тӀетаьӀа къахьоьгуш бара-кх вай. ХӀо, именно хӀара нохчийн къоман хӀара сингаттам чу бан дац, къахьоьгуш бара-кх. Именно тхан юьртара ши стаг хьалхаваьлла волу юьртахь ву бохуш волу ши стаг ву шуна, юьрта ши болла вара, иза адаман уллехь вохуш волу дагадогӀу. Цхьа дош со пича буттуш вац. Уьш вевийра-кх. ТӀемалоша байира-кх. Муьлхха хьан муха байна цара, но уьш байира, факт байна бу-кх уьш, чохь шайн байна бу-кх уьш. Ӏедал болх беш бу аьлла. И бусулба нах бохуш хьалабевллаш, и дин хьоьхуш, дин дойуш бу бохуш. Цхьаъ Къуръан доьшуш варий, важа важа доьшуш варий бохуш, юха цул тӀаьхьа царна хабарш. Цара хӀун доьшуш хилла хаьа цунна, шайн Къуръан доьшуш хиллехь, но эцу адамийн уллехь хӀиттар бара-кх уьш. Цо Къуръан дешарх халкъана пайда бац, но цо адаман уллехь хӀоьттина, вахкавелла болх беш волу-кх и стаг вуй. Из этого будем исходить. Цо хӀун оьшуш яра, оьшуш яра, яцара до тӀаьхьа тӀедуьйцуш долу хӀумнаш. Цо дешчий, ца дешчий, кӀезиг бала бара цо хӀун. Но факт, что они работали на российское государство, которое вело с нами войну, вай халкъ дайа, эцу хенахь вуно нах бойуш бохуш царна болх беш бу-кх. ТӀаккха нохчашна хьалха цхьа хаза къамелаш деш, тезеташкахь кхечанхьа АллахӀ хӀара аьлла, важа аьлла боху и хабарш юьйцуш. Ахь болх беш бу, иштта ду-кх хӀара Ӏедал, велиза. Иранехь лелаш ду-кх и коьрте цхьа урс дац, иза ту тӀедетташ, дӀахӀоттадой урс. Это, видать, переборщил с ударом и саг вийна, саг вийнача, оно денйира ву ша аьлла. Чу вана ю. Цигахь дуккха нах бара цунна начале тӀехӀоьттина, цхьа бусулба дин луш дийца нах, Делахь, цхьа хазна цхьа ма тӀехӀоьттина. Аса цӀераш йора, улле нах бара даже тӀехӀоьттина. Бусулба дин хӀума а дича, цхьа бусулба дин аьлча, суна а, шуна а цхьа цӀена хӀума гинарг вайна. Но вайна моьттуш дерг и дин доций хиъча, аса, со уже аса бусулба вац олу суна, вообще, аса и магор дац и боьхалла. ТӀаккха и цо и хӀун ду, мила ду, цо хӀумаш гучудуьйла делча, и нах тӀехьара дӀаболу-кх цунна. Но цхьаболу нах тӀехьара бовла йиш йолуш бац, Ӏедална болх беш хиларш. Но цхьанне болх беш воцуш цхьа шен эгӀавелла волу стаг тӀехьара дӀаволу, но Ӏедална болх беш болу нах тӀехьара бовлийла яц. Цара тхан юьртара аса бу бохуш берш бара, цу слева прямо, не, цхьа через кого, через одного, через двоих бохуш бац уьш, прямо и адами, и белшаш ю, цу тӀе тӀетаьӀа, цхьаъ ву вукъа вара, важа ву тӀетаьӀа. Цхьа через два-три человека бохуш бац, они ближайшие люди к нему. ТӀаккха хӀара бу бохуш болу нах ближайший уллехь берш. Эца хӀара болх беш ФСБшник ву белло. ТӀаккха хӀорш муьлш бохуш, цхьа случайно улле нисбелла нах бу тхан юьртара, уважаемый нах. Цунна уллехь простойнаш ма бац, прям тӀехӀиттина оьшуш. Цунна эца юьртахь бойуш, уважаемый нах, цхьа лорур берш, ладугӀур дерш ма бу. Уьш бара-кх тхан юьртара цунна уллехь берш, дуй. Иштта хӀара ахь ца дийцча, хӀара дийцча кхеташ бац нах, ахь ца дийцча, тем более кхетар бац. ХӀара Ӏедал вайна тӀехь къахьоьгуш, иштта къахьегна. Ткъа Кадыровна Адам ца везара, хӀунда аьлча уьш бара Ӏедале бахкерташ. Ну, Адам дӀаваьккхи, царна юкъахь конкуренци ма яра, юкъахь дӀаваьккхича, тӀаккха, конечно, хӀара ву. А Адам первый роль езаш вара Адам. Второй, третий, цо ша къахьоьгуш воллуш дуккха хенна дӀа болх беш хилла стаг ма ву. Цунна ца езара второй, третий. Цара вовшийн байина а бац иза. Ямадаев аьлла муха бара, тоже Кадыров реза бацара, но кхара дӀабехара, хӀунда аьлча болх цхьанна хозяин, ну, тарелка шай-шай ю-кх, хозяин цхьаъ хиларх, хӀора жӀаьлин шай-шай ма хуьлу тарелка юьллуш. Цхьана тарелкан чуьра ма ца. ХӀокхунна шен тарелкан чуьра яа лаьа, но цхьадолу жӀаьла вукхунна тарелкан чу гӀерта, шениг сиха кхалла а кхаллий. А вукхунна шен тарелки чуьра гӀертий ца лаьа. Ши жӀаьла ду, а хозяин, но шинне чу юьллу отдельно. Ну, вовшийн ца деза-кх цаьршинна. Ну, а хозяинна хьестало ши жӀаьла. А ши жӀаьлина вовшийн ца деза. Хозяинна хьестало, хӀунда аьлча цо яа ма ло. Ветеран, ваша, маршо. Маршо. ХӀинца вай хилла волу куьйгалхо вац, Джовхар Дудаев. И шен срок дӀа а яьлла, дӀавахана стаг ма вац и, вийна ма вай, тӀе бомба тоьхна. Кхетий хьо? Кхаа мегар ма ду вай куьйгалхо. Вийна, шен срок дӀа а яьлла, дӀавахана вац и. Кхаа мегар ма ду, ша долу хийцалур ду юха аьлчи, вай куьйгалхо вийна. Кхетий шу? Шен срок дӀа а яьлла, дӀавахана стаг вац и вай куьйгалхо. Цундела егги, муьлш бу уьш? Может быть, даже и убийца, со мегар дац, ша дӀахӀотта ван, хӀара вийна. Это чӀогӀа кӀур кегийна вай, гӀазкхаш, Ӏарбаш. Ну, и дин тӀехь ма дай, хьовсуш. ХӀунда аьлча Джовхар Дудаев дийна волуш, вай 91-й Конституция дара. ТӀаккха дело ислама только-только разобраться надо было бы. Вот тӀаккха цу хенахь тоьхна хӀара вийна, Дала гечдойла Джовхар Дудаевна. ТӀаккха цунна меттара вуьйш дӀахӀиттира. Соответственно, Россия свои там лапы сунула в наше дело, и арабы, чуть тӀом бу дӀабоьдуш. Оставить надо чеченский народ пока на 10 лет. Потом они выберут себе президента, куьйгалхо. Потом уж разговаривать с ними по политическим делам, да. Вот было бы, мела вайга дуй, мела уважение, что хич хӀума далахь дуй. Да ма дац, они не уважают чеченский народ, ни русские, ни арабы, никто там не уважает чеченский народ. Амма хоьттуча дац, шуна лаьий ара Къуръан, шуна иза къобал дац, дац, Ӏанги тхьа тут вац, Ӏа дуьтуш дац. ИбрахӀим, хьо чохь вуй хьо? Шун вац. Лоьхарг до, цхьа хьадис дойза хьуна, Каабе хьалха Мухьаммад ламаз дечу нахаца букъ тӀе чоьраш йохкуш бохуш. Ну, и дин даржош хан ю и там. Макка. Цхьа чоьраш, и чоьраш яц, чуьйш, уьш до тӀехний бохуш, цхьа хӀума ду-кх цига дуьйцуш. Цо ша Мухьаммад бохуш долу хӀума дацара. Шена олар, яри важий, ша ма ваций бохуш, хенаш ю. Бала. Сон до цуьнга хьоьжуш Ӏабдулла ибн Масуд ма хилли, оха шега хӀара гӀуллакх далахьара, ша дӀайогӀур яра хьуна бохуш, иза ваьхьаш ца хилла, дӀаяха цуьнан тӀера. Цуьнан йоӀ Фатимас тӀееана дӀаяхха. Аса ма вай нохчашца цхьаьна доьрзуш дац хӀинца. Вай гӀиллакхехь вай цхьа стаг галваьлла валахь а, хуьлийла, дӀавала, ма эхка цуьнан тӀе. ДӀайоккхур яра, но и дӀаяккха кхера дац. А вай нохчичо шена гина а доцуш, хезна а доцуш, вахана Францехь корта баккхар дац шега цхьамма аьлча. А хӀо хӀун последователь вуй, Ӏабдулла ибн Масуд, и цуьнга хьежа а веш, хьийна дӀа а ца йоккхуш, цуьнан йоӀ едда тӀееана дӀаяккхалц дац, Фатима бохучо, жима а хилла йоӀ. Иштта вай нехан хьекъал дац жима меттахдаккха дагахь, аьлла бара аса ме. ХӀинца гергара нах хилла хьуна вукху, и Ӏабдулла ибн Масуд вуй цуьнан цигахь, вукхуьнан хилла. Цхьа ворхӀ ву цара цигахь, ворхӀалгӀачун цӀе дага ца йогӀу, вукхеран цӀераш йолуш хьабуьйцу. Цо шена тӀеэхкинчунна ша хьалатаьӀча, проклятийна боху къурайшичашна. Юха тӀаккха вукху агӀора олу цара, именно эца ворхӀ стагана олуш дара и дӀаса а олуш. Иза а хуьлуьйту вай. Цхьа хӀума натянуть ца гӀерта вай. Но эца стаг дӀа ца яьккхина-кх цуьнан. Эца Ӏабдулла ибн Масуд вуй, цо дӀа ца йоккху Ӏа тӀаккха. Хьежа а веш кхоьру-кх и ца дӀаяккха, цуьнан букъ тӀера аьлла боху аса. Шена цхьа хӀума хиларна кхоьруш. Вай цӀернаш бац. Вай цӀернаш спецслужбы болх беш болу нах ма буй, и метте кхерамаш туьйсуш, любой кхерамаш туьйсуш, ери важи бохуш, церан белло бу, аса гӀазкхашера белло бу уьш. Кхин хӀума дац. Вай къам дац, иштта ара а ваьлла, яри оцу хӀуманна тӀехула лелар волуш, кӀезиг бохург цхьа Ӏовдал болуш бац цхьа уьш боцург. ХӀинца мила ву оцу учителийн корта баьккхинарг вац, жин коьртана дика воцуш хилла волу. Францехь оцу учителийн корта баьккхинарг вац. Цхьа могуш воцуш ма хиллий, дурачок. Корта боккхар бу бохуш лелаш берш. Массо а и корта боккхар бу, и подначивать деш лелаш, и ахча лур ду бохуш берш, и массо а это работники спецслужб. Стрингизи, воккха стаги, телефонаш етташ, и там кхерамаш дийшош. Аса уьш работники спецслужб. Хьала цхьа Межиев, такой же работник спецслужб. Май маса. Цхьа наьре а веана, араваьллера со лоьрга, бехк ма биллахь, суна ца хезара. Со хӀун ала гӀерташ ву, хаьа иштта вай нахана цхьа посыл дӀакхачийта. Ӏана а бахана боху вай хьадахкале Ӏарблой. Суна хезарг, цхьана Ӏарбо йоӀ аьлла, аьлла, цуьнга иштта хезна ду. Шечаьрга хӀунда ца аьлла цо хӀара, причём тут ду, гинара хьа а веана нохчий, вайна вообще уьш доцуш долу хӀума дай дон. Вайл хьалхарна шайн нах ма бай дон, хӀинца хьан тӀаьхьахӀоттаьлча ай доху шайн нах бу цуьнан аьлла. Уьш шайн нах ма бай, уьш а дон. Иштта вай нахана хаийта, ладугӀу долчун кхетийта, албайса вай просто как терпеть санна лелош ю вай цхьа. ГӀазкхиш хилира и, Ӏарбой хилира и, бен яц уьш, вовшах гергарло долуш бу, дукха хенахь дуьйна дӀа дац. Вай бӀаьрг муха и дара, вайл чӀогӀа и церан бӀаьрахь и гӀазкхий бу-кх, церан мотт тӀехь уьш дукха а беш бохкуш бу и Ӏарбой. Вай ца хуучарна дӀакхачо хаийта, каладоккхуш ю и. Дицделла дагадоуьйту аьлла. Иштта дӀахьийра аса. Велишница. Ца кхийтара хьуна хӀун бара? Аса бохург цхьана дешна аьлча, суна ца лаьа Ӏарбош нохчий Ӏеха беш лело бохург ду-кх сан иша дерриге цхьана дешна аьлча. Суьйре дика хуьлда массеран. Диканна дукха вахийла, маьрша вахийла. Дела марша хуьлда. Де ахьа нийса боху, нохчо Ӏехош, и ду новкъа дийнарг, нохчий Ӏеха а Ӏехош дац. Оцу Ӏарбо агӀор дӀадерзош ду. Цу и ма де йолчохь дуьйцуш дерг. Де хьо хойш вац. Молла ву цунна тӀаьхьа а хӀоьттина, цунна хьекъале доьху. ХӀара молла боьху хӀума. И Нохчийчохь и вот и имаш даржош ву и. ХӀунда аьлча диц дӀавоьду юха, и вуьйш кхиниг вуьйш. Вуьш тӀе тӀем тӀехь вуно къонахой байина вай. Зударий, конечно, сов болу. ТӀаккха вопрос хӀун тхо йиъ яло миги, сар яло миги. И кӀентий дийна балахь йиъ ю, зуда кхочур яц. Жимахь ма вайн, конечно. Йиъ а кхочур ю, хӀара борш нах дӀабовла. Ба иза, дукхахберш борш бу бохуш, я борш а бац уьш а. Нормально борш. Цхьа муха эр ду, цхьа кхетам болуш. Цхьа яхь-юьхь йолуш йолу зуда яц, цхьаьнгга маре гӀур яц. Тахана хьагуш болу нахе ма гӀур яц и. Шен цхьа кхетам болуш йолу зуда яц. Цхьа яхь-юьхь йолуш, хӀума а долуш. Кийрах цхьа хьаьнгга тиге гӀур яц и. ХӀунда аьлча цхьа ясс хӀума ю вайн, тахана хийра го-кх вай. Коьрта хӀума а доцуш. ХӀунда нормально йолу, хӀунда зуда гӀур яц-кх. Дера яц-кх. Хийла гина-кх вайн зударий, тӀем тӀехь гина кхеча, ну, цхьа ясс хӀума ю хӀокхунна цхьа кхетам боцуш, цхьа хӀума а йоцуш, я адамехь тера воцуш, я нохчи ву аьлла, я вид, я кхетам, цхьа и меш яьхкина, и хӀокхул яьхкина, зударий коч йоьхна. Нормально зуда гӀур ма яц. ХӀунда аьлча и цуьнга йоьтух цо, хӀара гали тӀе тилли, хӀара де, важа де бохуш. И цӀена нохчий кхетам болу зуда цо лело, цӀена нохчий волу стага а ца лелош долу, и зуда а ма ю иза нохчий. Цо лелор ма дац, цхьа борш воцу ваьстаг йоцу. ХӀара цхьа еш и гӀазкхий хӀумаш тӀелаьцна борш боцуш белла вайн, уьш Ӏарбий хӀумаш тӀелаьцна борш боцуш бу. ХӀара нохчалла дӀакхехьа. Нах хили вай. Хьо гӀазкхаш тӀевирчий пайда боцуш вер ву, церан хӀумаш хьаэца волавелчий. Шортик йоьхна лелар ву, Ӏарбаш тӀе вогӀалахь, зударий коч тӀе юхур ю ахь, цхьа шортик ца йоьшу, зударий коч ца йоьшу Ӏарбой. Вай нохчий хӀума дӀалелор ду-кх вай. Только им стаг хила веза-кх и дӀалело, цхьаболчарна хала долчу тера ду-кх и лело дац. Хала бан дацара хьуна дезаш делахь, ца дезахь, конечно. Вот, велли со. Маршалла ду массаьрга, хӀара вай тӀехӀиттина белхало ма бац чубовлуш. ХӀара Ӏийса важа мила вара, Сурсадера де, ма юххехь бойла шайн болх ца беш. ЧӀогӀа иштта. Чингиз. Цара цунах чу баьхкича, дика ца боху, го суна цара, дика ца боху, гуш суна, вукхарна го хир ду, дика-м ца бо цара болх, хӀунда аьлча церан болх дӀабан. Цхьа опора дика яц церан. Дика ца бо кхин чохь го кхунна, дийца хӀума ца хуьлу. Болх церан дика хуьлийла дац, но бан каравеачун бакъдерг аьлча дика бийр бара цара. Каравеана стагана тӀехьа виш до, хьо нийсо къийсо велча, эццахь болх ца бало, дика бан меттиг я. Вариант я. Знание вай чов бар, ма дац, вукху чов бар, дика чов бан беза хьуна церан, чуьра ара ца болуш. Верховный суд Чеченской Республики внёс НИСО террористической организации. И суна Ӏагарехь хӀун ду аьлча, и шайн и цхьа муха ду иза, и цхьа подручный группанаш, и НИСО, кхидерг, царна реклама а тухуш, хьо Тумсо Никтан реклама яцара, окхо чу оьхуш, Давыдов вари, Даудов вари, цу йиттан реклама ечу бохуш царна, а на самом деле угрозаш кхиег вайна ю, короче. Ну, вай цӀе ца йоккху лишний раз вайна реклама ца е, ЧДП ца олу, Радио Маршо ца олу, антитеррор ца олу, церан шо царна якобы реклама еш, якобы уьш чӀогӀа шайна дуьхьал бу, царна сийна цӀе яьлча санна деш белхаш ду, нохтик дац цхьа, ша нахана газ юкъа йогӀуьйтуш, как всегда. НИСОнаш ара ца бацарш лелош хӀумаш дара уьш-м. Шаьш болу Европера ара ца кхиссийта. Рекламу а ма бахара делают им. Защитный фонд. Там их будут наказывать бохуш. Эцу хьуьжаршкахь кечбеш, эцу НИСОна царна дӀалуш бу-кх цара, и нах бац. И хьуьжаршка эцу кечбеш балахь цара, эцу НИСО хӀума, цуьнга цхьа хуур дац цара хӀун дуьйцу а. Кегий болуш дуьйна дӀа кечбеш бу-кх, ахь кеч ца бицу. Цхьа школа яьккхина волу цхьа НИСО цхьаъ дийца волу, ахь какой цара дуьйцург тӀелоцур ма дац. Хьайн школехь деша а деш, хьуна хьайн дас-нанас гӀиллакх дийцина. Тем более цхьа маьждиг йолу меттиг ярий, цхьа чоь чохь хьо нохчий-муш дийцуш дуй? Юха ахь НИСОга ладугӀур ма дац, хӀо, хӀара хӀорш муьлш бу эр ду-кх, хӀара мажош и цхьа акха зударий хӀумаш ю ахь. Именно хьайн нохчий хӀуманна тӀехь цхьа 18 шо кхаччалц, школа дӀаяьккхалц кхин а ву хьо 17-18 шо кхаьчча. Юьртахь вовшахкхеташ, маьждиг меттана цхьа нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх дуьйцуш, уьш лело деза хьуна. ХӀара ду хьуна, хӀара боьхалла мегаш яц шуна вайн бохуш, дац дуьйцуш. Школаш дӀайоьлла хьуьжарш меттана, доьшуш стаг. Образование ю, астрономи хаьа цунна, хӀокхеран туьйранаш меттана дуй. Хими хаьа цунна, медицина йоьзу цунна. ХӀокхеран можит касти, кӀежит каст бохуш меттана цунна хаьа медицина, хаьа, кхиниг хаьа. Ю, резко, цхьа кассета а латайой, ладогӀа волу кхин. ХӀара мила ву те аьлла, нохчи вуй те аьлла, ладогӀа. Цхьа зударий коч йоьхна, цхьа маж, цхьа акха. Меш яхйина, цхьана хи Ӏаш цхьа хӀума ю-кх. Цхьа лард доцу нохчи юкъехь ду, хӀара хӀун дуьйцу эр ма дуьйцу накъост. ХӀунда аьлча юьртахь цхьа уважаемый стаг нохчи иштта хила веза шуна, вуьшта хила веза шуна, хӀара нохчи хӀума ларделаш. ХӀара вай дайшка хьаделла шуна бохуш, цхьа дийца хӀума эттехь кхин а волу стаг вац. Образ хьо, хӀара Ӏарбой, хӀара нохчи хӀума Ӏарбой, цунга ладугӀур ма дац, хӀунда аьлча шен хӀуманна тӀехь кхин а ву. Но цундела хӀокху вай цӀахь, эцу НИСО-н кечбеш материал ю, хьуьжаршкара дуьйна дӀа. Хьуьжаршкахь цхьа нохчи хӀума хезна дац суна, эцу эхашара хилла со. Цхьа нохчи хӀума дуьйцуш бац цигахь. Цунах заранее Ӏарбо ву веш. Ян ду, и циге и кучамаш йогӀун тег массарна тӀедиллина ду декхара, иштта духар хила деза шуна аьлла. ТӀаккха и зударий кучамаш а тоьги, уьш дӀалела, тӀаккха, конечно, тӀаккха цу воккхалчо, и зударий, и коч воккхалчий дӀа ма лела. ХӀокхаьрга кечбеш бу-кх, НИСО-н материал кечъеш ю-кх, аса кхано 88 шо кхаьчча, НИСО-га дӀало, тӀаккха цара джихад Межиевга дӀало, цара Межиевс Украине хьажа ву, НИСО-но Сирие хьажа ву, цхьаьна вара дӀасаеза вокх нохчий. И ду-кх кхара. Эцу Джохаре хьалха сурташ дохуш, нохчийн байракхана хьалха сурташ дохуш, эцу Украине рекламаш ечу бу я, ветеран? Да, да. Да, Джохар тӀехьа дӀалечкъаш, Джохар цӀархий, Джохар цӀарх лела ца веза, Джохар санна хила веза ша, Джохар коьрта чохь долу ма душ. Дера, хӀоккхул маж ваьшшина, Джохар хӀоккхул маж йина яьлла вац, Джохар муха хилла хаьа вайна. ХӀокхаьрга цо джихад аьллий, шариат ца аьлла цо. Дера ца аьлла. Но цунна гонахьа гезарерим хаьа вайна хьийзаш дуй. И цунна и хьийзаш, и Иорданера хьаялийна и бакъий, макъий, Казахстанера хьаялийна цхьа молланаш, цхьа гезарий, и вот токхунна гонахьа и нохчий маьршо и цу тӀера, и некъа тӀера дӀаваккха дац, и гонахьа хьийзаш. Но цунна уьш гуш ма яра, гезарий яц. Ӏовдал ма вацарий. Дуьненан политика хууш волу стаг хӀара хьаялийна йолу гезарий. ХӀокхунна гонахьа туьйсуш яра, но хӀокхунна рас аьлла, царна шед еттийла ма даций, мел йолу газана. Шен генна хьоьжуш дуй хууш, хӀунда аьлча цхьа а йистдаьлла гӀазкхашца цхьанна а агӀор йистдаьлла яцара. Чохь, ну, тӀом бойла дацара, хӀунда аьлча оппозици тоьуш яра. ТӀаккха и оппозици йолуш, цаьрца тӀом бан юха хьайн кхин, хьайна юккъехь хьо тӀом болавелча, юха хьайна уллехь бу бохуш йолчохь, цунах вообще кӀур хир болуш ма бара, ца кхеташ ма вацара, иштта потихоньку ваьлла. Хан ца елира-кх вайн гӀазкхаша, чу баьхкира-кх уьш, хан ца елира вайн. Цунна езаш йолу хан и шеца воллуш вара иза. Ца елира хан, цунна а ца елира, къомана а ца елира. Халкъ чуьра аракхиссича, гӀазкхий дӀа боху, но шайн чохь, ас бах, 20 тысяч Степашинца отчетехь, цунна дагадогӀу. Думехь къамел до, ахча мича дахана аьлча. Иштта Нохчийчохь Ӏедал дара кхоьллина, ахча иштта дӀадахана, дагадогӀу царна, хӀунда гайтара а ца хаьа суна. Ӏедал шайн кхоьллина ду, бара-кх шолгӀа тӀом чу бахкий чохь. ХӀара нохчий бу бохуш болу нах бац. Чохь шайн уже къахьоьгуш ду, шайн Ӏедал хӀоттийна. Бохкуш бара. Ахь хӀара Кадыровс къам кӀелхьардаьхна дера ца шо, чу бахкий уже кечам бина шен болх беш ма ву и стаг. Дера ву-кх уьш чу бахкана, царна оьшшиг еш. Чу веача араваьлла ма вацара и къам кӀелхьардаьхна. ТӀом боккхуш бара-кх уьш, тӀом баккха царна луъу бехнарг деш бара-кх уьш. Дера бара-кх. И къам кӀелкхосса, иза гӀашаш луъу къахьоьгуш бара-кх уьш. ХӀорш динчухула вуьшта шайн хиг деш, и тӀемаш довлуьйтуш, и тӀемаш бовлуьйту бахьанаш лелош, Ӏасанаш оьцуш, кеманаш чу оьгӀуьйтур дуй баьхнарш, шаберш цхьаъ бу хӀорш. Вай шайн къоман дог лозуш болу цӀена нохчий лахбеш, шаьш депаш сурт ду-кх оцу Нохчийчохь хӀоттош дерг, суна хьагарехь. ХӀуъа дина и питана дан гӀерташ, цӀий Ӏанийта гӀерташ, Джохар шен ма-хуьллу и цӀе ца Ӏанийта бахьанаш цо лелийра, дала оцу гонехь болчара, вот, и цара, и кечйина номенклатура, даже интеллигенция шайга продажная яра, вайн гуш ду, иза парламенте охьахевшина почти 70-80% интеллигенции и партократаш бара бывшие. Уьш гуча а бевлла, дӀасалехкара. Иштта и кечдина, и Ӏамийна хьекъал долуш хаза интеллигентный чкъор кхио, нохчий дика ца кхиъна бахьана долуш, хӀорш депаш, вайна тӀемаш долуш, дог лозуш бен, шайн тӀеме арабовлуш, шайн синош, дегӀмаш дӀалуш, вай лахлуш, хӀорш депаш сурт ду-кх хьахучу дерг. КхидӀа а цу тӀехь болх беш бу-кх хӀорш. Лёха, ты бы не мог проверить сообщение? Я тебе написала. Ответь мне. Лёха гоккхучохь ма вац, маршалла ду шуьга. Маршалла, Заза. Вистхуьлу шун, вара. Знание, организация, объявить бина Интерполо цунна цхьа реакция йийр ю. Хаьа. Навряд ли. Да, да, Россия гӀуллакхаш. Маршалла ду хьоьга, Булат. Россия дакъаза мел йолу хӀокхара вайчара хӀун дийр ду теша, которые под их крылышком сидят, массерий корта баха а гӀерташ? Дера и Россия Ӏотта меттиг шайга дакъаза йолуш. Аза дера ю. Заза, марша йогӀийла хьо. Дела маршалла хила. Скоро буду переселяться на российские болота, наши пушистики. Анонимус, хьо варий и соьга вистхилларг? Я думала, это Рамстерн. Марша вогӀийла, Анонимус. Ветеран, маршалла ду хьоьга, хьо ма дӀатийна Ӏаш ву. Маршо, хӀинца вистхила ваьлла-кх со. Кхечанна дош дӀалой ас аьлла. Элди, марша вогӀийла. И хаза Элди. Надо будет кого-нибудь назвать этим именем. Вай шира нохчийн цӀе ю-кх, юй? Ю, ю, нохчийн цӀе ю. Мел хаза цӀе ю, и просто это такое звучное, мягкое и твёрдое при всём. Со цӀера Алдер ма вуй, Заза. А, да? Цундела созвучно с родным селом иштта цӀе хаьржина сайн дӀахӀоттийна-кх ас. Цхьа шо ду-кх ас хийцина цӀе. Ну, где у нас, помните, был и водохранилище, яцар? Цигахь яра-кх Алды, яри, там ещё остановка автобусная, что ли, была, или... Автобус через Алды проезжал. Всё я напутала в кучу. Дуккха хан яра со цигара дӀавахана, цундела жима волуш дуьйна даг ца догӀу, муха дара цигахь. Многое забыл. ХӀаъ, тхан цигахь гергара бара, и сан лучшая подруга там жила и живёт сейчас. Да, да, всё дика хуьлуш, марша догӀийла. Или маршал метро. Чинаречу посте дӀавоьдуш, с правой стороны Бухан-Юрт яра моьтту суна, с левой яга Алды яра-кх цига. Иштта дара бохуш ву-кх со иза. И ша, и Чинаречи аьлла меттиг йоккха Бухан-Юрт хилла иза, и Бухан-Юрт. Чинаречье, да, да. Хьаьнчаш хилла цига, хьаьнчаш, хиш, тӀаккха цу хьаьнчашкахь бугӀанаш хилла баха дукха, цундела аьлла боху БугӀан-Юрт. ТӀаккха и цӀера даьхна юха цӀа доьрзучу хенахь, и тӀе хьаьб цӀа баьхкина болу нохчаш и керташ уьш дӀа ца луш, хӀунда аьлча охьаховшийна гӀазкхий бу, тӀедиллина квартирный домаш ду, тӀаккха хьуьца цхьа лаха чу тухий оха цунах, иштта цхьа кустарный меттиг цхьа, короче, цхьа болотный, кустарный, и хӀинца йолу Алды меттиг иштта хилла, короче, вот вам, короче говоря, земли, аьлла, и ес меттигаш дӀа а, цигахь цӀа баьхкина нах, и кусташ вырубать деш, и Алды йиллина-кх тӀаккха, и БугӀан-Юрт тӀаккха, и шайн керташ хьа ца елча. Ну, по ходу, жим-жим, жим-жим, цхьа кхин гӀазкхашкара хьаэцаш, хьаоьцуш, ахча луш, БугӀан-Юрт юха охьахевшина уьш, а Алды иштта кхоьллина, ну, Алды ша цхьана хенахь иштта кустарный меттиг хилла, болотный меттиг. Болоташ осушивать еш, кустарникаш дӀа а йохуш, йиллина юрт ю-кх и тӀаккха, цӀа баьхкича, бугӀан-юьртахоша. Алды находится наверху, Алды лакхахь ю, лево, лакхахь, Алды лакхахь ю, а юьйцу, БугӀан-Юрт ю, а юьйцу. И, ма бо, и ца юьйцу, болотные места, что уж меткаш, там до сих пор есть такие места. Бармен, цхьа бугӀа, адам цӀе ю бохуш, и. Суна хезарг и ду, масийтта вариант ду, но со хилла цигахь, действительно, хьаьнчаш ю цигахь, и совнаш ду, церан беннаш гина суна цигахь, родникаш ма дарий чӀогӀа хаза цӀена, цига лийча доьгӀура тхо кегий долуш. Цигахь местныйчара, цундела тиллина ю боху и цӀе, короче, и бугӀанаш дукха хилла бахьана долуш. БугӀа, столбой, бык, бык яхо бугӀа. Иштта вай туьллуш цӀераш а хилла бугӀа адам. О, иштта скотах олу, бугӀа олу, гом олу, иштта царах цхьа вариант йолуш ю, хеза суна. А дуьйцу хьозанах бух олу, бух. Созвучие, оцу хьозанах созвучиех тиллина цӀе ю, бугӀа ца олу цунах, бух олу. Баккхийчарна дика хуур ду, суна сайн хезарг бен ца хаьа. Хезарг бен хууш бен цхьа а вац хьуна, цундела тӀаьхьакхиа гӀерташ ма дуй вай оцу хӀуманна. Лёхуг, ты меня слышишь? Прочитай, что я тебе написала. Орешникаш кхачийра, хӀинца буревестникаш лестор ю ша ма бу, гӀазкхи президенто. Трампа сразу ответ делла, хьуна дӀалеста ца оьшу, хьан мер кӀела подводный лодкаш ду шайга аьлла, да? Бурт коша, хӀун деш могуш болот. Буревестникаш яц Путинс юьйцу. Десятками, сотнями миллиардов долларов, евро долу стаг вац, цо иза смертник ма вац иза, блеф ю, кхийрош. Кхин цхьа хӀума дац. Суна хетта иштта, сомнение ю. кхин царна. Маршо, Алкос. Дела, маршо. Цара оцу вай гӀалахь хӀоттийнарг оцу Москвахь ца гӀуттий бохуш, саматуьйсу ас, бакъдерг дийцича, нохчичунна цхьа а бала боцуш, бала ца хуьлуш, ша волу нохчи вай къомо вайг ларвеш, оцу Москвахь иза ца хӀуттий бохуш, саматуьйсу, бакъдерг дийцича. Нисдала дац. Цхьа отчаянный адам ма дац и Путин, сотнями, десятками, сотнями миллиардов долларов ахча долуш стаг ма ву и тӀаккха дон. ДӀатоьхча, дӀатоьхча тӀаккха дон. Цунна мел чӀогӀа и бункер чу лечкъа, хӀара долу дуьне тӀекӀалдаккха дон. Машт ма яц цунна, просто цхьа слабый глаз, цунна дӀа тӀелетар ю уьш, кхин цхьа хӀума дийр дац-кх цара. Суна хета-кх иштта, сомнение ю. Цхьа хӀума ма хаьа суна, и шаьш лиллинарг дуй, шаьш кхечарна тӀехь лиллинарг цара шайна тӀе а деана, цара шаьш и ца кхаллахь, и туьха цара ца даахь, уьш хам хуур болуш, кхетар болуш адам дац уьш, уже телхина бу уьш, эцу коьрта чохь импери йоцург кхин хӀума дац церан, лидер кровожадный мел хуьлу а бен мегаш вац царна, и шаьш лелош дерг царна юха чу ца деъча, цхьа а эрна ду шадерг, цхьа а дипломати, переговор, мириговор, демократи царна йогӀуш яц, жимма шайна чу ца догӀуш яц, цара иза лелор ду. Тахана немцошна царна истори припомнить дича, дегӀе зуз дохуш, хорам хуьттуш, бел хуьттуш, хуьлу-кх уьш дон, дац? Вот иштта хӀитта, ца хӀиттича, хуур дац цу гӀазкхашна. Путин Магомеде дерг ду. Церан Магомеде дерг, Магомед цхьаьнца договариваться да, бусулба динехь договариваться дикаш ма тхьа, вахтаӀа ван везаш ма вай. ВахтаӀа ван везаш. Тебе выход не дают. ВахтаӀа униженно дуй, дань платить тӀаккха. Иза нохчашна, гӀазкхашна тӀехь деш дерг ду-кх, вахьа а таӀийна, къам дуй, байа а байина. Магомедца лелийнарг ду-кх бусулба динехь дерг. Миллион вичи, 2 миллион вичи, да там нету, оцу миллион вичи кхидӀа ма бай аьлла ма дац и бусулба динехь. До конца. ВахтаӀа ван везаш ву-кх, мел верг. Цхьа а витиш ю, дуьнен тӀехь цхьа а витиш йолуш вац бусулба динехь. Даржо, по всему миру даржо дезаш ду-кх и. Путин ву-кх иза, шайн русский идеологи юй. И ю-кх цара толкать деш. Украинехь гӀазкхи мотт ца буьйцуьйтий, хӀара дуй, важа дуй бохуш. ГӀазкхи вахтаӀийна бу аьлла. Ахь нохчий хӀунда гӀерташ бу цига гӀазкхи мотт буьйцуьйтуш ца? Нохчий какое отношение имеет? Примерно, бац, ойла йича. До буряты какое отношение? Русский язык, хӀара иза важа гӀазкхи мотт буьйцуш баций, гӀазкхаша геноцид еш ю бохуш. ГӀазкхи бара-кх цара, я нохчий бацара, Украине хьийзош бу бохуш, я кхиниш, я буряташ бацара, я куча ба, гӀазкхи аьлла. Нохчий вукху ду цига баха, тем более джихад аьлла. Путин идеологи, Магомед идеологи цхьаъ ю-кх. ХӀунда аьлча Магомед договороспособен. Хьо вахьа а таӀа, хьоьгара бахам хьабаккха безаш ма бай. Или хьо вуьйш вацахь, униженно плати дань, хӀунда аьлча хьоьгара хьа ца яьккхича Магомеди тӀаьхьахӀиттинчерий и къахьоьгур долуш уьш а ма баций, хьаяккха езаш ма яцара. Шаьш къахьоьгуш баха гӀерташ уьш бац, эр бац. Цхьа а разница ца го-кх суна, Путин, Магомед цхьатера. И Путин дӀавалахь кхиниг, иза хӀоттор ву цара. Магомед дӀаваьлча, иза, и Абу-Бакар, и мел йолу, и цара дӀайолийна ю, кхидӀа экспансия по всему миру цара байира, кхидӀа миллионашкахь нах. Цхьатера ю-кх. Путин тӀаьхьа йогӀург и хир ю, КГБшный система. И Магомеди тӀаьхьа ерг иза КГБшный система ю, нехан къаьмнаш коча гӀерташ бойуш. Идеологи иштта ю-кх. Подчиняться, завоёвать, подчиняться. Бельгин президенту жёстко высказаться дина бохуш, йийшира сан статья. Если даже подумать на одну из стран НАТО, короче, Россия там замахнуться или ударит чем-нибудь, короче, мы стирём Москву с лица земли, иштта аьлла боху цо. Facebook тӀехь статья гира суна шин канал тӀехь. Окху жим-жим чу са дохуш ду моьтту суна, са самбойла бойла болура уьш. Барментал, цхьа момент гиний шуна, иштта жа дажошчийнах, оцу пастухо, иштта цхьа уьстагӀ шен куьгах эрг тасий дӀа а бехкий, дӀавижа-кх иза царна юккъе. Иза хьалха баьлла лелаш уьстагӀ бу цо лоцуш берг или милла а? меттахдевлча, ша прозевать ца дайта дош хир ю-кх цара аса. Цунах лаьцна хӀумма а хаьа француз. Муха, муха? Хьо уьстагӀий даржош чабанаш бац? Оцо шен дӀавуьжуш иштта наначу делахь а, царна юккъе шена йовха хилийта, цхьаннех тӀерг а тасий, шен куьгах дӀа а еркий, шен чо а тӀе а тасий дӀавижа-кх аса, дац? Аса если уьстагӀий дӀадоьлхуш хилча, аса хьалагӀоттуш прозевать ца дайта дош, сигнал хилийта дош хир бу-кх цара, иштта дуй техьа? Делахь ша имтихьан, уьстагӀий даржа ца дина аса, бакъдерг аьлча. И даржошчунга, хьуна мичахь хезна? Не, Ӏийна иштта тоже, иштта лаьмнашка юьртахь Ӏийна ву со непосредственно, иштта, амма оццул жа даржош а моменташ ца гинера суна. Суна гина а уьш лардеш, оцу цхьа даккхий церан, хьо маьӀ-маьӀне охьахевшина цхьа даккхий жӀаьлеш хиларх церан, жанча жӀаьла ала царах. Уьш хила цаьрца. Суна просто кху чохь гинера-кх суна хӀара. TikTok чу хуьлуш цхьа короткий видео. Цо шен наначу дӀавуьжуш, оцу уьстагӀашна юккъе йовха хилийта уьш уже садакъа охьадийшича, цунна цхьаннех тӀерг дӀа а тасий, иза юха шен куьгах ерка а йихкина, юха шен чо а тӀе а тасий дуй, дӀавуьжуш. Ойла еш, наверное, уьстагӀий меттахдовлуш, шена а сигнал хилийта дош хир ю-кх аьлла, дагадеанера-кх суна, иштта дуй техьа аьлла, хоттура суна. Вай таппел Ӏаш делахьара, ишем эццал переживать деш хир бацара, видите? Они старались, старались не обращать внимания, но хочешь, не хочешь. ХӀинца Путинца Навальный фамилия цӀе ца яккхара-кх цо, хӀунда аьлча цхьа воцуш санна, игнорировать веш санна, но хаам бара, век еччина вуй. ХӀунда аьлча фамилия ца яккха, ма яккхуш яцара. Цхьа воцуш санна Ӏаддуьтуш. Ну, значит, сразу ваьлла дацара, цхьа хан яьлла зоне дӀа а вига, до цхьана цхьа нацкъа нормальный меттехь волчул, до севере вига, цига хали, цига дукха ца валича. Ца яккхара-кх цуьнан фамилия, цхьа ца вевзаш санна, ву вац ца хууш санна. ХӀунда аьлча цхьа хан яьлча вен везаш стаг ву-кх и. Дукха ма байина кхара, Щекочихин, Юшенков, дукха бу-кх уьш, Старовойтова. КхидӀа дага бац. Дукха байина цо. И Лебедь иштта вийна вуна. Вуна Лебедь, во всяком случае, первый тӀом дӀаберзийна вара. ТӀаккха шолгӀа тӀом иреза вош хилла а дацара. Вертолёт тӀера чу вай, кема тӀера. Важа боьха хӀума хӀарам, Лебедь вон вер дацара, вай кхин дац, муха волх, гӀазкхи генерал волх, но важа хӀун яра и? Трошев, гӀала любого газ. Иза чу яйтира цара кема тӀера. Хотя и тӀехь болу и нах кхоъ ца беш ду шен гӀазкхи. Царна хӀун ду? Иза газа чу яйтира цара. Рохлин вийра, хӀунда Рохлина цхьа оппозицин возглавить дехьа аьллера цунга, хӀара Ельцинна дуьхьал. ДӀаваьккхира цара. Иза зудчо вийна аьлла санна бац. Цундела Рохлине кехаташ кара даьхкинера до, и ядерное топливо яц, до, и боеголовкаш Украинехь лаьттина ракеташ яц. Цу чуьра уран они продали, по-моему, если я не ошибаюсь, за 10 миллиардов, а он стоит где-то порядка 100 миллиардов. Втихую, да, она на учёте, да, они его продали втихую, деньги себе в карман сунули, Ельцин бригада, ну. И цуьнан кехаташ кара даьхкинера, и он хотел обнародовать это дело, импичмент дайта Ельцин. И цунна тӀера, цу дуьхьал дӀаваьккхинера иза. Зудчо вийна аьлла, и цунна тӀе а теттина. Ну, для информации боху. аьлча, переживать дан хӀунда деза? ХӀокху чохь хӀума ма дара дуьйцу-кх. Эй, ахьа къам бехна хьуна, хьо болх беш вара хьуна. Эй, ахьа нах хьийзийна хьуна. Вукхаьрга, эй, аша тӀом баьккхина шу ду шуна, Нохчийчу тӀом бен. Шу ду шуна хӀара нохчийн гӀиллакхаш дӀадаха гӀерташ бохуш, хьан дуьйцийла буй. Цу хӀуманна тӀехьа хӀорш уьш цхьаъ бу. ХӀорш ша хьан нохчийн къоман тӀе гӀерташ бу. Вуьш ша бу хьан къоман маьршо гӀерташ. ХӀокхара гӀазкхаша дӀайоьхкина вайн къоман маьршо. ХӀокхара а йоьхкина иза. И къоман маьршо, нохчийн къам вукхаьций дуьш, хьан цхьаъ ма дуй, хьан хӀумаш декъаш дац. Цу хӀуманна тӀе гӀерташ хӀорш ша бу, хӀокху хьан хӀуманна тӀе гӀерташ, къоман хӀуманна тӀе гӀерташ хӀорш ша бу. Цхьатерра, аккха, хӀорш, вуьш, хьан буьйцу-кх, дӀахьаьжча, хӀорш хьан къоман тӀе гӀерташ бу, хӀорш, значит, цхьа нах хуьлу уьш. Цхьаъ бу уьш. Цхьа мостагӀа ву хьан къоман тӀе. А и ший а ван деш цхьа къоман бала бу бохуш, цхьа представлять деш бу бохуш лелаш бу. Эти. А валлича, цхьа нах бу, мостагӀа цхьаъ. А кхин разница шу ма дац. Цу тӀехь церан барт дахар бу, хӀунда аьлча тӀулг цхьаъ бу. ТӀулг цхьаъ бу. Просто Межиев Сире ваха ца мега алара, но Украине ваха мега алара. А вукхара Сире ваха мега алара. ХӀорш ша, уьш ша, и нохчий дӀахьежош бу. Ах, и нохчийчу хӀун разница ю? Ӏад дуьтуш ца хилча хьан нохчий мах. Нохчий дӀахьежош хӀорш бу, уьш бу. Хьуна тӀехь декхар ду вала бохуш дуй. 86 тысяч ву вай. ТӀем тӀе ваха, мел верг цига дӀаваха везар бохуш, Кадыров ву, ю, вукхара хьойшина Ӏаш беш бу. Вайна тӀедиллина ду шуна джихад дан, дӀакхалхар бохуш. ХӀун разница ю? Шу эцу къомана. И къам кӀелкхуьйсуш ду, ах, конечно, аша и молодёжь дӀахьовсийша, зудбераш нуьсу вай. Ах, и зудбере хьажа таг ца хуьлу, цунна еха таг ца хуьлу, зудбер бехк ма бац. А эца хьал тӀе ду эца? Ах, ду, и цхьа боьхалш лелош структурашкахь, ахчанаш церга ду, машенаш лелла, и лелла хӀумаш, ах, ду, цхьа телом цхьаьна кӀел а кхуссий ю, и ю, да, и еш, и лелла хӀумаш лелош, боьрша да ма бу, зударий ма бац. Аша и кегийна Ӏадбитара шайн махкахь баха дуй? Эца йоӀана маре, вай, къа дац йоӀана маре яха таг ца хилча. Аша хӀун ду лело? Юха и туьйранаш дуьйцуш. ХӀара дуй, важа дуй, йиъ яло меги, пхиъ яло меги бохуш. Эхь ма дуй, эцунна хӀара Дала дезаш ма дац, аша даьккхина ма ду. Аша и кӀентий дӀахьежош, вайна джихад тӀедиллина ду, хӀара дуй бохуш. Ва, конечно, Дагестан чу кхоьхьуш хаа ца дезара, боккха тӀом хир буй, гӀазкхий Ӏад Ӏийр боций. Ах, чу тӀом беача, бойур беш цхьа нах арабовла безаш ма бара тӀом бан. А аша цхьа бусулба нах бара бохуш, бусулба нах бацара тӀом беш. Вуьш цӀахь сойцареш цхьа хабарш юьйцу цхьа нохчашна. Первый тӀом бинарш нохчий бара, аша буьйцуш болу ма джахед, шарбаш цхьа буьйцуш беш бац, уьш кӀезиг бара. Царна Ӏаьрбаша ахча луш дара, нохчашна ахча луш стаг вацара. Представь. Шу бу бохучарна Ӏаьрбаша ахча дайтора шолгӀа тӀем тӀехь. Шайн къоман маьршонан тӀом бучарна луш цхьа сом дацара, масех долу сом дацара. До шу бу бохуш берш барий до шуна хьалхара бойдилларш. Царна Ӏаьрбаша хьадоуьйтуш ахча дара тӀом бан, мел йолу ме, цундела церан бойла дара. Ах, цӀена Нохчийчунна первый тӀом бина вош. Юха аша юханехьа тӀом баьккхина, аша лелош долу ман, цуьнан цхьа а ницкъ бацара. ХӀунда аьлча аша первый тӀем тӀехь ваьлла иза, хала чекхваьлла ву иза. Аша и тергал ца веш, шу жоьлгаш ара а йоьлла, ах, шолгӀа тӀем тӀехь шуна тӀом бан Ӏаьрбаша ахча хьадоуьйтуш дара. Эца ахчанах беш, а Нохчийчунна сом кхочуш дацара, цуьнан бан тӀом бан ницкъ бацара, хӀун бан дацара. ХӀетте а шуна хьакхоьхьуьйтуш ахча дара. Шу до эмираш бу бохуш бу, цаьрга массаьрга ахча дӀакхочуш дара, ах, цара вукхаьрга дӀалуш дара. Нохчаша тӀом бан дацара, уже цхьаъ бан бинера. А шолгӀаниг коча боьллара, Ӏаьрбаша лелош дара вай чохь долу ма ду. А эцци сом дохуш ца хилахь, шу цхьа а аша хӀун лелор дара? Эмир шен цӀахь Ӏийр вара кхиниг. Ай, шу ховш ду, эца ахча ду, ховш биттина бай. Но нохчаша оьшуш тӀом бацара. Ну, аша берг нохчий маьршонна деш бацара. Шу джихадан аьлла доуьйтуш дара, Ӏаьрбаша ахча джихадан. Не Нохчийчоь маьрша яккха. Шу джихадан тӀом беш дара, ду Аллахьан закон дар ду. Шу Нохчийчоь маьрша яккха гӀерташ дацара. ХӀеташ, а Нохчийчоь маьрша хила езаш яра. Вайн джихадаш ца оьшу, шариаташ ца оьшу. Аша бина болу тӀом хӀун пайда бу? Цхьа пайденна бац, нохчийн къоман пайденна бац кхин. Хьо Ӏарбийн законний хӀарий важий даржо гӀерта. И закон даржо аьлла Дагестан шу ма дуй тӀом баьккхина. Ас баха, эца Ӏарбаша цхьа сом луш дацахь, шу шайн цӀахь Ӏаш хир дара. Но, а Нохчийчо и бийр бара. Хаттабас баха, Хаттаб, Абу Ӏумар и хьакхоьхьуш хила долу ахча, масех долу ша баха, 1000 доллар доцуш хила волу стаг вац. Цунна дӀадала дезаш дара Ӏарбаша и ахча, цунна ма ца лора. Руководитель веш, Абу Ӏумар яра, Хаттаб яра, Ӏарбой баркъ вай чохь мел ду, дӀакхоьхьуш беш, хӀунда аьлча ахча цаьргахь дара. Представь, нохчийн кара хӀума дац, цхьа Ӏарбо Абу Ӏумарин, Хаттаб ди, Абу Валид ди, Абу Валид дӀаваьлча командир. Царна хьалхара бой нохчий бой бу-кх. ХӀун леладо цо? Ахча цаьрга ду, руководитель деш иш буш, хьо ву хьайн махкахь, тӀом баьккхинарш уьш бу. Ва хьан оправдываться дан цхьа а ма дан. Цу кхеран бусулбанаш бара тӀом беш, вуьш цӀахь соьцийрий, бойддерий, дехьа бойллерий. Ва цхьанне тӀом бан хӀума дацара-кх. Суна сай дацара-м хаьа. Дера дацара. Бац, и тӀаьхьара и вертолёт дохо вертара, сан хӀумма а яцара. Цхьа лахьара, лахьараш бохуш дац, вовшах а тоьхна. И егга цхьаъ лачкъийра пулемёт. Операция хилла бац, ю кхийра яра, хӀума дукха дийр дара-кх, дацара-кх. 1000 доллар ца хилча, хӀун дина? 1100 доллар пулемёт ю бах, тӀехь планка а йолуш, красавчик. Эца ахча дац. 1500 доллар миномёт ю. Дац, 10 снаряд ю бах, ахча дац-кх. Но миллион долларш хьакхоьхьуш волчун ахкам, конечно, ас 10 пулемёт хир. Ас дукха хӀумаш дийр дарий хаьа суна. Дер дийр дара, шуьга ахча хилча, кхиниг хилча. Ва цхьа а сом ца хилча, хӀун дийр? Юха миномёт хир, цуьнца дӀаетта снарядаш ма езий? Кхин дац, эца 10 снаряд чу тухур ас царна. Кхин дац. Цхьана шин кӀирнах, кхаа кӀирнах сайн кечам бина, хӀума а дина. Операци кечам бина. Дуй, хӀокхара санна цхьа ойлисте снаряд ца йолуш. Генахь а долуш, сайн кечам бина, дийнах, цхьана дийнах, шина дийнах, кхаа дийнах, диъ дийнах, пхеа дийнах, 10 дийнах буьйсанна дӀавоьдуш, схьавоьдуш, мел долу дуста а дуьстина. Муха тухур ю, мичара юхавер ву, цара хьатоьхна цкъачунна переждать дина, дӀавада, промежуточный яманаш йохуш, обстрел йодахь доцуш, 100 метр аьлча яма йоккхуш, кхидӀа 100 метр йоккхуш чу эккха. Аьлла хӀума, сайн кечам бина, хӀума дийр дара ас. Ну, суна ца хилла ахча, ас хӀун дийр ду? Цхьа киснахь, цхьа сом ца хилча, цхьа хӀума а ца хилча, ахь тӀом а хӀокхарна дара. Ну, аша бина болу тӀом нохчийн къоман маьршо бацара, аша 10 шарахь бичий бац. Къоман маьршо аша результат ма ца хуьлу. Хьо именно хьайн къоман маьршо, хьан къоман нохчий, зударий, бераш, тегрий, мел долу Дела, хӀара къам маьрша дац. Беш бу-кх аса аьлла, да? А, со АллахӀ закон даржо, зударшна, берашна хӀун ду вай? Аша кӀел кхиссина ма ду, до Дагестан чу лехна. До Хаттаби ахчан чу дахана ма ду шу. Аша нах идбан ахчанца чу дахана ма ду шу. Нохчийн къоман уьш бале даьлла бац, стагана бале даьлла дӀадоьдуш ду. Бусулба нах бара тӀом беш беш вара, вай шура хьакхоьхьуш хила долу ахча дуй, сеццаяр хӀур дара-кх. Цхьа жамаӀат хир йолуш яцара-кх, цхьа хӀума а дац. Но первый тӀом бинарш цхьа а Ӏарбаш ахча а ца луш, нохчаша бина тӀом бара. ШолгӀа тӀе цхьа хӀума а дацара-кх, кӀентий арабо. Дера дацара-кх, суна хаьа, сайна тӀе а оьхуш хила кӀентий. Да, цхьа а хӀума а дац, цхьа а вай йолу сом хила, са метта. ХӀара суна цхьа тхан юьртара къамел динарг, хӀара вообще теша меттиг ца хилла, цхьа шен планаш йолуш лелаш хилла. Со а висира-кх цо иштта. ТӀаккха ас цунна финансист ву боху, кӀал де, накъост аьлла. Сан цӀе ма яккхалахь кхин, ас шу цӀе а йоккхур яц хьуна. Ас сайга далуш дерг дийр ду, шуна хьалхара ас хӀума лелор дац хьуна. Хойшина хила къамел ду. ХӀунда аьлча беш бу тешнабехкаш буй. ХӀорш шен бизнес лелош бара, сан хӀокхеран бизнес лелор дуй, цхьа ара а вела, хӀокхеран бизнес чекхъяккха, цхьа Ӏовдал вала, схьавала бац, хӀокхеран гӀуллакхаш кхочуш дан. Цхьа Ӏовдал вала дуй, цхьа нахана хьалхара дац. Ва беллаш гора-кх суна, цара тергало ца беш, ойтара цхьа воккха стаг иккхира-кх. И тхо хьалдоьлхучу хенахь, хьалдиггара цо юха кхин а вахьа вуьгуш, хьалвуьгуш лело, иккхича мина тӀехь, иккхича. Цунна ван а бахана, ахча ду аьлча, и цхьана хӀума шайн дуьхьа велла вуй, хӀара вуй бо, цунна хӀума а ца дира-кх цаьрца, больницехь волу. Веллира-кх. Воккха стаг вара шуна. ХӀара цхьана бизнес лелош. ХӀорш ма бара ахь бизнес лелош. Ас бай, Ӏарбаш ахча доуьйтуш ду ахь, Ӏарбий ахчана тӀехь беш бу. Хьан дуьхьа беш бу? Ӏарбий ахча, хьалхаваьлларг мила, Ӏарбо ву. Нохчийчохь беш. Иштта кӀел кхиссира-кх вай, цундела Дагестан чохь, нохчаш Дагестан чу бахана, Дагестан чохь цхьа хӀума дало гӀерта нохчаш доьшуш хӀума дуй. Я Ӏедало ца аьлла, я халкъо ца аьлла, халкъ цундела Дагестан дуьхьал делира-кх вай. Нисдала дера, шайн тӀом ца оьшу аьлла. Вайн лур дуй цхьа Дагестанера цхьа нах чу а баьхкина, шаьш АллахӀ закон даржо гӀерташ нохчийчу аьлла, сабар деш эр бу нохчаша. ХӀунда аьлча цунна къам кӀел кхуссуш, тӀом а суьйлийн къоме а ца хоьттуш, цхьа тӀом чу баьхча, конечно, дуьхьал бовр бу де, церан бехк ма бац. Вай дуьхьал ерим, вайн лур дарий, вай гӀазкхи чу баьхча реза дара, вайн тӀом безар. ХӀокхара иштта кӀел кхоьссира-кх вай. ХӀун де, дийца деза кхара. Цхьа бусулба нах мажа хеташ бен тӀом беш бацаре, хӀара бацаре, и хабарш юьйцуш. И кӀентий нохчийн кӀентий бара, кхин хӀума дац. Оцу Ӏарбаша ахча чу кхоьхьуш дара-кх. А Ӏарбий хьан сайн бала болуш, къам болу, и шайн планца а лелаш. Царна миллион нохчий чу юьйцура кӀезиг баьлла ма бу. Царна хӀун ю? Миллион, 10 миллион, 20 миллион, 30 миллион, царна хӀун ю ахча? Сотни миллиардов, триллионов ахча долу нахана дуй. Нохчий баэрх царна хӀун ду? Нохчий къам тӀекӀел тоьхчий. Цхьа беженец тӀелаьцнера цара, ца лаьцнера. Цхьа хӀокхе тхуна тӀе а волуш, цхьа волу нохчичо цхьа галешкахь хӀума чу кхехьийтина. Цхьа хӀума гуманитарный помощь яьлча, цхьа гини, цхьа арбо журналист гини вайн бусулба, ца гина. Шайн планаш кӀел кхоьссина вай къам. ХӀокху наха цара дуьйцучунна тӀехӀиттина, хӀара нохчий бу бохуш хӀокху наха, эца Ӏарбой политик чекхъяьккхина, идеология шен къам кӀел кхоьссина. Юха кхин яхь ца ечу, лелийла. Акхи тӀом сецча юха Сирия дӀахьовсу бу, Украина дӀахьовсу бу. Вроде тӀом дӀабаьлла, хӀа, дуьтуш бац кхин кегий нах. ХӀинца вай цхьа кассета кхоьссинера, цхьа ГАИ волчо. Вай цхьа нуль ю результат, цӀа кхин цӀахь вег отпуск яй кӀара а вале, цхьа нах хьабалабе вайн, дӀахьовсо нах беза бохуш. Вай ца хьовсу бахьа, ваьш даха дезар ду циге бохуш, хьовсийша. Украине цхьа дӀахьажо таг ю еш бу. А цхьаммо а ца бан, вай хӀун до цигахь? Эца украинашна оьшуш дуй вай? Церан латта тӀехь, и Германи массара тӀелаьцна гуш бу-кх уьш. Эхь ма ду вай. Цхьа нохчичо ойла е езаш ю, аса бен хӀун ду? Цхьа нехан кочу а ван, нехан чу а ван. ХӀара шок йоккхуш ю, мел долу товар яц. ХӀара мажош йина, и цӀахь йолу и Кадыров вер, хӀара мел йолу гезари. Цхьатера ю-кх шу, цхьатера. Шу цхьа а къобал болуш стаг вац. Шай-шай цхьа интерес хьалха а делла, дохкуш ду. Бисмилла. Оцу Украине 10 тысяч окружение вахана бохуш, а хӀума хезий шуна, бакъ дуй те хьа? Эшча бари шу. Буй? Ла, ма дика бу. 10 тысяч окружение вахана, оха хӀума дан ма деза цига. Ойла. Абак, 10 тысяч до, тӀеман окружение муха вуй? И интересно дуй, но. Вай цӀа, но, всю жизнь окружение долуш а, но, вай далуш дерг деш. Лела ца лело вай. Акхар ма чӀогӀа до окружение бан. Не, дац, да, этот, мила ву иза, Герасимов, Путин докладывать деш, приукрашивать деш, дийцина хӀумаш дара шуна. Аса, кругом окружение долуш, далуш дерг деш, лела ма лела беш. 10 тысяч, но, шорта эскар ма дай. Окружение муха дуьйди? Оросы. Кхин цхьана хӀуманах ца кхета со хӀунда цара, ю бохуш йолу ракета 14 тысяч километров дӀайоьду, 15 часов там находится. Где он летает, цхьана территория? Цхьана летать еш яцина до вала. Сказка шерюшем. Не слушай, не слушай эти бредни, да? 14 тысяч километров летает. Оцо аьлларг ца хезна хьуна? Мила ву церан и американский президент? Шайна 14 тысяч километров ца оьшу, наша подлодка находится у границы России. Шайна оьшуш яц бац, а 14 тысяч километров летать еш йолу ракеташ. Суна ца хаьа, ша Россия тӀехула цо кругаш теситинехь цхьана ара алахь, цхьаммо сбить ца еза, всё равно. Къемат хилча а баха аса. Путин боху красный линия шуй дуккха дуьйна дӀайойла. Все красные линии уже перейти йина ю. ХӀара дахь ша хӀара дийр ду, важа тоха хӀара дийр ду, ша Россия территори тоха хӀара дийр ду, цхьана метте тоха хӀара дийр ду. Но Украинехь тӀом болучун дуьххьара аьлла ку дара аша цхьа хӀума дахь. ХӀа, шу дӀа ца долха, дӀа ца долха, вата юй, дехьа ша хӀара дийр ду, важа дийр дуй. Юха чу леттачу атта болийча, юха шайн территори тоха хӀара дийр дуй, важа дийр дуй. ХӀинца хӀара юй, важа юй. И линияш мел еш Западан гуш ю, уже хедина мел ю линияш, тӀе етташ ю, схьа етташ ю. Еде. Вот и линеш юха кхиниг олу, аша хӀара хӀума дахь, юха конце эр ду, шена мийра тохахь ду, иштта гонахьа, цхьа охранан мийра бетташ хуьлу кхин, допустим, ма. Цхьа хӀинца охрана ю, хьан охрана, вукху охрана ву. Кхечу охрана ву, хьан охранан мийра бетташ бу-кх. ТӀаккха цхьа кӀелхьарвала гӀерташ, ас юха цхьа кхерамаш дийца гӀерта-кх, ва да, ас суна мийра тохахь, ас дуьтур дац шуна, вай хьуна, хьан охранан биччи, хӀун дийр ду, хьан охранан ма бу мийра бетташ. Ахь хӀун дийр ду, хьо ларвеш вешиг охрана ю, цунна ма сайн тохахь дуьтур дац, иштта и линеш юй, уже меллиг а царна гуш ма дай, кхо юьйцуш йолу хӀума. Больнице а вахана ма ца дуьйций, цхьа ши инвалид вахьа хаьа вай. Ну, на камеру дуьйцуш ду, и ши инвалидан дуьйцуш дац вай. Кхерамаш дуьйцуш, на аудиторию, на публику. Гуш ма яй хӀара газа. Ну, ас кхин а цхьа тидам бина, шаьш окружение бахча, уьш окружение бахана бохуш дукха ситуацеш йийцина цара за всё это время. Ну, 10 тысяч кӀезиг бу дац, а хӀун дийцалаш просто так. ДӀаса а хьоькхуш дац. Треугольник кин дӀа арабовла а даже проблема ма яц и царна. И юххе бац, туьйш бац аса дронаш, цо вуьйш, дӀайоккхуш, хьо мел чӀогӀа тыл хуьлу, выдвинуться дичи а дӀабайъаш, дӀабохуш ма бу уьш, на мясо пускают. Ца дича ца бовлу, Абак. Первый тӀом боьдуш дагадогӀу суна, и Аргонехьа цхьа дийнахь 200 стаг вина шаьш, оцу тӀеман вай цец а цхьана а вара делахь аьлла. ХӀун тоьхна те кхара аьлла, цец ваьлла со. Вай. Юха кхано хӀун дара цига мила дара хаьттича, дера ца вай. Эцу дийнахь дуй, маса вина ду, цхьа масийтта вийна, но 200 стаг вийна шаьш. Хьуьца 200 Аргонехь вича, Аргонехь цхьа а тӀемало вуьсур волуш ма вац. 200 Аргонехь вей сразу эцу дийнахь, эцу Аргонехь тӀом бан стаг хир ма, Аргон просто чу бо, чу бахка йиш йолуш. Иштта и питаш юттуш. ХӀора дагадогӀу суна. Ветеран, хӀетам цара луш йолу цифраш уже соединить а вовшах, вай полностью население цхьаьна йийна езаш хилар церан. Ас сара хьахийра тхо Аргуне даханчу 95-й год яц, Ӏалалдиш чу ода дийла. Ну, где-то 150 стаг вара тхо, иштта, примерно хир вара, 120, 150, иштта, примерно хир ву тхо, вовшахкхетта. ТӀом хир бу аьлла дерг дац, гӀазкхаша ямартло, ну, эцу хенахь, ОБСЕ тӀе ю. ОБСЕ переговорш, цара Ӏалалдега сдаться де олу, Ӏалалдега. Го бина цара, тхуна дуьхьал, го техника подтянуть йо, вертолёташ ду хьийзаш. Вообще лахвала хьийза, но хьийзаш ду, цхьа тӀом бийр бу аьлла хьоьжуш. Дац уьш хила, позицияш мичахь ю, хӀун ду хьоьжуш хилла уьш. Уже план ю. А эцу моменташкахь йоьлхуш переговорш ю. Ал-Хьусайн до и чу веначу цо дийцира, эцу хенахь шена и движение гуш яра, цигахь вара бараш цхьа. ОБСЕ-ца Масхадов переговариваться деш, гӀазкхий, гӀазкхаш условия хӀиттайо, герз охьадилла, арадовлийта шаьш аьлла. Но цхьа а ма хаьа, герз охьадиллича гӀазкхаш араволуьйтур воций. Хьалаьцна, хӀорш преступникаш бара, хӀокхара нарушить динера, хӀара динера договор аьлла, хьалоьцур бу уьш. Но Ӏалалдис олу ша, араволу, тӀом бан веана вац, но герз охьа а диллина ца волу ша, вуьшта араволу ша, представь, вот араволу ша баккха. Герзаш ца араволу ша, ша тӀом бан веана вац, тӀом хир бу аьлла веана вац, хӀунда аьлча гӀалах гӀазкхий Ӏедал дала, нохчийн Ӏедал иштта Аргунехь хӀоттош, иштта цхьа план дера моьттуш ву-кх со. Цхьа баса Будённовске вон цхьа переговорш шу ма аьлла, йоьлхуш хилча, вайна цхьа меттиг езара-кх вайн, цхьа Ӏедал ду аьлла. До хьуьнан юкъехь Ӏаш хилча Ӏедал ма ца хуьлуьй цунна ойлича. ТӀаккха гӀазкхаш ца бовлуьйту-кх ара, вертолёташ ду лахаш волу хьийзаш, но цара тӀетухур ваьлла дерг ду, кхано цхьа хан аьлча, тӀетоха йолу йо-кх вертолёташ. ХӀора тӀеетта йолу вай. Ну, подвалашка загнать бо. Техника хьататтало. Эте. Ас ма и хӀун ала гӀерташ вара, гӀерташ. Делла со эса. МаьӀна хӀун дийца гӀерташ вара. Дийца а волавай. Генара хьа а волавай. ГӀерташ вара долчу. ГӀазкхаш тешнабехк бохуш вара-кх оцу. И ала гӀерташ, иштта хӀун дара даг ца дохуш. Ну, цара и тешнабехк хӀинца и, со ала гӀертарг суна коьрта чуьра даьлла. Эццахь и тешнабехк цига хьуна, хӀинца Ӏалалдис, тхо арадала, иштта арадовла аьлча, ара ца довлуьйту вара-кх цара. Герш вахьдилла бах, герш вахьдилча однозначно хьалоьцур долуш дуй, хууш ду. Делан къахетам, хӀа, хӀинца, хӀа, дагадеи суна. Цара и хӀоккхул байъиний иза аьлла гӀерташ вара сайн, тхайца хила долу результат оцу. Нахана хаийта бах аса пичча боттийна, иштта и операци яри, Ӏалалди чу вахана вари, и хӀума дари. Дуьйцуш ца хилча нахана ца хаьа. Ну, где-то 120, ну, до 150 так, разные ярташкара. Ӏалалди хьалхе чу вахана вара, тӀаккха и милици ю, ци кертара и полици, и кадыровцаш аьлча, и эцхен кадыровцаш бац, царна бохк беллаш, и цо и полици чуьра мире бетташ, ара кхуьссу, и чохь балха хиллаш дац, полици хьа а йоккхий, поселкехь яра. Короче, тӀаккха, ну, шен накъостий оьшуш дела, тӀаккха разные ярташкара вовшахкхетий доьлху. Ну, тӀом хир бу аьлла дерг хӀума дац, соьга гранатомет кхоъ бен снаряд яц. Делчам цхьа кечам бина хӀума хир дара. ТӀом хир бу аьлла дерг дац, цундела переговораш дӀайоьлхуш, тӀом сацарна вариант юьйцуш уьш ду, ну, гӀазкхий тӀом саца ван гӀерташ дац. ТӀаккха иза гӀазкхаша и пичча боттар бах иза. Юха цӀа веача хеза суна иштта, радичо дуьйцуш дара, бах иштта, Аргунехь 150 стаг ву шаьш окружить вина. Вот и ала гӀерташ вара со дагадеана. ТӀаккха, короче, 75, 70 с чем-то вийна шаьш. Окружить бина бу, бисина биш бац, бу к утру уничтожен. Окружить бина бу, половина байъина шаьш царна юкъера. Остальная половина будет уничтожена к утру. Прицел пичча буттуш. ТӀаккха тхо-м арадолу, ну, кхоъ-виъ лазийна вара тхан бакъдерг аьлча. Кхоъ-виъ лазийна. Тхан юьртара цхьаъ лазийна вара, кхечанхьара иштта цхьаъ лазийна. ХӀара тхан юьртарниг на ходу ара волуш шен ходца. Кхо-виъ стаг ву-кх тхан лазийна. Вийна цхьа а вац. ГӀазкхаша половина байъина бу бах, бисина половина Ӏуьйранна йойур ю бах. Тхо мел ара ву-кх. Бакъдерг аьлча, эццера хӀокхара вертолёташ, миномёташ етташ, цӀенош дохош, дагош, и хӀумаш дира. ТӀаккха мирный нахана юкъахь дерг суна ца хаьа. Но мирный нах арабовлира, дуккха нах, хӀунда аьлча дуккха адам араделира, цхьа баккхий нах кхиниш, уьш тӀаьхьа соьцуш бара, дакъош лардан, хӀума дан. Аса бах, кхо-виъ стаг лазийна вара тхан. 75 вийна шаьш, бисниш бойур бу аьлла, дац, представь себе, вуьш де. Аргунехь 200 вийна шаьш бара цига, иштта кхоъ-виъ вийна бара кхин. Иштта и пичча буттуш дуй хӀара гӀазкхий бац, иштта лелабезаш бу-кх уьш. ТӀаккха и хьанна дуьйцу, шайн гӀазкхий буй, шайн халкъана дац, о, хӀоккхул вийна, хӀинца керста дӀабоьрзу, хӀара дуй, важа дуй бохуш дац. И туьйранаш юьйцуш, хӀара быдло масса юй гӀазкхий, кормить еш, Кадыровера муха юьйцу пичча? Турцехь болу мажош йолчара муха буьту, Алла, хӀара аьлла, важа аьлла бохуш, и пичча, и пичча ботта безаш бу, ахь пичча ца боьттуш, хьан бакъдерг дийца хӀума ма дац. Бакъдерг дийца волчу хӀара тӀом вай хӀунда беш бу? ХӀара нийса ца баьккхинера, ма ду, ма ди, ахь Путина хӀара баккха хӀунда баьккхира, ахь сиха дӀаберзар бу аьлла. Хьан бехк бу, генералитет бехк бу, спецслужбаш бехкаш бу, аша сиха дӀадоьрзу, мел верг вай встречать вийр ву аьлла, аш шу церан спецслужбаш вайна болх беш ю аьлла. Кто кому-то же надо будет, ма-дарра дийцча ойла. ХӀинца иза дӀадоьрзу, хӀинца бу, иштта пичча юьйцуш. Иза динехь пичча бу, Кадыровера иза пичча буттуш бу, Путинера иза пичча бу, цхьа система это, халкъ эгӀо дуй. Ветеран Хамбиев, первый тӀом болчу хенахь, тӀом дӀабале, тӀом дӀабоьдуш цхьана тӀемаш деш, хезаш вари, Масхадов сразу министр обороны хӀоттор ву дара те, есум. Ца хезна меттан, ветеран на связи ву йо? Дера суна, ца хезна дера суна. Аса и Хамбиев, тӀом боьдуш цхьана хезаш, тӀом беш вуьйцуш вари дона. И тӀом дӀа ма бер, Хамбиев, со оттаелларг шолгӀа, первый тӀем тӀехьа, но, цигахь волуш, ас хьалха дийцара, и волчу тӀо, цхьа гӀазкхи техника хьататтелчийна, циге тхо дукха техника яра хьаеана, тӀаккха тхан цунна тӀе тӀом дацара юха. И вара-кх эцу гонахьа, кама эцу хенахь тӀе вахана, первый тӀом болуш вай гӀала хьаяьккхина хан ю, эцу хенахь эц и дагадогӀу суна шолгӀа тӀем тӀехь. Хамбиев, масуьтта зуьйна тхо долу меттехь, чохь къамелаш деш, шай молуш, Ӏийна тхо, Хамбиев. Ну, ас хам бе, бехк ца буьллу, ас хам бе, ницкъаш бацар дом да изам. Цо хӀун дийр ду? Дехьа ваьлла, но тӀом баьккхинарг и вац кхин дац. Ас вукхара лелийнарг ца лелий, дехьа ваьлла, уже аккха пайда боцуш ваьлла, им хьавена хила там бар чекхвала. ХӀокхара дуккха нехан къоман меттигаш йохийна кхара. Изам тӀом беш делла ву иза. ХӀун дийр ду? Чекхваьлла, до конца чекх ца вала велла кхин. Аккха пайда боцуш ваьлла, и ца ваьллехь дика хир дара. ХӀинца и первый тӀом бош эца, вай гӀала хьаяьккхинчу и волче раци дӀа ца йодара аккха. Мортюпар цхьаъ тхойш вахана техника хьататтелла, да хӀун де деза ца, аккха кхетий, забар ма яц, хӀара техника гагуш до, перекрёсткаш хьалаьцна техника хьаеана, аккха гӀазкхий хойшина Ӏаш бохкуш бу, аккха тхоьца гӀийла ду тхо. ДӀатохар тоьаш ма дац, цхьа ши снаряд кхидӀа. И техника йохо хӀун дан деза, цхьа план ма йи, хьайгара хӀумаш дуй, цхьа башхалла йоцуш, дуьйла ма яц. Оха хӀун дан деза вай аьлла дуй, цхьа план хӀоьттина. Аккха шолгӀа тӀем тӀехь иштта, цкъа шозза юьйна подвал чохь дистхуьлуш, иштта, хӀума лелийна оха, мел деш. Аккха, хӀара Ӏелим-Паша, суна и вовзаш вацара, Ӏелим-Пашина вовзаш, иштта цхьа хӀума хила хир дара кхин. Хьуна цкъа шозза гарх стаг вовза ма ца вовзий. Аккха ас и дийцира кхин, и минуткехь двенадцатиэтажка, доьлахь девятиэтажкаш штурм йочу хенахь. Аккха хӀара Шелара суьйцуш волу и полковник лазво, и лагах кхетта, лахара чӀаьнгара иштта и йоккхуш вообще цхьа вон лазийнера, цхьа шиъ бах тоьхчи, стаг дӀадетташ цӀий уже вехар ву цига гуш. Аккха эцу и штурм йочу хенахь, и лазий юха цуьнца волу кхо кӀант ву, со ву, ас эцу кхоъ дӀавахийтина, хӀунда аьлча цара чу йиттина, снарядаш йиттина, уже иза ю. Делахь, иштта са дохьуьйтура, хӀорш и кхин виъ тӀе виъ, уьш виъ тӀе виъ, некъ Шелара. Аккха аса са дӀа а жима аьлла, со соцур ву кхаьчна, са дӀа а вахийтинера. Ну, эцу моментехь, эцу гӀазкхаша штурм йо, дымовой завеса йой. Ай, Шелара и къонах кӀант вара кхин. Спас мелла цхьа борш, он цхьа къорчара накъост ву, го кхунна цхьа уллехь накъост ву, цхьа вукхара накъост цаьрца, аьтта хуьлу кхунна цхьа накъостий, баху шу ма дош хилча, хьуна уллехь цхьа ца хууш беш цхьа мала хӀума хилча, хала бан хуьлу, хьуна наггуш хуьлу. Ахь иштанаш хилча хаьа кхунна, хьуна аьтта хуьлу, хӀун дан, хӀун до вай, хӀун дан аьлла. Вац, лазийра кхин. Хетта. Скорее всего, и гранатомётчико тоьхна лазийрий те аьлла. Хетарх суна аса, юха тӀехь гранатомётчик дӀаваьккхира аса иза. Короче, ю ас, и лазийна, хӀун дан деза, шен Ӏуьллуш ву цӀиш, цу сайн ши маха мел йолу дӀаяьлла цунна дӀато аьлла, и, ю цхьа БМП йохуш, ю цуьнан БМП муха тоха, и муха хьая ведди, со аьлча. КӀенте бац, цунца волчун до йохуш, БМП муха, ну, шен вийниг, лазийниг дӀавахьа йохуш яра. Цигахь тоьхна маситта са дӀаваьккхира цигахь, и БМП яьлли, юхуш дӀабоьлхучийн сецош, гӀазкхийн сецош, юха маситтан туьйра аса. Ткъа багара бойла дацара, тухуш дӀаволуш иштта еттал, хьаетташ, дӀаетташ, цхьалметтера еттачу цара сразу тоьхна дӀавоккхура. Ткъа перебегать деш тетта. Аса аккха лазийча, уже нагрузка йижо хьатеттал гӀазкхий бу, халаташца, салтий наггахь бу, юкъа спецназ, юкъа меллиг штурмовать деш спецназ хилар. Спецназ волчу, вообще лекхий бу, метр 90 дӀакхоьссий ву. Метр 85, метр 90 дӀа ан дийр. Варш тӀом беш бу. ХӀара кхоъ, молодые, хӀара тӀом бина бац, чу дан деза ца, ахь нагрузка этан, не, дӀакхехьа дезаш вик, со ма ву. Аса сукхуьй, хӀокху хьаоьхуш шу бу. Виъ таг де тхо вац, лазийниг хӀокхунна ца хьажа везаш ву. Ӏадвитийла дац ахь. Аса раци чу лелий хӀинца суна, штурм еш ю суна, гӀо дахьара аша, аьлла. Общее обращение йо-кх суна, штурм ю еш хӀинца, гӀо де, аьлла. ТӀаккха. Ӏелим-паша, хьан ву? Юха долу бахара, ахь юха просто валиш ма яц, хьан суна лиъчи, ца лиъчи, сецалур бош бац иша. Но юха ца волу, хьо вала хьуна ца лаьа, ахь цо олуш хьабах вайга аьлча, хам бе аса юха долу бах аьлла. Ахь цигахь я Ӏелим-паши, я хам бе, цхьа а бехк бац, цхьанне бехк ца вай цхьа. Дийца вай, бехке беш доьху вай. Бехке беш, эца гӀазкхаш боху бинарш ваккха цу бехк. Тахана беш, беш бу суна. Ахь иша юха довла аьлла, хьаба, хам бе аса бах аьлла. Ахь со паргӀатвели, ахь хам бе аса, ну, цхьа приказе подчиняться деш. Ву аьлла, юха волкхуш, ахь, ну, аса юха волийла са дац иша. Аса олу Ӏелим-паша, дела хӀара лазийна волу Ӏарби дӀатакхаве массара а. Шу цхьа гена довллалц, аса со совцор бу безопасный расстояние довллалц аьлла. Ахь, аса и сецош, ахь, важа лазийна вай, царна и снаряд читтар, и меттиг шери яц, цхьа снаряд тоьхна, меттиг цхьана ор тӀе, кхин цхьа ор, цхьа лаьттара турбаш хьалийна, колесо мел цхьа ядерный бомба тоьхна хилла цхьа къурбаш. ДӀаволуш вац, чу вуш, хьала вуш, чу вуш, хьала вуш, бӀаьрда иштта дӀавоьдуш. Ахь хӀорш сецам, соьга дукха лур бош бац уьш. ТӀаккха тухуш юха води, коре доге хьажа, гена бойла ца бойла хьажа, юхане хьа а води, юха сецавеш. Кхуза доьза, дӀасоцу-кх со, гена бойла ца бойла. ТӀаккха сайна дӀаваха лаьа суна, вала ца лаьа. Ах, лийр ву, но дийр висна. ТӀаккха гена бойла уже ца доза, дани дехьа бойла аьлла уже. Кхераме дац аьлла хетачеран. Хьан вода сайн огнемёт вахьийна ю сан муха, швайла, уьш хьан йоций хала далх, уьш цӀа хӀума йитан яц, уьш тетте хӀума вахквесна яц. Хала яла уьш гету, дӀа вода со. Ю. Штаб чу хьан вола бах аьлла, Ӏелим Паши аьлла аккха. Штаб чохь чу вор, раци зарядка, иштта хӀун ду, хьо чу ду, и хаттар цаьрца соьна, иштта цхьа кхин хӀумаш дацар-кх сан цаьрца. Аккха мичахь ву царна хаьара, иштта хӀун ду, мила ду сан, иштта нормально ду со волчохь, держать делу я, иштта дӀадохкуш ду тхо, олий ду, аккха. ХӀунда цхьа жим патарма хӀума, иштта шен егор церан, герш церан дацара. Ю, иштта Ӏелим Паши аьлла, хьан вола аьлла, ю, Ӏелим Паши ца вола, чу йоьду со. Ас просто хьал хаийта, хьалха дийца а дийца, цкъа шозза дийца. Всё равно кел йоьниг хуьлу, хӀара тӀемалш довзийта дуй. Хьестолам цига сан цхьа а ма дац, и хьестолам, тӀемаш тӀехь хьестоламаш да, дац. ТӀаккха чохь, так, Жим Аслан бек ву, Шемил эцхена вацара, иштта обычно Шемил хилар чохь. Бункер чу во иштта хилар чохь. Бункер тхо долчу эца садаӀа. Эца минуткехь и садаӀа, цхьа подвал чохь садаӀа долхара тхо позицешкара хьадаьхна. ТӀаккха иштта эца чохь, Мовсаев ву, и начальник разведкера ву, СНБ вара. Иштта ву, Жим Аслан да. ТӀаккха Ӏелим Паши, окей, къамел хуьлу церан. Ӏелим Паш как старший ву аьлла. Ву, ну, Ӏелим Паш старший хилла, ну, тӀемало вац Ӏелим Паш. ТӀемало вац, къамелаш да цаьрца, имаш хуур ду цунна, цхьа командир ву со кхар ду аьлла, но он не, тӀемало вац. ТӀом бен бу, иштта хила цо. Иштта хила веш. Уллехь даже дома дац. ТӀаккха цигахь, хӀара иза важа аьлла Ӏелим Паши, церан Ӏелим Паш дуьхьал левала волу, хьан вара юхадовла хьан аьллера шуьга? Аьлла, Асланбеки, Жим Асланбеки, хӀокхуьнан перепалка хуьлу-кх. ТӀаккха хӀара вогӀу йо волу, Абу Мовсас накъост волу, Ӏад тӀе, хӀара тӀом дӀаберзахь, и цаьршимма хьан элира хаьа суна. Хьо под суд дуур ваьлла. Ну, Ӏелим Паши бехка бац цига цхьа, юха ваьлла. Иштта юхадовла хьан бара аьлла. Хамбиевс бара, олу, тӀаккха цара. Ас просто и Хамбиевн роль определить дан гӀерташ ву со эццахь, хӀун дара аьлла. Хамбиев ша ву, цуьнан финансирование яц, цхьа а ма дац, тӀаккха Жим Асланбеке, Асланбекера ма яц и финансирование. Амма тӀаккха цара олу, Хамбиев мила ву, олу цара. Хамбиев улле вуьтуш ма вац, юккъе вуьтуш ма вац, олу. Кхетий? А хӀинца ас хӀун ала гӀерта? Иза тӀем тӀехь гой, Хамбиев шен тӀом бан араваьлла ву. ГӀовшийн меттиг дика яц. Шамилла уьш, Абуя, Жим Асланбек, Воккха Асланбек, уьш мел берш хӀункар цхьаьна бу, хӀара царна юккъехь вац-кх, как Масхадовский ву аьлла, иштта. И хӀумаш дара-кх эццахь. Но юха арадолчерна, так, поле тӀехь арадойтуш ю. Ермоловке чу кхаьччина эцхений Хамбиев цхьаьний вовшахкхетта, тӀаккха да, и, мила вара иза? Да, Дати вара иза, эцхен вовшах ца лехь, единственное, и цхьа тӀемалой дӀабухкуш юьрта вогӀу эццахь. Вистхуьлуш, но эца гӀалах цуьнций гергарло тасало, уьш цхьа, уьш маситта вара, зударий бара церан, хӀорачун маситта а йолуш уьш. Цуьнца уьш цхьа гергарло тасало ю. И цхьа митингашкахь хӀокхуьнца деш вара иза? Митингашкахь хуьлура-кх и, Дати вуьцу? Митингашкахь хилар-кх и, но и чӀогӀа цӀена хаза къамел долуш. И цхьа тӀехьаьжча могуш воцуш вара, но цуьнан санна къамел, цуьнан санна цхьа ломаш йолуш, суна нах гина бацара. Хьо уьш цхьа къамел ду, дата ву. Ненго грамотный, цхьа Ӏовдал нах бу, но цо грамотно деш, хӀунда аьлча и грамотность определить ма ду, хьайн грамотностанца дустахь, насколько ты, ну, когда его грамотность превосходит твою намного, цхьа, хетий, хьо, сайн уровень дуьстича, ас и грамотный вер дацара, но когда сайчунга хьаьжча, мел долу логика, мел долу дуьйцуш волчу, я видел, что уровень цуьнан, сайчун мел ла генира-кх цуьнан. А нах цхьа Ӏовдалне, ну, значит, за чё, цхьа хӀуманна тӀехь ошибка ду цуьнан, цхьа хӀума клинит веш, со ву-кх тахана, курскахь клинит во со элементарный хӀуманна тӀехь, вроде, раз меттаван гӀерта, бывает, клинит, цхьана хӀуманна тӀехь, цхьа клинит веш ву иза, дин хӀума важа аьлла цхьа хӀумаш тӀехь дӀа ву. ТӀаккха Эца Ермоловке чу кхаьчча, Хамбиев, эццахь цхьаьний ду тхо. Юха эца Ермоловкера арадевлла дӀадоьлхучений Хамбиев хьалхаваьлла ву тхуна. Лам чу кхаьччений цхьаьна доьлхуш ду тхо. Хеташ до, хӀуй, алан хӀуй до, и, эца ярташкахула, масийтта ярташкахула дӀадахана тхо. Цхьаьний дӀадахана тхо, Хамбиев хьалхаваьлла ву, лам чохь дӀадоьлхуш цхьаьний дахана тхо. Хамбиев. Иза-м шен чекхваьлла хилира, со хьегна долу. Но цхьа кхидӀа ца вахавелла-кх и. И цхьа хӀумаш Ӏиттаделла-кх цунна, хала хӀумаш Ӏиттаделла, и вот и хала хӀумаш дуй Ӏиттаделла, чекх ца валавелла-кх. А тахана хьо дехьаваьлча, и таг цара пайда боцуш воккху цара. ТӀем тӀехь чекхваьлла и закон, но кхаьра шайн сехьаваьлча, и таг пайда боцуш воккху. Шаьш санна. ХӀокхарна тӀе кхаччалц шен хало а ловш, иза лам чохь шело а ловш, мацалла а ловш, и лам чохь дӀа муха эгӀар тхуна гуш ду, и ла а ловш. ДӀадахана-кх тхо. Но хӀокху кадыровера шайга сехьаваьлча, и хьан къонахалла хьоьгара дӀа а йоккхий, хьо шайна пайда боцуш воккху цара. ХӀунда аьлча шаьш пайда боцуш бу, хьо къонах а волуш шаьш ледара долуш уьш буьтур бац. Хьо бехван везаш ву церан. Цара иштта и шайна охьатаӀийра и. ХӀунда аьлча и царна тӀе валлалц аьлла вара, аьлла, значит, цара къонах ву, а шаьш царна муьлш ду хаьа, хӀара пайда боцуш ваккха веза, шайн дехьаваьлла иштта пайда боцуш ваьккхира цара, стаг дац. Вот. Иза-м шен хӀокху наха суна бехке хӀун бо? ХӀара вайна тӀедиллина ду тӀом, хӀара ду, важа ду бохуш, Хамбиев витахь цара. Дуккха нахана халкъана и тешнабехк ма бина цара. ХӀетте, Хамбиев дехьавала гӀерташ хилла стаг вац, я кхиниг вац, дуккха тӀемалой бойла дехьа, уьш ша бойр бош бацара. ХӀара тӀемаш бохуш болу нах буй, вот уьш бу-кх вай бийца безаш. Цара ял оьшуш го-кх суна хӀара нах, хӀунда аьлча хӀокхара Сири а хьажо, Украина а миччанахь кхидӀа хьежор бу. Конечно, дехьа а верг хир ву, сехьа а верг хир ву, ай нах Ӏад буьтуш ца хилча, маьрша буьтуш ца хилча, бац нах, конечно, эца юккъехь предатель волу, кхиниг волу, ког боцург волу, мел верг волу. Цундела и нах ца белийта хӀара къам дуй, даха дита дезаш ма дай вай. Аса иза Хамбиевх дерг шоьга кӀел шуна дахдеш дийца а дуьтуш долуш, шу сайна гинарг дуй, вот и насчёт Хамбиева дерг бац. Ай, дуй. Халонаш лайна цо. Лайна. Дехьаваьлла, но дехьаваьлча стаг пайда боцуш воккху цара. Дера воккху, иштта со ведиш. Нийса боху, Ганнибал, марша. Я тоже твоего же мнения придерживаюсь тут годами, что и это джихадисташ, и тӀом юха ца баьккхича, многих просто вынудили. Либо смерть, либо это. Суна эца Хамбиев ву хӀума ала ца луъу дела бац, суна новкъа ду дехьаваьлла. Но и цо лайна халонаш хаьа суна, суна новкъа ду и дехьаваьлла. Но хӀокхара пайда боцуш воккху шайн дехьаваьлларг вац, шайна охьатаӀа ву цара, хӀунда аьлча шаьш борш доцуш ю хаьа, аса къонах вац. И шайгахь а волуш къонах волуш вуьтур ма вац цара. ХӀора шаьш хӀун ю хаьа царна геза? А хӀара тӀом бина стаг ву, первый тӀем тӀехь, шолгӀа тӀем тӀехь чекхваьлла. ОхьатаӀо везаш ву церан. Шайна охьатаӀо. И ду-кх цара стагана. И хӀумаш ца хилийтар ду вай дуьйцу. Кхин тӀем тӀехь дехьа а волу, сехьа а волу, хӀун ду и тӀем тӀехь? ХӀан, аса дийр дац, со чӀогӀа стаг ву бан, къамелаш дан, хӀун хир дац со. Со чӀогӀа стаг хир ву, вукхарна хӀун до вай? Бойчарна ярташ, я хьийзош болу нахана хӀун до, со-м чӀогӀа стаг хили. Царна хӀун до вай? ТӀемалой боцуш, хьийзош, бойуш болу бац. ХӀун до вай царна? Мажа хеташ бен тӀом беш бацара, бин хӀун пайда боцуш тӀом бичи до, суьйли махка а бой, да, Ӏарбаш хьалхара бой чу бахана, царна тӀе а хӀиттина, церан соьмана тӀе а хӀиттина. Вай кхиниг кхана сом дохьуш вахча, цунна тӀе а хӀуьттур ду вай, иштта лелар ду вай. Ца оьшу вайна и майраллаш. Вся эта ситуация ещё между войнами проигранная была. Всё, второй там уже. А там нечего уже было говорить. Твой имидж, журналист, бардаккин, шариат, вообще къаьхьа дилин уже. Вторая война была проиграна между войнами. Ӏийр боцуш, Ӏийр бацара уьш, жихадисташ бац, и талибан. ХӀинца Ӏаш ма бац уьш. Цхьа шариат дӀахӀоттор ду, йош вай наказать бийр бу, уьш совцур буй бохуш, вайна угрозаш кхуьуш Ӏаш ма бу уьш, Ӏуьргаш ю кхуьйшина Европе. Христа за пазухой. Христианской Европе за пазухой кхуьйшина. Джихадчий, дӀа дийр ду шаьш бохуш. Церан бехк бара в основном. Это вина людей, которых вынудили шайн родственникаш тӀе ца кхийдитий, шайн как-то спастись дай, коллаборация. Ахмабар и верхушки, которая не сумела ни по латышскому, ни по литовскому сценарию шайн къоман цхьа спасительный выход. И сами уселись там, и Ахмабар. Кара веанарг пайда боцуш вахаш, унижать волуш, цхьа какой-то клика йина цига по-дружески. Окончательно пайда боцуш яьккхина ситуация. Тесла марш вогӀийла, по крайней мере, Европа дӀа ма йорза гецара, цара трюк ца йинехь ду и, всё равно осуждать деш цхьа хӀума хир дара цигахь, как первую войну. Там много ошибок. И между войнами есть ситуации, и по последствиям, у всякого последствия есть причины, вызвавшие. У Второй войны тоже есть последствия. Вот как мы себя повели, так и получилось. Повели бы по-другому, по-другому получилось. Но и дара вай, и дин ца хаар дара вай, и дин хӀуй ца хаар дара вай, в основном, короче. Нас лоханули на этом шариате, на этих вещах. Вай Советский Союз, железный занавес, да, мы не могли с этим познакомиться. Мы сидели, цхьа молниш ла душ. Цхьа хӀун яхь дина, къаьхьди дин дора, короче, къаьхьди, короче, Далла гӀо деш шариат, вот, тоже къаьхьди ювар бохуш, короче, сказкаш а юьйцуш вайн, шу дийш, шах тири бохуш. И раз мы попались на эту ловушку. Хьама ел, Советский Союз, йоха, граница хьама ел. К сожалению, у нас не было ни людей, которые знали, что это. Молодёжь, первый там ца бинел. ХӀинца и некъал дехьа 10 метр ду-кх тхан и маьждиг. Цу чу ваха ву-кх шайх Яхьъя. Хаьа ву-кх, 20 шо ду цуьнан. Ваха хаьа ву-кх шайх Яхьъя. Цхьа наха ваха хаьа ву-кх. Бара вер, кара вер, мара вер. Шайх Яхьъя ваша Хаттабица тӀом беш дӀакхелхина. Ах, уважение аьлла, хӀара тӀе озийна, цхьа озийна, ах, хӀокхунна шен хьалайча дуй. Доккха хӀума хеташ яц, цхьа Ӏилма ду моьттуш. Но царна Ӏилма деш везаш вац. ХӀокхунна политик именно джихад дийцар бен кхин ма дуьйцуш вац. Цхьа хӀума ца дуьйцу, кхин хаа ца, джихад дуьйцу цо. А и как раз и молодёжь ю тхан юьрта тӀом ца бина. Первый тӀом дӀабаьлла, и молодёжь тӀом бина, яц, баккхийнаш бу эца юкъехь. Ну, цхьа тӀом воккханиг вац тӀом бина, жамаӀат юкъехь. Баккхийнаш бу, кегийнаш мел бу, но цхьа тӀом бина вац. И жамаӀат, представь, мел йолу жамаӀатехь цхьа таг тӀом бина вац. И жамаӀат хьалхаваьлла волу кӀант ву, цхьа жима лел ву, тӀом бина вац, и цхьа юкъ йолу лел. И единственное, лам чохь цхьа постана тӀелетташ, эццахь хилла иза, шоьнахь пост йоккхучун. Цигахь вара и, эца кассетан тӀехь ву и пост хьайоккхучун. Са бу, я, дӀавижина ву иза, юьхь гуш яц, суна цига хилла волу суна, вуй хаьа суна. Со вуьйцу постана тӀелетташ гуш, автомат етташ, и кӀант ву-кх. И цхьа кӀант ву иштта, эца постехь хьайоккхуш хилла иштта, эца лел. Но кхин тӀемаш бина иза вац. Дика кӀант вуй, хьалхаваьлла, и тӀом бина ваьлла, и хьалхаваьккхина, вуно баккхий болу, 20 шо долуш волу кӀант, иза хьалхаваьккхина, до 30 шо, 35 долчара, мел ерг, окей, хьалхаваккха и кӀант. Ах, и чохь дуьйцург хӀара шайх Яхьъя боху, и джихад, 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 джихад. Значит, и джихад хӀунда дуьйцуш ду? ТӀом бу-кх баккха безаш, просто дуьйцуш ма дац и джихад. Вайна тӀедиллина ду, иншааллахӀ, бохуш. Представь, и хӀунда дуьйцуш ду? Дан и дуьйцуш долу, и джихадан цхьа нах кечбеш бу-кх. А хӀокхо вай джихад бохуш дуьйцуш бина болу молодёжь ю, Дагестан чу кхуссу кхо, хӀокхо кечам бой, хӀокхо. ХӀара шен юьртара жамаӀатан деш ду, значит, Сулеймановс юьйцуш йолу жамаӀат ма ю тхан юьртара. Дагестан чу кхоссаеш ма ю хӀара жамаӀат. ХӀокхарна тӀом ца бо, иза бина хӀун ду ца хаьа. А дуьйцург хӀун ду, 12 эзар муджахид довш кхетча, дуьне хьадоккхур ду аьлла бохуш. Юрш дуьйцу, и нах эгӀа а беш, Дагестан чу кхуьссу, а действительно, цхьамма ду моьттуш Дагестан чу боьлху кхарна нах. До хьуна дийцина долу 12 эзар, 13 эзар бохуш, хьуна туьйранаш дуьйцу, Дагестан чу вахча хьуна дийцина туьйра дуй хьуна, туьйра дуй гу-кх. Ву де, хьан вохку? Хьуна моьттург доций хуй, хьан вохку? ТӀаьхье гӀазкхий чу боху, туьйра дуьйцуниг вац, туьйра дуьйцуниг ша ведда лелаш хуьлу-кх. Хьо гӀазкхаш кара йоьду-кх. Шахид хила веза боху, кара йоьду-кх, хьо хӀунда хуьлу, шахид хӀунда ца волу ахь хьо? Шахид хила хьо до, цкъа дӀакхелхича, юха дуьнен тӀе вала лууш хир хӀунда аьлла хьуна аьлча, АллахӀ, хьан дуьхьа юха вала лууш, цундела дуьхьал, и хӀумаш дийцина волу стаг гӀазкхаш кара йоьду-кх. Тюрьма чохь, ахьа, кара вахча, до Кадыров вара, хӀокхунга телевидение чухула, хӀара мел долу нийса дацарий, важа дацарий бохуш, кхин къамел дойту нах, вас ахь хьуна хьайна а эхь хӀунда ца хета? Хьо кара вахча, ахь дуьйцург хилча, хьо вообще кара ваха везаш ма вац. Юха, чу вуллар, чу ваьцина Турция вахана, юха къамелаш деш ву. ХӀетахь, ахь дийцина долу къамел тӀехь, ахь дийцина тхан юьртара бераш, гӀазкхаш дӀа а дика байиний, карабаханий, хӀума ма дина хьан ца балош. Ахь хьо кара а вахана, хьо Ӏадвитина. Ахь къамелаш дина долу бераш дуй, дац тахана. Со кху нахана бераш луьйш ду моьтту хӀара, нах эгӀош болчарна луьйш ву, тхан юьртара бераш ду ма ца бац. Уьш кӀел кхиссина, уьш Ӏовдал дара бац. ЭгӀийнера. Но кхидӀа эгӀор бу кхара хӀара. Вай къоман ду эгӀош дерг, бац до, суьйли махка а вон ца дуьйцу Яхьъяс, кхечанхьа а вон ца, нохчаша дуьйцу. ХӀара Турцехь еш нохчаша дуьйцуш Ӏаш бу. Афганистанехь дийца шайнаш бу, хӀорш нохчаша дуьйцуш бу, нах нохчий бу, кечбеш беш шу кхара бац. Иштта хӀара-м ду-кх вай лелош. Къоман шен Мел интересный ду и государственное управление. Они не должны никому позволять пропаганду вести. Только государство имеет право, согласно своей конституции, свою пропаганду проводить. А они, видишь, незрелость, скажем, и тогда хилла вай президента и управление. То есть цхьа абсолютно противодействие йоцуш, хаза оха маьждиг чу вай джихад даккха деза, вай хӀун яхьа деза бохуш. Чу ечу, никакое государство такое не позволяет. Это под контролем должно быть, короче. Любые такие движения, короче. То есть это, ну, смерть юкъе, короче, потому что рано или поздно цара дийр болуш дара. Вообще, чего он незрелый. Ӏедало решать деш ма ду, до, тхан юьртара цхьа газ вахи, вай тӀом бан беза бохуш, цхьа газо вахи дийца дезаш ма дац. Государство решает, Ӏедало. ХӀара хӀумаш, хьехамаш беш, гуш ду-кх уже тӀом тӀебогӀур болуш буй. ХӀокхунна яа мала ю хӀара машена тӀехь дӀасавуьгуш лелош ву хьакам санна. Эде, хата, эца Ӏарбаш управлять деш ду-кх вай, представь, нохчийн къоман вопрос Ӏарбаш лелош дара-кх, хӀун дац яка ахча дара. Вай маьршо Ӏарбаш решать деш ду-кх, вай муха даха деза. Какой нохчий хуьлу вай царна тӀехь? Цундела вай къам шайн ден мерх дохуьйтина, цара хӀинца дохуьйтуш ду-кх вай. ХӀинца гой, ветеран, хӀинца-м ца дуьйцу, цхьанне позволять ца до, только что разрешает вот это по-русски власть, то только и маьждигехь и говорят, короче. Царна под контроль. Сразу. О, Курасава веана. Маршалла. Маршалла ду шуьга. Пробросчик 80-го уровня. Заходи. Маршалла ду шуьга, кафирш. Пробросчик волавалале. Талиб, ты как-то точно под Курасаву. Вистхила мегаш? Цунна тӀаьхьаваьлла вогӀуш вацара, вистхила Курасава. Бисмилла, бисмилла, бисмилла. Бисмилла. А аьллачун тӀетоха лаьара суна, Тесла, и маьждиг чохь иштта пропаганда ца йойту, иза важа элира-кх. Там есть ещё один момент, со жима волуш хенахь, маьждиг чохь, арахь, и джихадаш, и 12 тысяч маджахедовш, и массанхьа дуьйцуш ду иза. И, естественно, я думаю, подросток санна, иза бакъ ду, и цара дуьйцург нийса ду, хӀунда ду. И нийса а ца хилча, уьш харц луьйш хилча, уьш Ӏедало, государствос уьш лелуьйтур ма бацара. Цара уьш чу бухкур бара, я оцу маьждиг чуьра дӀабохур бара, и хи чуьра чӀерашна а ма хаьа иза, иштта доций, ну, иштта беккхачаьрца аьлча, пропаганде. ХӀан-хӀа, яц, раз они говорят, раз они вещают, раз им позволяют, значит, это правда, потому что государство не может разрешать говорить откровенную ложь, бохуш. Цхьа иштта, цундела, вот это одна из причин, почему вы слушали и им верили, и воспринимали этих людей всерьёз. Ветеран, незрелость управленческого аппарата. Незрелость управленческого аппарата. Ну, и даже незрелость, ислам дика хӀума ю бечу, ма бу, массо все ходят там, ислам — это хорошая вещь, бечу. Они просто не знают, из-за того, что нас Советский Союз закрыл, мы сами даже не на зеркало, на свой народ, на себя посмотреть ещё не успели. И уже нас раз на эту посадили, на эти, я тут, и погнали. Маршалла ду шуьга, кӀентий, бехк ма билаш, маршалла ду шуьга, нохчий, пока тема не утонула, и бехк ма билаш, ветеран Ганнибала, хьоьга тап аьлла ладугӀуш вара со чӀогӀа, Дела реза хуьлда, иштта дукха хӀумаш дийци ахь, хьоьга ладугӀуш иштта. Хаза дара, цхьа хӀума, цхьа хаттар далийта, и гӀазкхий версий, и спецназовцаш бевлла-кх ахь, где-то метр 90, бож тӀом беш бара аьлла, иштта хӀума элира ахь, иза умело хаза цхьа, матёрый хаза, обученный жӀаьлеш дара, уьш муха дара, вот. Бара тӀом беш бара, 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 бара. ГӀазкхий бара де. Кхоьруш бацара. Вот и дуьххьал сайн дахарехь, дуьххьал хезаш ду суна, гӀазкхий кхоьруш вацара, майра тӀом беш, иштта цхьа, Валарна а ца кхоьруш, хаза шайн иштта матёрый бара уьш, барий иштта, цу хӀуманах. Чекхбелла, аса хьоьга эр ду кхунна. Но штурм йочеран миш уже хӀара хӀинца баккхийчарна 12-этажка йоьзу, минут тӀера йоьзу. Хилира хин ца яц. Дуьхьалара девятиэтажкаш эца юкъехь неӀ жима шуьйра бу, йоккха расстояние яц цигахь, яц. ХӀинца некъа юкъехь мел хир ю расстояние? Ну, 30 метр хилийта. 30 сов хуьлуьйту кхой. Ну, 50 метр хуьлу. Уже 12-этажка, сехьа а болу некъа тӀехь, уже тӀекхочуш бу. Прямо. Ну, дымовой завеса йинера цара. ТӀаккха иштта салтий кӀезиг бара цигахь, ну, спецназ яра. Ну, и штурм де ду, цул хьалха эца 10 дийнахь, 10 дийнахь, минут тӀехь, тӀом бу кху. Цкъа здание чуьра чу баьхкина, Ӏуьйранна чу баьхки, Хункара веана, воьхна Хункара. Суна эца моментехь Ӏелим-пашин гинчу дара, воьхна тхо как раз призывной пункт йолччохь Ханкалахь цига дара тхо. Юха довла олу, тӀаккха со юха вала ца лаьа олу, тӀаккха соьца ткъех кӀант ву. ТӀаккха 10 дӀаводар позицияшка, вукху 10-м са доӀуш хийцалуш, тӀаккха со, сай хӀара, тӀаккха со сецча, вукхаьчна ца хуьлуш, цигахь сеца веш, хӀокху сеца веш, хӀунда аьлча бераш деа цигахь, тӀаккха тӀом бовла бац, цхьа нагрузка хилар-кх суна тӀаккха. Цхьа обычно са дӀаийла ца хилар, хӀунда бераш сагатдан дезаш. ТӀаккха хӀинца аса эца минуткехь дерг юха хьадаьхкина тхо, юха эца Ӏуьйранна чу баьхкина хилла до, по Жилецкий микрорайонера хьабохуш болу Жилецкий, цигахь берашка сеца а ца белла, цига долу бераш дуьйцуш дерг дагадогӀу шуна. ТӀе прямо Жилецкий тӀе хьадохуш, шайн хилла долу бераш дуьйцу, юха болчара дуьйцу сеца ца луш. Халаташ йоьхна, автомат етташ бара, автомат еттачий, тӀе йоьхуш. Дохун цхьа просто открыто йоьхна, вахь теӀаш, хьа теӀаш, шайн тӀе йоьхна, сеца ма ца лой. ТӀе йоьхна, до тӀе БМП хӀу лаьтташ, до прикрывать яхьа. ТӀаккха до БМП-но прикрывать хӀокхунна автомат етта, до гено йолу БМП-н хьан дов ма ца хуьлий цхьа, кхеташ. Эца бераш дуьйцу, кхин дов ма ца, юха дийла дийзара шай бохуш. Прямо тӀе йоьхна, хӀинца аса минуткехь хилла дуьйцу кхунна. ТӀаккха соьца цхьа кӀант вара, Дала гечдойла, валличуьра арадовлуш дӀакхелхина иза. Арам валавелла шолгӀа дийнахь. Котар-Юьртахь дӀакхелхина и кӀант. Онда кӀант вара, барец ву, ша чӀогӀа дика кӀант вара. Молодой кӀант ву, 20 шо долуш кӀант ву, Дала гечдойла. ТӀаккха цуьнгахь пулемёт яра. ТӀаккха цундела ас и тхайн перестрелка йочу, ну, тӀехьа а валар олий, пулемёт, автомат тухар-м, перестрелкаш ма яй цига, перестрелкаш ю. ХӀинца ас сайна открыто гинарг дуьйцур ду кхунна. ХӀинца и со вычислить до, хӀинца сайца денинарг дуьйцу, кхечаьрца дерг хац, со вычислить до, шайн корта, ну, скорее всего, аппаратура хӀоттийна хир яра хета суна цара, или, ну, шайн снайперки чухула хьоьжуш болу, царна чухула хьоьжуш цара, не обязательно снайперка, уьш а ма яй, цхьа шайн аппаратура хир ю-кх церан, трубочка санна, уллера мичара етта гойтуш. ХӀинца и со вычислить до гӀерта, сайна тӀехь лелийнарг хийла хаьа суна. И цхьана тӀех дийнахь снайперка караеанера суна. И цхьаъ дӀакхелхиний, важа лазийний, цаьргара иштта садаӀийша аьлла, иштта кхечу меттехь вара уьш аэропорте юьйцуш. Иштта соьца хилла ши кӀант, и веача иштта садаӀара аьлла, иштта садаӀа шаьш жима снайперка лелор яра аьлла. ХӀинца эцу хений со вычислить до гӀерта снайперка суна тоха ца хаьара, цхьа кхеташ ца кхеташ хиларх, цхьа дика снайпер хилахь, маца эцу эха дийнахь дика байина хир бара. Ближний бой яра йоьдуш. Короче, хӀинца эцу сайна хилларг дагадогӀу суна. ГӀазкхий ара а волий, прямо дӀахӀуттий, ара аьлла пулемёт етта волу кхунна тӀе. Прямо ара а волий. Ца кхоьру-кх, ну, скорее всего, цхьа моллаш ду бара церан етташ. Ара аьлла, хьаетта волу, ахь дуьхьал туху, хьо мичара туху Ӏаш. Хийла ара а волий, гранатомёт. Оп, волий, ну, плечо тӀе а ца елла цо, с пояса гранатомёт тухура царна иза. Тешар вац, тухура-кх цара. Хац суна, я хӀунда тухура, иштта тухура кхеташ вац, или просто хьа а тоьхна, хьо мичара етташ ву хаийта, вычислить до. Хац суна. ХӀинца аса хьалха дийцара аса, и цхьаъ тоьхна охьавиллина аса, пулемёт тоьхна охьавиллина аса, юхавода меттиг ца юьтуш, агӀор тоьхнера аса. Вуьш тӀаккха прямо тоьхча, дӀавода а там бара, и юхаводор волу меттера цига очередь йолу ваьс ду, охьавиллина аса. Юха, дымовой завеса а йой, дӀатакхо цара. Юха. Пен тӀехьара куьг леставо аса, и мичара тоьхна хаьа лууш. Ну, иштта куьг леставо аса, куьйгана хӀунда ду, цхьа смысл ма яц куьг. Юха, цхьа тряпка кхуссу. Ӏа ца ло-кх уьш. Юха ара а волий, юха хьатуху уже аса, со гучу ца валийча, юха ара а волий, юха хьатуху, юха тӀе туху аса, иштта, хац суна. Ас хӀинца и хоцуш, я со ваьхьар вац, тоьхна уьллур ма ву. Кхера а ца кхоьруш, иштта дара-кх церан. Прямо ара юха хьа ву да а йоьду, цхьа гагуш, цхьа открыто хьалха. Метров 200 дехьа ву иза. Гагуш дӀа а воьдий, до цхьа цӀенохь тӀехьа а волий, цигара хьатуху, цхьа пост милаш дӀа а воьдуш. Хац. Ну, цхьа трезво болуш болу нах, и молханаш тӀехь хила хир бара, скорее, хац. Ну, спецназ ю, гуш ю тӀехьа, и Ӏажа хӀумаш ю царна тӀехьа. Короче, цхьа прям открыто дӀахӀуттий хьаеттара цара, хац. Виктор, дагайогӀу цхьа батальон Байсангура, Эру тӀема. Цхьа командир Умал Тори. Батальон Байсангураш бахьана дага яц, а яц ца йолчу бара. Юьйцуш хазар бе ца йолчу. Иза, но, и Умал Тори церан командир. И вуьйцучо дӀахӀоттира кхаьш, вуьйцучо Мухьаммад вуй, и юха цул тӀаьхьа первый тӀом дӀабаьлча, министр хилла вац. Аш вуьйцучо Мухьаммад. Цхьа дукха дон бено бара царна юкъа. Бено вара и Умалта. Суна тӀера ма бе. Уже дукха яра цигара бан деш, тун дага. Уже маца йогӀу. Маршалла ду керла чубаьхкинчаьрга. Ветеран, а хӀинца йийцина йолу случай, шозлагӀа тӀом буй, дуьхьален? ШолгӀа тӀом бу-кх, шолгӀа. ШолгӀа тӀом хало. А Хонкар иштта хьагӀийркх дон. ШолгӀа тӀом Хонкар чу веана эцу минутехь бу, садакъ. Да, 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 со цхьа хӀума ала гӀерта хьоьга. Хонкар вай Нохчийчуьра ма дай дерриге, вовшах дойуш ма дай вай. Хонкар уьш чубогӀур болуш бу, туда-сюда аьлча, уггар чӀогӀа дуьхьал ваьлларг и вара кхунна, уьш богӀур бац аьлла, шозлагӀа дац чу. Хонкар дуй? БогӀур бу уьш аьлча, я, богӀур бац, Федя Хонкар, жамаӀат, Хонкар вара, цара Хонкарехь леталечу движенеш, юха цхьа Гуьмсехь тӀом хилла движение, эцу Гуьмсе цхьа накъост цхьа чу ваха гӀертан эцу жамаӀат юкъехь гергарниг вара и хьаваккха, цхьа гӀерташ тӀекхаьчча, цхьа йоккха движение яра, тесна питана дара. Тете, тӀаккха суна дагадогӀу Хункара эцу Аргун, аьлча и Гумсе дукъ дарий до, Илсхан тӀера чу веа, цига хӀоттийна БТР ю, Хункар ву цига лелаш тӀаккха. Короче, Ямадаев, уьш мел берш цхьаьна нислуш санна сурт дара цигахь, жамаӀатан ду. Представь, тесна питана ду, тӀаккха Хункарера использовать беш ду, тахана цхьа ойла ю-кх, хӀара вайн тӀехь хьоьгуш къа хилла. Хетий, цхьа питана эцу нохчийн юкъехь муха тосуьйту, тахана тесна питана муха ду вай, цхьа а доьрзу иза, иштта питанаш дуьйш хьабохуш бара и гӀазкхий. Представьте, пачхьалкх ца кхоллийта дуй. Ну, кхунах Хункар кхета шена тӀехь лелийна, кхечарна тӀехь лелийна. Хункар шен гӀазкхашна тӀом бан волало, а вуьш Ямадаевара шен гӀазкхий болх бан болало. Представьте, иштта доькъу вай. Динца доькъу, вукху агӀор доькъу, мел агӀор декъа а декъа, хӀара цхьа къам хила, барт хила, дӀагӀур доцуш, агӀор мел йолу агӀор цхьа йоькъу хьо. Вежарий боькъу. ХӀунда аьлча соьга сета нах бистхуьлуш бац. Хьо бусулба ваций, бусулба динехь дӀаваьллий, схьаваьллий, мича ваьлла те со, мича вахана со дӀаваьлла? Хьалхалера нохчий ву-кх со. Хьан вежарий ца хуьлу, хьан гергара нах бац соьга бистхуьлуш. ХӀун дийр? Эс дино дин ду-кх хӀара. Я дин дойуш бац хьуна, уьш я цхьа а. И до, и Ӏедал белла вай дуьйцуш долу туьйранашка ладоьгӀна нах бу. Со уже туьйранашка ладугӀуш вац, и разница ю-кх. Уьш шайнций ладугӀуш Ӏаш бу. ХьаьжцӀа а боьлху, кхечанхьа а боьлху. ДӀалела. ХӀун дийр? Вел иса. Ямадаевс муха баийтар хаьий шуна нах? Герзаш луш, форманаш луш, тӀаккха юха специально цхьана метте дӀа а буьгий дона, цхьа канал дарий дона, оцу чу дона, наводка аьлла, дукхаберш даийтар цо дона. Специально иштта гулош бара цара. Цхьаболчарна, эцу хенахь хаарий, тешам боцучун дуй, цхьаверг кхеташ вацара. Гуьмсе гӀо дан боьлху аьлла, Ямадаевн Гуьмсе бераш чу дахана яра. Ямадаевр до последнего бераш латтош, ю арадолчу хенахь хӀокхо тешнабехк бина бу, и бераш арадолуш цхьа 70 кӀант цигахь дӀакхелха, хӀара мила ву хууш, кхетий, уьш до последнего Ӏийна, кӀел а кхуьссий. Иштта нах гучубуьйлуш бу вайна. Кхетий шу? И шен болх беш вара. Это. КӀентий, тӀаккха и 98-й годехь хилира иза и конфликт, и цу Гуьмсехь хилла и движение, сан хаттар, цхьаверг нийса кхеташ, ца кхеташ хуьлу, но сан хаттар, хӀинццалц ша мел долу хаттарна жоп карийна суна, хӀинца цхьа хаттар ду сан коьрта чохь, оцунна жоп сан ойла йича карош дац суна. 98-м году оццул Явно ган а гуш, шайн санна шера ган а гуш, и провокаци, и ша ял, и гӀурт. ТӀаккха, получается, 98-м году йовха хан яра иза, лоцу кучамаш лелош оцу видеошка хьаьжча. Конец 98-го года, начало, середина и конец 99-го года, то есть в запасе плюс-минус цхьа шо, ах шо хан ю. И хӀу деш Ӏийна те, и цхьа юкъ йист ца йоккхуш, цхьа Ӏад йисира иза, и цига Гуьмсехь хилларг иштта. Цхьа Ресурсаш ма яцара ваша, тӀо герз дацара, бензин до, ахча доцуш буьсура наггахь, охрана бу бохуш болу, ах вовшах байа ца лаьара, цигахь теттина ахча дара чу тоьхна нахана юкъе питана хилийта. ЖамаӀаташкахь, эзаршкахь нах бара, цаьрга ахча дара, ахь хӀо агӀор болчаьрга цхьа нах байа ца хӀиттора, нохчий бу кхуьш бохуш. Вукхара бойур болуш бара, вукхара байа байора. Цара цхьа бусулба бохуш ду, вуьш цара мостагӀий лаьрра бара, нохчий пачхьалкх кхолла гӀерташ уьш бацара. Ахь цхьа уьш байа бохуш, цхьа нохчий юкъехь питана хир дуй гора, вукхарна микаш ду и питана? До хьалхабевлла шен нохчий къоман цхьа а отношени йолуш бац, уьш вуьш ди до джихад дан дезаш бу. ХӀетахь царна и тӀом, иштта тӀом бан лууш нах бу уьш, царна тӀедиллина ду. Но нохчий къоман ницкъ бац кхин цхьа тӀом дӀакхехьа, схьакхехьа, вукхарна кӀезиг бала бац. КӀезиг бала бу, хӀунда аьлча хӀора маьждигашкахь джихадаш, и ваххабистийн маьждигашкахь, и ваххабистийн маьждиг ду аьлла, тхан кӀеда маьждиг чу простой нах боьлхуш бацара, ваххабистийн ду аьлла. Ваххабисташ бен цу чу боьлхуш бацара. ХӀунда аьлча и чохь тӀом, тӀом, тӀом дийцора. Ахь кхин юханехь вовшийн тӀом бан гӀазкхаш луург деш бу, гӀазкхаш. Первый тӀом баллий дина, кӀезиг картина яра хьайохьуш. Къам нето декъа дезаш дара. А декъа муха доькъу? Радикальный ислам, важа ислам. Ислам ду, но декъа дезаш ду иза. ХӀунда аьлча тахана вай саннаш бан ма бацара. Мел верг бусулба бу бохуш, вара со, вара шу дара. Но и бусулба беш бу-кх бекъа безаш. Муха боькъу? Иштта, вуьшта, радикальный, традиционный, мел ю а вара шен болх бу-кх цара. Адо, эц хаттаниг Со вацар ламаз дан гӀо ша, ам бан деза. Первый тӀом дӀабаьлча. И хаттаниг вацар, и гӀазкхаш иштта майра бора аьлла. Майра ца бора цара. Цара мегӀе дара хьуна детташ. Ца детташ беш бара, царна вертолёт дуй, цо тӀе герш детташ юха чу хьежабора, а и майгӀе тоьхнарг вуй, и цхьа тамашийна хилар-кх уьш дуй, цхьа кхерам цара дӀабоккхуш, тухуш специально мегӀе дара цара дуй, иштта ситуация яра шен, если что, дуй. Иза суна масийтта-м дуьйцуш хезна-кх, именно и мехе тухур. Хьо лазийчи, шина-кхаа сохьтехь, диъ сохьтехь цхьана метте дӀакхаччалц болла, хьоьга ницкъ луш, хьан ницкъ дӀа ца балийта, хьуна цо ницкъ а ло, лазо и болла хьоьга гӀахьчун перетерпеть йойту, первый долу хӀумаш ду, и хӀунда первое время хьо цо держать войту цо. КхидӀа хьо, хьуна помощь ца хуьлу, аккха хьуна уже ницкъ хуьлуш бу, хӀунда аьлча и мел болу ницкъ цо и на первые часы ранений хӀуман, стрессан хӀуман и цо гӀо до. Но когда и цунна и ницкъ дӀаболу махана, аккха цо хьо вообще ницкъ беш. Вот и мехе дара церан детташ. Боль они не чувствовали, аккха майралла мел долу ницкъ хьалуш прилив и мехе массарна детташ спецназ это получал, и мехе обязательно спецназна луш разработать дина. Ваша, иштта Наоборот, вай беш бер, наркоманаш буй, йорш буй бохуш, хетайо, акхо дуьйцуш долу, трамадол ю, дӀатухуш йолу, цхьа просто обезболивающее. А цара йоьттича специально хьан страх юй хьуна, и ца яйта тухуш разработано уже дуккха хенахь, американцаша цара даже использовать дина мехе ду уьш, уьш дара цаьрга. Но они всё время ссылались, наркоманаш вай беш бара, а эти такие чистые. Иштта хӀума дара цигахь. Цигахь боьха мел дерг дара цара абак лелош. Зударий, бераш вай хьалха а догӀий вай нах буй. Уьш дуьйцучу нах шаьш дац, уьш вай ду бохура, вай зударий, бераш хьалха а даьхна царна тӀегӀайтина лелаш, боьха лера цара, багаций лелош, вуьштий лелош. Эцу хенахь телевидени церан ма ярий, тӀаккха цхьанне вай яцара цара, и пропаганда яра-кх дона, шайн внутренний яра цара, и кхидӀа а яра-кх цара еш. ХӀокху кел хьабахка болабелча гучудевлира-кх вайна, вайга хеттарш ду доделла, шу террористаш ду ма боху, аша хӀун дина бохуш. Дина хӀума а доцуш дац, вай мохкахь Ӏийна долу. Вайн до сирийчаш санна тӀелетта ма дацарий вай, это, Израиле. Шаьш чу вай чу а баьхкина, вай чохь йина ма яй, и дерриге а беспредел цара. чохь цхьаммо ца хьахдий иза, и мелча а иштта нагахь ас кхин. Вуьшта на трезвую голову майра варий, иштта боьрша тӀом борий, сан дуьхьал хезаш ду, любую историю, любой тӀом ахь ешчий, гӀаьскхий. Позорно, гуттар а шайн дакъе, шайн хӀума герз вахьа кхуссий, и дар доцург. И вадар тӀехь тӀах аьлла бу иштта, вуьшта, и малар мелча иштта, и маларш, и 40-х годах и тӀем тӀехь, цхьа, хӀун аьлла, боевые 100 грамм бохуш, официально, даже на официальном уровне иштта. Может, и маларш угар самый кӀеда дерг, и малар. Нийса ба хьуна, нийса ба, церан 2 метр дегӀ делахь, кхин доьналла ца хилла церан, цундела ма боху хьоьга, царна специально цхьа серано цхьаъ хила яла езаш ю цунна. ХӀинца тхо пхи стаг ву эцу здани чохь. Но и тхуна уьш майра тӀе муха ца бо, масийтта сахьтехь шина агӀор снарядаш чу яц цаьрга. Шина агӀор, шина метте. Аса хӀинца и хьалха дийцина ас. Соьца тхан юьртара кхоъ ву, цхьаъ дийна висна, и Украинехь ву тахана, дехьаваьлла и. Вайши кӀант ара волуш дӀакхелхина. Цхьаъ Котар-Юьртахь кхелхина, важа лам болчехь лазийна хилла, уьш блиндаж чохь ткъех кӀант лазийнарг вахьавиллина, кхидӀа кхехьа ца луш, первый дийнахь ара а ца бовлабелла. Сайн берашна хьалхаваьлла вохуш со ву иштта, Гилаев и церан командирш дагар а дой, командир соьца массо а алара, тӀаккха соьца 20 стаг ву, 29 ву-кх соьца иштта. Вагар ваьлла олий, вагар войтуш, мел долу хӀун ду, нормально дуй, ду. Давай, дӀадуьйлавал бохуш, тӀаккха соьца хӀоккхул вагар ваьлла. Ну, лазийна ву, тӀаккха цхьа бовда гӀоьрташ, цхьа ледар бригада, и жамаӀат ю тхан юьртара, уьш бара гӀали чохь, бара ара волчу, цунца ара болуш, тӀемалой бацара уьш. Цара моьттарг ца хилла шаьш юьрта гӀазкхи чу кхоччуш йина, ара болуш хьалоьцур дуй хи, гӀали чу боху, кхин бан меттиг маца лам чохь шийла. А гӀали чохь цара моьттарг доцу юучу бара ара волчу, цунца бовда уьш, цара тӀом ца бо, хӀумма ца до. Ара цхьацца сброд дерг цаьрца ара бовлу, а соьца хилла долу бераш дуьсу, а вуьшта иза тӀехь тӀебаьхкина бара суна и бригада. Цхьа шатат шайн даг хӀума лачкъор ю, кай йойтар ю, ма дийр ду шайн бо. И хӀумаш гӀазкхаша чекх ца далийтора. ТӀаккха уьш и бригада эца бараца бовда кхара жамаӀат иза, уьш дӀаболу. ЖамаӀат ца ара йолу кхара хӀара бездельникаш ю хилла йолу. Цунна бале бойла. Цхьа позиция бохуш бац, хӀумаш дац. Шайн цхьа къомал йогӀуьйтий, хӀума йогӀуьйтий. Бале бойла кхунна, дан хӀума дац. Бойла дац. ТӀаккха дийца гӀертарг коьрта чуьра долу суна, дийца а гӀертий. ГӀазкхаша майра тӀом бора, майралла гӀазкхи иштта оцу тӀера дӀадугӀуделлера. Майра бора боху, да, да, ти, моллаш и всё равно коьрта чу делла суна. Ала гӀертарг дуй. Дагадеи суна, дагадеи суна, майра муха ца бойна, со дийца гӀерташ вара. Ну, штурм хир ю хууш ду, тӀаккха, хьан ятта шина агӀор чу еттах цаьрша. Снаряд, ас бах секунд ца ялуьйтуш, до того шина агӀор чу еттачира цаьрша. Ну, штурм ца хилча, эццал еттийла дет. Просто это самому надо на себе испытать. Девятиэтажки чохь ду тхо, дуьлахь двенадцатиэтажка, ну, штурм хир ю хууш ду кхин. А хьо ведда дӀа а ван, ю хьан а вогӀуру, такого тоже нету. Ца дӀа а вогӀуру, со кхин дӀа а ваьлла, хӀокху чу хьан а вогӀуру дац. Юхавала йиш яц. ТӀаккха кхара кхо кӀант ву соьца, ас хьалха а дийцина иза. И цхьаъ Украинехь ву, дехьаваьлла, вайши кӀант дӀакхелха. Чу етташ тӀаккха гуш ду суна, и цхьа лифт йолу меттиг ю-кх тхуна карийна, первый этаж. Эцу кӀажа тӀе Ӏаш ду ас, бац кхаа кӀентий, вай всё равно чу етташ виъий лийр ву вай, шу иштта. Подвал чу ара а иккхина бен, лахху, и девятиэтажка цхьа полуподвал ю-кх. Цхьа вообще подвал ю эр дац, девятиэтажка яц, цхьа ледара подвал ю-кх. Ах тӀола, ах буха ю-кх. Цхьа вообще плита ю, иза йон, цхьа 20 сантиметр бен, кхин я ю-кх цхьа. Цхьа пал бу кхин тӀеман подвал ю алум дац. Ас баш шу кхо эц. Чу ваьлча, кхин хӀума дац вай хӀокху чохь дуй хаийта, ас дуьхьал иштта юккъера автомат тухуш хӀума дийр дац, чу довлийша, эц хьовсийша аьлла, вай виъий лечул аьлла. Уьш реца хуьлу законный кӀант, и дехьаваьлларг вара законный. Накъост вара, борша вара, онда кӀант вара. Важа дӀакхелхинарг законный ши спортсмен, ваша. Варш кӀентий барш. Ца веза ца хуьлу. Ас хьоьца сайтӀеме юкъа лечкъор яц, хӀокху ара массара хууш ду, сайтӀеме шаьш хьо витана ца довлу. Вай, юха довлу, вай лийр ду хӀокху чу аьлча, ца бовлу. В конце концов, ас баху гуш ду шуна хӀара сурт. Обстрел дӀайолий, хьаладевр ду шуна, обстрел дӀаяьлча, хаам бу шуна, штурм дӀайолуш хилий, хьаладевр ду шуна. ТӀаккха реза бина ас уьш, кхин ца битира ас, со юха ца ваьлла. Шу кхоьруш дац, шу довларх, шу кхерам болуш хӀума дац, вай тӀом дуьхьало ца довлу, мел а дийцина, реза бира ас. Хотя кхоьруш, шен яхь дӀа ца луш, кӀентий бу уьш. Аса реза бича, эца ара а иккхина, эца подвал чу вала, эца выходера ара подвал чу вала, эццал хан ца лур-кх цаьрца снарядаш етташ дац. Хотя уьш реза бичий бац иза. Эца и нирт уллехь хӀинца-хӀинца хьан йолу хӀара хӀинца-хӀинца кхета бохуш Ӏаш ду-кх тхо. ХӀинца-хӀинца, хӀинца-хӀинца. Эца кӀажа чӀогӀа чохь етташ, второй этаж, пятый этаж, восьмой этаж, яра хьан етташ, чу етташ ду, представь, 4 часа под обстрелом Ӏаш ву-кх хьо. А тхо гӀазкхий ма бу шайга етташ бина, хӀинца иза дани, оцу ю цу чохь цхьа а висина хир вац. Аьлла, конечно, майра тӀе бохур бу. Уьш ни 10, ни 20, ни 30 человек идут. Представь, девятиэтажка хьаяккха хьан мила ву, майра эцна чу йиттина, цу чу цхьа а висина хир вац аьлла. Конечно, майраш тур бийр ю цара. Цундела открыто майра тӀе бохуш бара, ши тӀе чохь тхо висина цхьа а хир вац аьлла. Виса а вон яц цигахь. Конечно, тӀе вогӀур ву, до хьан здание чу ятта диъ сахьтехь. Ор, ор, штурме гӀур ву де, но девятиэтажка маситта ю цигахь, я? И маситта девятиэтажка йича етташ ю цара. Етиш, майраш штурме боху де, хӀу милли гӀур ву де, чохь висина ца висна цара, висар тамашийна хӀума долуш бац. Иштта хӀума дара кхин. А, конечно, тхо дуккха хӀу далара, тхан дуьхьал етта снарядаш йолуш, танкна хӀума, конечно, штурме бохур бацара. Ну, царна гуш вай здание чохь маса хир кхоъ, виъ, итт а хилийта, хьаьжча диъ сахьтехь чу снаряд цу чу вуьсур воцуш хьалха, тӀе йоккху пехота. Ма майра тӀе бо, иштта и дара цига цхьа, вуьш церан и майралла хир яцара, и нис ду иза. Но чохь стаг хуьлу ца хуьлу ца хаьа, валах кхо-виъ хир ву. ТӀе бо, майра ца бойла дац, иштта хьал хӀунда аьлча, кхо-виъ стаг ву-кх цу чохь. ХӀара кхоъ аса, йо, и обстрел дӀаяларца, хӀара сайца волу кхоъ, садаӀа дӀа ву аьлла, хӀара виъ тӀе воккху, шелахой бара-кх ши Ӏарби болу. И хьан ву, ас, хӀара сайца волу кхаьнга баш, шайн садаӀа жи метта юьллу, со кхаьчна со цур ву аьлла. Ну, даьча хӀорш бита ца лаьа суна, со кхаьнна нагрузка виц обстрел, шайн, может, хиц раз ца яхь, юна я снарядаш зарядить дина, и сахьтехь чу йитча ю, боеприпас ма яц, со кхаьчна со цуш бита ца лаьа, хӀунда аьлча хӀорш бита хӀокхана иза, кхин дац, ас олу, со хьалхавала стаг вац, накъост вуй хаарх суна со. Цундела хӀокхана накъост ву, шу дӀа а вала, дӀа а бел, эцу моментехь, хӀорш дӀа а бахийтина, хӀокхунга ситуаци юьтуш волуш, эцу Ӏарби бохучуьнга юьтуш, цо бан тхо, гӀазкхи бу тӀе бохуш, и дымовой завеса юкъа йолу хьабовлуш бу-кх. Дымовой завеса ю, и юкъа йолу тӀекхочуш бу-кх уже, представь. Ӏаша формаш ю. Шайн завеса, завеса юкъа йолу тӀебохуш бу-кх уьш. ТӀаккха цо шеца долу бераш разные этажаш дӀасовда аьлла, суна-м ас хӀун дан деза хаьа. ТӀаккха уже тӀекхаьчна бу-кх уьш, винций хӀара цхьа уллехь берш лаьцна примерно метров 20, 25, 20 метр иштта тӀекхочуш бу-кх уьш, ворра тӀе а ваьхна. Ну, и Ӏарби, и доьналла долуш ца лаьцна, цуьнан бераш, хӀунда аьлча цхьа доьналла деккхал чу, бер царна управлять дан ма дан, цхьа воха ца вухуш нах ма беза, и ду вай, воха ца бухуш нах хилча. И майра кӀант долахь цунна, муха лелийла эцу ситуацехь, хууш ца хилча пайда бац, вроде майра хила там бу, цуьнан майралла а, хӀун дан деза, цхьа хууш нах беза. ТӀаккха цо шен берашка рассосать даьлла цхьа этажка, цхьана этаж тӀе Ӏийча хьатура, разные этаж тӀе рассосать даьлла уьш дӀабовлий, тӀаккха уже юхатоха болий. ХӀетахь, тӀаккха уже масийтта оха тоьхна вахьавиллина. ТӀаккха и дӀатекхо, уьш дӀа лазийнаш, байнаш дӀабахьа йохуш яра-кх и БМП сийсаниг. Ас ойла йо, БМП-но тоьхнера аьлла хеташ вац, и гранатомётчике тоьхнера аьлла хеташ ву-кх со, цунна тоьхна йолу снаряд. ХӀетахь иштта ситуация. Ну, тӀом дика хӀума яц хӀокхеран цхьа. ХӀара дуй важа даккхий къамелаш ду тӀем тӀехь, дика хӀума дац и. Хьо тахана шина кӀирнах, кхаа кӀирнах хьуна моьттург доцуш, тем более хьан и тӀом хьан махкахь боьдуш хилча дуй, етташиг хьуна чу етташ бойуш берш хьан хилча, я понимаю, хьан къам цӀахь долуш хьо царна вахана хилча, хьайна бен хилуш дерг хӀун, но и тӀом хьан махкахь боьдуш, хьайнаш бойуш хилча, хьан къоман тӀехь хилча дуй, тӀаккха хьан тӀом бан ницкъ ца хилча, цхьа а хӀума юхавала меттиг ца, я лор ца хилча, лазийча, цхьа а хӀума ца хилча, бац. ХӀинца и лазийна волу и Ӏарби, и юха такхий цара, юха тӀаьхье со ведда дӀавахана. Ну, цхьа ши сахьт даьлча, дӀакхелла дийна виса вариант яцара цунна. Я больница хилла, я понимаю, больницехь цхьа вай больница яц, цу ма дац вай. А хӀорш хӀинца и къамелаш деш, аш бу-кх джихад деза дуй, хӀара дуй. Деза делахь, эцаьрга и шаьш дӀа а ваьлча, Ӏарби махка а ваьлча, цига деза иза, Ӏарби махкахь дан мегаш ма дуй. Нохчийчохь дан дезаш ду. Ӏарбаш чу ахча дотта вайна. Хац. Суна хӀара-м шат. Дика, тоъал хӀума гина-кх суна, дукха хӀума ца гинехь, тоъал хӀума гина-кх суна. Кхин, суна-м тоьа. Юха кхин цхьаъ бан безаш ву те со? Суна тоьа сайн гинарг. И нахана тӀехь гинарг тоьаш ду-кх суна, наха ягболу бала. И харцо, хӀокхара беттар питаш, мел долу, хӀокхара лелийнарг бац. Деллахь тоьар ду-кх. Суна-м ца лаьа хӀара вай къоман тӀехь юхане и хабарш юьйцуш, и 12 эзарий, маджахед, Магомед, схьа лелийний, важа лелийний, И хьалха а волий, тӀом борий, хӀара борий бохуш, аша юьтуш йолу питаш юй цунах, къонах ворий, цо цӀа тур тоьхча, цхьана яздинарг шиъ ожа ворий бохуш, аша и дуьйцуш долу туьйранаш дуй? Суна ца оьшу и туьйранаш. Ветеран. И цхьа Сайд-Эмин мел подпись йина цхьа. Намус динах цуй дин вац суна. Динара Дала дукха ван войла, дӀаваьлла Дала гечдойла. YouTube чохь юкъа цуьнан съёмкаш, оцу съёмкаш тӀехь гинах суна и одинокий ваха вуьйцуш нах. Действительно, Дала къонах стаг хилчух тера дуй. Иштта, муьлхарг ю а ца олуш, конкретно иштта хьо ву вац аьлла йиш ю я. Муьлхарг ю а ца олуш только. Соьга хӀумма ца элира, ца хилира. Элира. Хьоьга хоьттуш вара со. Вахийтош, сан съёмка а, со волу цхьа съёмка окху чу кхоьссира, девятый горбольницехь цхьа спецназовчу хьалаетта, и ас гайта цхьа съёмка чу вахийта. Ваха ца вуьйцу ас, ветеран, именно ша и Сайд-Эмин вуьйцу ас, и ву и съёмкаш йохуш хьоьга. Цуьнан канал ю, цунна тӀехь дуккха а ю и съёмкаш. Ю, иш гам гина суна, но цуьнан съёмкан тӀехь со вац. Вац со. Со до жамаӀат тӀехь яьккхина до Хаттаби съёмкан тӀехь ву аккха. Цхьа французский Франс Пресс юй. Эцара и спецназовчу хьалаьцна гӀалах, 6 августехь чу дахка, иза и ву. ТӀаккха лам чохь и жамаӀатехь Хаттаби волуш эцна цхьа пост хьайоккхуш эцна съёмкан тӀехь ву со. Юха кхин цхьа съёмкан тӀехь ву со, и йоккхуш берш муьлш бара ца хаьа суна. ТӀаккха масийтта съёмкан тӀехь гучара цхьа ца гайта гӀерташ делла суна, даьлча, йо, Россия дӀаваха ван везаш. Масийтта сайн садаӀа а вахана-кх со. ШолгӀа тӀем тӀехь вахана, первый тӀем тӀехь вахана. Уьш-м хьо искусственный интеллектица йинера хьо хир вац цу тӀехь. Вай хӀара дика дийцар хӀун ду, хӀара тӀом дика хӀума яц, хӀара цхьа нах вайн коча долла гӀерташ, и тӀем дезал бохуш, и дийца, эцунна дуьйцу аса хӀара факташ ца хӀума. Со хилар, ца хилар, миза хӀума дац хӀара. И дац. Факт хӀун ду, хӀара цхьа нах вайн, хӀара тӀом буй хӀара цхьа. Цхьа даккхий деш, хӀара вай къоман цхьаьна вахана, мичча вахана хӀара кӀам кӀел кхосса, цхьа тӀом тӀе бан беза вай, хӀара дан деза вай. Смысл жизни и ю бохуш. ХӀа, хьо дӀакхелхий, смысл жизни, зударий буьсу, кхидерш буьсу. Царна смысл жизни мича ву? Зуда юьсу, зударий, зудабераш дуьсу, кхидерг дуьсу, хьо а дӀакхелхий, шахид хили, ялсаманехь Ӏийр ву бохуш, и жамаӀатехь дуьйцуш, до того цара хаза дуьйцуш, и Ӏаьрбаш дийца вара обычно. И ялсамане йийца вара цара, и питаш бутт хьуна, хьо цига, и гуреш бохуш, и юьйцу цара, смысл жизни хьуна, хьо дӀакхелхича юккъал. ХӀа, хьуна смысл жизни, всё, всё, се ялсаманехь гуреш, хьан къам зудабераш дуьсу, кхидерг дуьсу, церан смысл жизни йоха ма ю ахь мел дерг. Ах, хьуна и ялсамане хаза йой, хьо кӀел кхуьйсуш волу, кӀел кхосса хьуна дуьйцуш дуй. Хьан къаман смысл и къонахой дӀаболчу, и къам лардан, и кегий нах кхин а кхин цхьа беллалой хила, зударий бало, кхин доьзалш байта, ах, и жимстаг дӀаваьлча, и къам лах ма ло, хӀунда аьлча зуда юьсу, и цхьа доьзал кхио, цхьа борша дерг зудчун хуьлуш ма вай доьзал, ах, церан юкъ берий ца хуьлу, и къам дӀадолу-кх. Ах, эцун смысл определить ма деза вай, хӀокху борша деган смысл ю вай, тӀем тӀехь дӀакхалхар ю цуьнан смысл. Эца бисанчарна хӀун до вай? Церан смысл ма йохайо вай. Вот хӀара хӀума иштта дийца гӀертара со, хӀара дуй. Ах, ас цхьа на примере дуьйцуш хилча, ах, кху цхьа фактами хуьлу, цхьа просто олу ца дуьйцуш, иштта дара шуна, хӀара вуьшта дара шуна, суна иштта гинера шуна бохуш дуьйцуш хилча, ах, цхьа бух бош хуьлу суна, цхьа бух бош дийца гӀерта, со хьесто цига хӀума дац, эзаршкахь бина. Ну, ах, цхьа факташ ца дуьйцуш ца хилча, цхьа не то хуьлу суна. Со ма дӀакхелхина, чохь герой хила, шахид хила, ялсамане ван. До буьсуш болу нахана хӀун до вай? Буьсуш боберашна, зударшна, кхечарна хӀун до? Церан смысл ма ца хуьлу. Дистхила шу. Вообще, и цхьаболу нах бист ца хуьлу, дин, хӀун дин, мин дин, иштта, бист ца хуьлуш, цхьа связи ца болуш, кхидерг иза дийца сан гӀуллакх дац, но ас цхьа хӀума дара вайга иштта. Со цу хенахь жима вара иштта, корта вахьа таӀийна иштта. Ца лелийта халкъ дуьхьа, къаьсттина са дуьхьа, нохчий, мохк дуьхьа ара а ваьлла иштта. Ахьа мел динарг, Дела реза хуьлда хьуна, Дала къобалдойла хьан гӀазот, ахь хьайн дагахь мел дерг, ахь мел лелийнарг, цхьа Делан къинхетамца вала а ца леш, дӀа а ца кхелхаш висна. Дела реза хуьлда хьуна, муха делахь, тхоьга корта охьа ца таӀийта, тхо кегийрхой а, корта айббина лелийта дуьхьа иштта дина ахь хӀума, цхьаверг хьуна дӀаверзарх, хьаверзарх, ца вашарх, хьо дӀатеттарх, ас къаьстина. Уважать ву хьуна, Дела реза хуьлда хьуна. ХӀинца со хӀинццалц вацара ледара кӀант, со хӀинца ахь мел дина къамел ладоьгӀучул тӀаьхьа со хӀинца кхин чӀогӀа хилар доцург, кхин как минимум два раза чӀогӀа ву хьуна сайн убежденешца, сайн мила ву хууш, сайн нохчи вуй хууш, Дела реза хуьлда хьуна, ваша. Массарна а хила Дела реза хила, дика дешнаш, вайн массарна а хила Дела реза. Вай нохчаллий тӀехь соций, вай цхьа хӀума къийса дезар дац вай. И нохчаллий чӀогӀа хила гӀерташ, чу къуьйсур ду вай, шен-шен нохчалла гайта гӀерташ. Вот и къийса мегар ду-кх вай, и гӀиллакх къуьйсур ду-кх вай, шен-шен дика гайта гӀерташ. Хьуна Дела реза хила, аьлла, аса дешнаш. Сан подозренеш яра хьо иштта вуй, но хӀинца доподлинно убедился я, хӀунда аьлча хьалха и гоьмий, чӀомий иштта лачкъор едор ца лелош, шишинш лахьийна, ахча доккхуш вара со, но дийнахь ца до аса, эхь хета суна аьлла, тоххара деш къамел дагадогӀу суна, оьзда чекхволуш, нохчи кӀант ву хьо. Реза хуьлда хьуна, хӀинца бодо. Бакъдерг аьлча, банканаш лахьош ву-кх со. Шу тешар дац, банканаш лахьош. Банканаш лахьош ву-кх со. Суна дац, ара а вала, банканаш лахьо ю-кх аса, ицца лахьош ву-кх со. Суна-м дац эхь, но эхь хир дара суна цхьа. Мотт бетташ сайн къоман маьрша аьлла, дера ву кхин а йоккху. Урдачохь шу ас дечкъа а ца до, банканаш лахьош ву-кх со ицца. Селхана а ву томра суьйранна ара волу, банканаш лахьо ю-кх аса. Вуша иза-м Хьоьга банковский карта дац, ветеран? Суна карта хӀума ца оьшу, хӀара сайн ерг дӀаяхьуьйтуш ву со. Ас хьан гулдинарг, сайн делларг дӀадохьуьйтуш, аш ма ву, суна хӀума оьшуш ма яц. Сайн елларг дӀаяхьуьйтуш вай, сайн луш долу ахча дӀадохьуьйтуш вай, ас мел дерг дӀа ма дохьуьйту, сайн дича ма. Банканаш лахьийнарг дӀа а дохьуьйтуш, сайн жима кхалло ма новуш ду аса, со цхьа хӀума оьшуш вац. Ну, хьайна дика хуур, хьуна цхьа гӀо-накъосталла оьшуш делахь, цхьа проблема яц хьуна, аха эцчарна. Оьшуш хилахь эр ду, но суна хӀума оьшуш яц, со хӀара боху, суна эхь дац хӀара лело ас. Лело, боккхаца лахьто хӀун ду? Ас цхьана йома лачкъош а дар вац, суна ма ца оьшу, оьшуш хилахь эр ду. Цхьа хӀума оьшуш дац. Цхьа неблагодарный долуш, ах, цхьа вайша ца вевзаш, дӀатоьхча, вис ца хуьлуш. Гергара верг, кхин верг милла велахь, хьайн цхьа хӀума дагахь диталахь, хьайн мел чӀогӀа хьайн цхьа дог доьхча, настроение дӀаелча, хьан цӀа вига цӀа даха, бӀаьргина вацахь, иштта хьо лора, лора а лоруш, хьо ледара кӀант вуьйцу хьаш. Къаьстина со вон Ӏаш. ГӀазкхашна дерриг, ты можешь собой гордиться, короче, нохчийн маттахь суна аьлла ца хаьа, к сожалению, бехк ма билла. Шуьга массаьрга къаьстина боцуш маршалла ду, буьйса дика хуьлда. Ветеран, хьоьга ахь бехк ца баккха, цхьа ши хаттар дара сан кечдина. Ас ма-аллара, кхо де хьалха, ши-кхо де хьалха ас хаттар юкъадиллинера. Иштта. Цхьа кехат жайна яздина, охьа хӀунда ца дуьллу аьлла. Лелийнарг, хьо, ахь бинарг кӀезиг некъ бац, ахь хӀинца ас динарг доккха хӀума дац бохуш, ахь юхаеттарх, и иштта луьйш дац, ахь динарг доккха хӀума ду, иза сайга хаьттича, со ветеран, со жима стаг ву, 35 шо кхаьчча. Соьга и лелор дацара, ахь лелийна болу ах некъ соьга балур бацара. И ирх ву хьале охьа, и дакъаш ца кегийначунна хуур дац, и мел хала хӀума ду. Со ала волург дуьххьалера хаттар. И болу, и некъ ара а баьккхина, ахь лелочу хенахь, хьайн дагахь хилла хьайн дог-ойла, шолгӀа хаттар. И дерриге а хьайн хьан гучудаьлла девзинчул тӀаьхьа, хьайн оцу хилла долуш долчу хӀуманах баьлла чам. И цу хӀуманна ахь жоп делча, суна дика дара. Ас дӀаяздеш дона хӀара, аша суна бехк ма буьллира, ас хӀара дӀаяздеш дона, ветеран, хӀунда аьлча Ахь яздеш и дацахь, и кехат чохь, и кехат кхеттар язво, цу хӀуманна нийят долуш араваьлла ву со. Там цхьа язда Суна хьо ца вевза, суна хьо ца вевза, ветеран. Хьуна со а ца вевза, суна хьо а ца вевза. Суна сан дан гӀо а ду, суна хьуна гӀо дан а лаьара, бакъдолуш. И хӀума ахь лелош долу хӀумаш ахь леладойла а ца лаьара, хьо санна болуш болу нах-м, хи долуш долчу къомаша куьйгаш тӀе а бохкий, хьала а вай, гуттар а валла, хӀара бутха бохуш лелош бу кхин. Вай дац и хӀума, вай дац и Ӏедал. Вай хӀун Ӏедал ду хьуна аьлча? Цхьа гӀийла эшшиг чу тосуш, цхьа зимма хьала айвелла верг, хьала воккхуш Ӏедал ду кхин вай. И а доцуш, со ахь ала бакъо лахь, хьоьга личке олий, муха олий, связи а вер ву, со мила ву озуьйтур ду, кхин дерг довзуьйтур ду иза, важа хьо санна болуш болчу къонахошца гергарло а лело деза, хьо санна болуш болу къонахош лара а беза, беза а беза, эша а беза. Вот. Дуьххьалера хаттар. Хьо араваьллачунна хьан хилла йолуш йолу дог-ойлий, шолгӀа хаттар. Хьайна хӀума массо а хӀума дойзинчул тӀаьхьа хьайн хилла йолуш йолу дог-ойлий. Иштта и ши хаттар ду сан юкъадилла, аса дӀаяздеш ду хьуна вашин къамел. И ду сан. Росси Ӏаш вара со, Росси Ӏаш вара со. Ахьа и тӀом баллалц дог лозуш хӀума волуш вара со. Ну, 11 декабря гӀазкхий чу баьхкина аьлча, кхин Ӏа ца велла я. Ахьа сайн цхьана вешин олу аса. Со цӀа воьду со, всё равно Ӏа ца ло со олий. Вукхарна ца хаьа, цхьаьнга олу аса иштта. Ахьа цо со проводить до, ахьа со 12 декабря шолгӀа дина тӀом баьлча цӀа воьду со. ТӀаккха цӀа вахча, сайн автомат эца ахча ду соьга, и цхьа китайский ТТ-ш, польский, китайский ТТ-ш яра. ТӀаккха и ТТ йоьхкича цунах масийтта автомат яра, но и сихаллина хьаьжча, и автоматан дуьхьал хийца а хийций цунах эцхьена. ТӀом балийна дика 900 доллар лора цунах, но тӀом баьлча тапчане бахка охьа ма бовлий уже, тапчанаш оьшуш яцара. Автомат 300 доллар иштта бахьа бара, эцна дуьхьал тапча хийца а хийций. ТӀаккха и сайгара накъостана дӀалой. Ну, 31-го, иштта цул хьалха деношкахь гӀалахь ву со, но и штурм яллалц мича юкъа ваха веза хӀун ду, тӀом бина ца хилча, хаа ма ца хаьа хьуна. Ну, и 31 декабря, цӀа а вахана, 31 декабря, Ӏуьйре гӀали чу хьакхочу юханехьа. ТӀаккха президентский дворец подвал чу йоьду. ТӀаккха цу чу вахча, уже чохь аса хьалха дийцара, и цхьаъ чу гӀо иштта, микрорайонехь автоматчикаш безар олий. Цига иштта дӀадоьлху тхо, мила ву аьлла, цунах, конкретно уже ваха меттиг чу ма хилча, цхьа бух боцуш тӀе ваха хӀума хилча, ахь тхо доьлу, тхо дӀадоьлху, но цигахь тӀе ца кхочу тхо. Ю, и цхьа ши турба йолу шилка. И цхьа ши накъост вара цу тӀехь, иштта тӀе цунна тӀе а кхочу, и заклинить а дина, тӀаккха уже гӀазкхий чугӀоьртина. Движение ю, тӀемалой бац, гуш бац, гӀахьчун цхьа жима паника аьлчи чӀогӀа хир дац и, паника ваьлча вообще вух, но ойла ян дезаш хӀун, хӀун дан деза аьлла. И шилкан хӀун дийр дара те Ӏаддуьтийла дац. ХӀара шилка цхьа хӀун дийр де ойла ю аккха. Цхьа нехан уьйтӀа хӀоттийна, арадовла ду-кх тхо аьлла. Дохкуш долуш, и по Ленина улице цига хьакхечира тхо. Цигахь уже вовшах деттера, человек 20-30 вовшах детта тхо цигахь. ТӀаккха майра а довла тхо уже 20-30 человек. ТӀаккха ЖД вокзалера хьайогӀуш йолу техника, вот, и субботникова дина, ШолгӀа дина, ца вера со тӀом баьлча. ТӀаккха сайн садаӀа дӀа а вахана, со садаӀа хӀун даьлча, хала ма хуьлу, цӀераш етташ, кӀелхьарбахаш, иштта ца вахана, садаӀа а вахана со. Но цига ца Ӏийна со, цӀа а веана со, юха цӀа а веана, лам чу хьалавахана, лам чу вахана юха. Лам чу вахана иштта лелаш вара со. Лам чу, цара тӀелочуьра вара со аьлла. Юха цара аллаца хьуьнаш, юха хьалаван мегар хьалий, ван хьалий, иза хата бис долу аьлла. Юха вахана, юха вай гӀала хьайоккхуш, гӀали чу вахана со. ТӀаккха тӀом дӀабаьлча, атта новкъа деара суна, действительно. ТӀом и лелош долу хӀума дуй. Цхьа а тӀом ца бина, нах ара а бевлла, жамаӀаташ, камаӀаташ, нах и дош цхьа ахка, и действительно новкъа дара. Ахка и жамаӀатан тхан юьртара со реза вацара, кхечу жамаӀаташна, хӀунда аьлча тхан юьртара жамаӀат, аса вуьйцуш волу Яхьъя, и Хаттабан ю, мел дерг суна довзара, хӀара нохчийн къомо ловр долу, нохчийн къоман оьшуш хӀума дац хӀорш, нохчийн къоман бала болуш бац аьлла. ТӀаккха эцу кӀеда долу эцу маьждиган, эцу чохь болчаьрца сан дойнаш лелора. Эти нах и дош бара, и жамаӀат мел дерг. Эти хӀара Сулайманан уллехь верг нах и дош вара. Соьга иштта ва дош гӀодийр дара аьлла, аса и дийцара хӀокху чохь. Эти дог делира-кх сан. Ах шолгӀа тӀом баьлча, ас хӀун дан деза те аьлла. Вай леза, дӀаваха веза те со? Я саца веза те со аьлла. ХӀунда аьлча тӀеман реза а вац, делахь цхьа къонахой кӀентий ара а бевлла, тӀом бийр боху со, дӀа муха гӀур ву со, хӀетте дӀаволла, дӀаволла цара бохуш. Я. Ах и доьзал нана а мел дӀа а хьажийна. ЦӀахь сецира со. ГӀали чу вара со, гӀали чу аравелира. Цугахь хала тӀом бара. ТӀаккха лам чу хьалий ван, лам чуьра хьавеача, хьал тишделла дара, со лелалуш вацара, ницкъ дӀабаьллера. ТӀаккха сайн метта вогӀур ву-кх со аьлла, Росси дӀа а вахана. Метте а веана, юхане хьалавеара со, хьавеана, хьан цӀа веана, ши-кхо де даьлча, юхане лам чу хьалагӀора со. Цигахь лийлара, тӀаккха юха эцу жамаӀате цаьрца дойнаш лелора, хӀунда аьлча аса вай дуьйцуш долу хӀумнаш дийцора. ТӀаккха, ну, скорее хаьа со, иштта цундела, тӀаккха 12 вара тхан юьртара хьалавахана, иштта цхьа ши кӀира а далале, тхуна герз хӀума хир ваьлла, хӀара тхан юьртара финансы цхьа а герз яцара, елла хӀума а яцара, герзаш доцуш диснера тхо. ТӀаккха и ворхӀ ши кӀира а далале, вахьа веара, тӀаккха тхо кхин а виснера. ТӀаккха хӀара висина виа, вай вахьа даханца, со вахьа вахча, я Росси дӀаваха веза со, или цӀахь лечкъаш лела везара, со лам чохь кхин дац, герзаш ца хир ву-кх со, кара ца ваха аьлла, иштта вахьа веача сан тӀом сацур бу сан, хӀокхахь хилча со дӀалелар, цӀа вахча тӀом бойла хир доций, лечкъаш ши иштта. Юха цара вахьа вайш ваьлла, вахьа веара. Вахьа веача хӀун дийр ду те аьлла, цхьа а агӀо яц, хӀума а дац. Делахь цхьа пал вовшах тоьхна, цхьа вертолёт дохо гӀертара со. Цу тӀехь суна ки далийра. Эти, тӀаккха хӀума а доцуш висара со. ТӀаккха дегӀ дика дацара, шелвелла вара со, оьхкуш дика яцара. Ца ца даалуш вара. ТӀаккха цӀахь болчара лечение яй мукъане, вай хьан волахь цӀа жима гучура валар хир дара, ю хьан вора делахь. Ца ван гӀерташ, дӀавахча юха цӀа вола хир дац и хаьара суна. Со цӀа вахча муха вена хаьара суна, хала дара. ТӀаккха со посташкахь сецош, проверкаш, тӀаккха сан мунаш гуш, гора кхунна, цӀа са рас аьлла, хьо чекх ца вала, хӀара муха мичара баьлла, хӀара муха ю аьлча, хала хилар кхунна. ТӀаккха по пояс раздет дой, масийтта хӀума хир суна. Ба, хӀара муха гайтал, хьажийла де аьлча, хала хуьлу кхунна. ЦӀа валур вацара со. ТӀаккха цӀа валу, уьш вара со, тӀаккха цӀа веача сан ба тӀом бан ницкъ, хӀунда со цӀахь волчу хӀума доцуш висар вара. Цхьа хӀума тӀом бан ба, и дӀайиллина цхьа хӀума яра сан. Короче, лечкъаш лелаш вара. ТӀаккха цӀа валара суна, тӀаккха, ну, поддержка ца хилара суна. ЦӀа таво дуй. Иштта висира со. Иштта ду-кх. Но разочароваться дира ас бакъдерг. И разочароваться динарш и жамаӀаташ яра-кх. И цаьрга, и нах, и дош, схьа и дош, и вай пачхьалкх ца кхоллийта гӀерташ хьегна долу къа дуй. И цаьрга и дуьйцуш долуш, мел долуш хеза ма вай со. Уьш пачхьалкх кхоллийта гӀерташ бацарий суна хууш ду. И Масхадов хӀара боьха хӀума ю, хӀара ю, хӀокхуш вала ца вахьарий, хӀара дарий, важа дарий бохуш дац. Иштта гӀерташ бацара кхидӀа. Иштта хьалабевллаш нах и дош схьа эс бахка. Соьга сайга бахка иштта, вадора ваша чӀогӀа гӀо дича. Бахка. И нах и суьйли баречу жамаӀатех хилла, нохчий бараш нах и дош бара. Дера бара. ХӀун дора-кх цара, хӀун магара-кх цара. А пачхьалкх церан бала бан бацара. Наоборот, ца кхоллийта къахьоьгуш бара. Вот и хьан болх беш бара, и ца, вот. Хьан болх беш хилча пачхьалкх кхоллийта гӀерташ, да, бахка разочароваться ца до. Ну, да, хӀума дац, дехьа волийла ма дац, а разочароваться динера аьлла. Ну, хӀара боьха хӀума. Шош ма ю царна болх беш. Хьо дехьа ваьлча иза ма хуьлий. Иштта вели сан. Дийцича дуккха дийца хир дара, но ас дийцинарг дуккха дийцира ас. Общий цхьа аьллачун вопрос ответ иштта дала ма гӀертара. Йо. Хьуна баркалла хийла. Ветеран, со гуттар а ладугӀуш ву кхин хьоьга. Оцу чохь даиманна а хьоьга ладугӀуш Ӏаш ву со. Кхин цхьа тӀаьххьара хаттар. ХӀинца кхин дӀахо болуш болу, и муха болуш болу, и хила болуш болу кегари вайн юкъе болий? И гӀазкхи чу, им гуттар а тӀе а хиъна Ӏаш ма ву, тӀехь ма вуй иза, и гӀазкхи. Иштта тӀе а хиъна Ӏа ойла йолуш вуй. Иштта и муха болуш болу кегари вайн юкъахь бажа а баьрзина, тӀом а баьлла, аза а, важа а хилла хӀума хилахь. Вай ларалур бу аьлла хетий хьуна? И ду сан хаттар. Вай ларабалар сен тӀехь доьзна ду, хьа, сан хаттар чекх ца даьлла. Сен тӀехь доьзна ду вай ларабалар, муха эр ду гӀазкхийн маттахь? Вай цхьаалла гӀазкхийн, вай единство олу, хӀун олу, муха олу гӀазкхаша? И мича тӀехь йоьзна ю, мича тӀехь йоцуш ю вай, хӀули? Барт. Ларабур бу вай. Барт. Сайн хетарг эр ду аса, хӀинца вай хӀара кхета беш ду, кху нах кхета вай. Цхьа менее болезненно, но болезнь чӀогӀа хир ю, всё равно, хӀунда аьлча вай къам декъа делла вайна гуш ду-кх вай. Но вай кхета бахьа, цхьа общем къам сохраниться деш, цхьа дукха цӀий ца Ӏенаш, кӀелхьардовлийш йолуш хир ду вай, вай хӀара цхьа кхета а кхетта, цхьа вай бала а хила вай, а вай бала боцуш болу нах хӀума деш хуьлу вай? Ӏарбой волах, цхьа хата баьрсаннаш бойр бу, кхиниш боху, цхьа богӀур бу, чу богӀур бу бохуш, сийсара дара, томар вара цхьаъ чу вен, чу догӀур долуш ду вайна, хӀо да Ӏарбой бу, хӀо богӀур, чу богӀур бу, иштта богӀур бу дера. Но цара вай хӀун ду? Цара вайна юкъехь разборкаш ян оьшуш дац, нохчашна юкъехь разборка яр, муха ян еза хӀун ду, цхьа хӀокхарам чу баьхкича, бераш зудий тӀе хьийза а беш, нохчий иштта. Но вай хӀокху чохь вай дика болх бой, дуккха нах кхетамаш бала бой, цхьа менее болезненно хир ду аьлла хета. Ветеран, дукха и ала лууш, хьох и ала хаза лууш дац хьуна сан хаттар. Сан хаттар муха ду хьуна аьлча. ХӀинца кхидӀа а вайна юкъе кегаре болий, вай цхьаалла муха хила еза, вай цхьанна тӀехь муха дуца деза, мича тӀехь дӀадаха деза вай. Хьо гина ма вуй, массо а хӀума гина а ву хьо, дайна а ву хьо, и ирхо, лахо, массо а хӀума хьала а ву хьо, хьекха а ву хьо, и некъ бина а ву хьо. И цу тӀехь ду сан хаттар. Вай барт хьан тӀехь хила беза боху ахь? Нийса боху хьуна, ахь нийса боху хьуна. Барт мича тӀехь буза беза вай? И ду хьуна сан хаттар. Къамел дӀаязлош ду хьуна сан. Нохчаллин тӀехь го-кх суна, со нохчаллин тӀе гӀертача, суна цхьа Ӏарбий хьехам бойла юкъа гӀертийла ца хуьлу сан нохчаллин тӀехь. Сабар даьлла, эр ду хӀара меттиг тхан юкъа меттиг ю. Ӏарбой хьан нохчаллин тӀехь, цунна цхьа нохчалла ца девза, ма ца доху, церан нохчаллица доху. Суьйличуьнга сеситдинский костяк, шу а тӀел, ховман юкъа ма гӀертал олу. Ну, хьо нохчаллин тӀе дӀаваьлча, хьуна и Ӏарбой хьехам бан боху, чу гӀо дан боху, сом лур ду цара. Ахь костякски хьуна хьехам бан хуьтту, ахь хьо царна тӀехь хӀоьттича, хьайн нохчалла дитча, ахь гоьр беш нохчий бу. Ахь вай маца совцар ду ца хаьа суна, цкъа дӀадуьйлла вай, ахь маца совцар ду. Хьуна луучена соцур хир ма дац. Хьуна-м саца луучена вукху лур ма дац, ахь шен цхьаъ вийча. Вукху вай да, ца соцуьйту вай. Вай цхьа соцур долуш меттиг ю вай цкъа дӀадуьйладича. Цундела вай хӀара тахана хӀара ма-дарра дийца а дийца, хӀума дича, цхьа менее болезненно хир дацара те, цхьа просто вовши моральный доьзар дацара, цхьа къоман тӀехь хӀара халкъ дӀа ца доьдуш, вай, яй вай, аьлла, иштта цхьа вай, иштта боху ладугӀуш нах кхетамаш бой, тӀаккха хӀара вен везаш вуй, хӀара кафир вуй, хӀара вуй, хӀара цхьана дениг хӀара вен тӀедиллина дуй, вайн тӀехь джихад дуй бохуш, вай кӀентий дӀахьежалур бац цхьаьнгге. Вовши вай хьовсур ду-кх. Цунна йогӀуш йолу наказание юй до, дуьненан законашца тагар хӀума динехь наказание ю. Иштта цхьа дуьненан законашца делахь, цара юкъах порядок ю ма ду. Царна оьшуш долу гӀо дийр ду вай, экономикал экономика, царна йоьхкарг тайийр ю вай, хӀума дийр ду вай, церан доьшуш волу таг дешийта цара хьавайтахь, кхуза вай пачхьалкхехь доьшуьйтур ду вай бохуш, цхьа вайх дог лазийта меттиг еза-кх вай. Вай бераш деша а даха деза, Европе, кхечархьа а. ХӀокхара бохуш долу Египте оьхур болу бераш ду вайн, ца деза вайн. Египтехь дешар ца деза вайн, Европехь, кхечархьа а. Ведо, французский президенто 100 тысяч нохчий тӀелоцур ву ша аьлла. Иштта хьо тӀелаца луур долуш нохчий не бусулба нах. Бусулба нах совбевлла царна, хӀара нохчий бевлла, хӀара бусулба бу бохуш дӀайоьхча иштта. Цхьа вайх дог лаза меттиг еза-кх вай. Вовши дог вай лозуш ца хилча, вайх цхьанне лозур ма дац, и вовши вай лозуш ца хилча дуй. Вайх хьанна лозур ду? Цара къа ца хеташ, вовши дойуш волчу вайх цхьанне лозийла ма дац. Цундела вай вовши цхьа нормально дуй хаьа, вот хӀокху чохь кхин иттех канал лелар шара болх дӀабаха. Хьуна баркалла, ахь дика жоп дели. Сан хаттарш чекхдевлла хьуна, ветеран. Хьайн аьтто баьлча хьайн лички юй, оцу чу волуш хьо хьожуш хилча, вай зӀе хьуна тосур вара. Шуна массарна а дера сий ладугӀuna, аша массара а соьгара бехк ма баккха, аса хаттарш тӀелаш Цхьа хаттар дан. Язлуш ву со. Хьан хаттар, хьан хаттар. Ала гӀертара со, Далла дуй, тахана, вайн массо а ханна дуьхьал тухуш дерг, вай дерг дийца доладелча, мичахь ду аша дӀаязйина, охьадиллина алакх. Тахана иштта ерш, ветеран санна берш дийна болчара, хьо санна иштта бала а кхаьчча, дӀаязъе вай хӀунца даже тахана дийна, истори дагайогӀуш вай дӀаязъе, цунах чӀогӀа доккха гӀуллакх хир ду. Хьуна Дела реза хуьлда, хьо а болх дӀахьош велахь. Иштта, цо ша язъе цхьаьна язъе корматалла хилла, цхьаьна хьадийца дагадогӀуш память хилла. Цундела, дика ду-кх хьо санна берш хезаш велахь а кхин а, иштта цхьа корматалла хӀуманаш делахь а, хӀораммо вай масийттаммо дӀаязйина охьадиллина хила дезаш ду яра. Вайн кест-кеста тӀекхочуш хӀума а ду яра. Цундела тӀекхаьчча, массо а хенахь вай истори дӀайоккхуш, яйа гӀерташ лелаш бу. Тахана возможность ю дӀаязъе, аьтту а бу. Главное, иштта ахь хӀунца ахь хатта а хоцуш, цунах хаза хьайн сложить еш, ахь дӀаязвеш хилчи, иза вай хиг йолу истори хиг ю-кх. Дела реза хуьлда иштта некъ хьа а лаьцна дӀавоьдучунна, Дала аьтту а бойла. Дела реза массарна а хуьлда, Абак. Со ала волларг ма, сан цӀе Вуду Мохьам ю. Со цӀера Бен-Юьртара ву, тайпана Гендаргнов ву, БугӀер Асланбеган кӀант ву со. Со лечкъа ша вац цхьаннех, сан лечкъо хӀума дац цхьаннех. Амма вай къомаца долуш долу хӀума, и санна болуш болу къонахой, уьш бовза беза, и дӀаяздо а деза, и охьадилла а деза аьлла, цу хӀуманна со беттанаш ду, ойла еш, керчош, дӀаса, по образованию лингвист ву со. И цхьаммо ца дахь, и хир доций хаьа суна, и дан дезий хаьа суна, цундела и ветеран санна болуш болу къонахой бу, уьш куьйгаш тӀехь гуттар а хьала а йина лело безаш нах бу уьш. Массо а хӀума хало, аьтто гина нах бу уьш, кхидолуш долчу къомаш шайна юкъахь лелош ду и хӀума. Низам эр ду-кх вай. Цундела вай а хила деза и, хӀара тхан ву хӀара бохуш, хуьлий хьала а йина лело веза вай. Вай чекхвер волу стаг вуй гӀортар, юха цо волуш. Иштта и ду сан къамел а дӀаяздеш тхуна ветеран Абак. Со, ас ма-аллара, Бен-Юьртара БугӀер Асланбеган кӀант ву со, Вуду Мохьам ву со. Цхьаммо ца яздахь, хӀара хир доций хаьа суна хӀинца хӀара. Язо нийят долуш, арабаьккхина некъ бу, беттанаш ду ладийгӀа ветеран, гуттар а самукъа а долу ладегӀча. Са гатло, цо лелийнарг. Ай, ахь лелийнарг ду и ветеран, сайга и, сайга и мара буьххье лелор доций хаьа суна, цундела. Цхьаммо яздина, ас ца дахь, кхечо дина, охьадилла дезаш хӀума ду-кх хӀара, хьала ваха. Бехк ма баккхалаш суна. Малхо, хьуна и одинокий шун гена воцуш ма вара тӀаккха. Хьо Бен-Юьртара велахь. Цунах лаьцна хӀума хаьий хьуна? Иштта бийца нах суна ца бевза хьуна, со 15 шо герга хан ю со цӀахь воцу. Германи пачхьалкхехь ву со Ӏаш. Фридрихсдорф городехь ву со Ӏаш, хӀокху меттехь сайн цӀено ма йолуш. Цуьнан нах ца оьшура со, и ша дӀа мичахь воьллина, цуьнан дӀакхалхар мичахь хилла, цхьа и эцумшна тӀекхиъча. И ца хаьа хьуна суна. Ца хууг ца хууш ду хьуна. Дика ду, баркалла. Бехк ма баккхалахь. ХӀинца ала дешна, хӀинца и хийлаза, цо ша и шишанаш лехьош, дӀа-схьа и хӀумаш деш, и цунна ойла еш, хӀинца Ӏала, иштта болуш болу нах, иштта гӀуш волу стаг муха, иштта и муха ду вай къомаца, цхьа цамгар ю те вайца? Со кхетам ца хета, вай къомаца цхьаъ лаам дац, вай адамаца, вай нахчаллица цхьаъ лаам дац, иштта хуьлуш ца хуьлу, иштта хила мегар дац. Цунна ас дукха ойла йина. И ду суна дазделларг, ас боху ю, цуьнга ладоьгӀча самукъа долу со, ваххале. Са а гатло сан, хӀунда аьлча цо лелийнарг сайн лелор доций хаьа суна. И санна болуш болу къонахой ган а лаьара суна, уьш бовза беза а лаьара суна. И ду-кх, кхин цхьа а совнах хӀума дац. ХӀара сан ша долу къамел дӀаяздеш ду шуна, аьлча, сайн, со яздархо ву-кх, иштта эр ду ас. Яз ца дича ца мегаш ву-кх со. ХӀинца цо деш долу къамел, и ша долу хӀума соьга дӀаязйина а долуш ду. Делахь хӀетте и хаттарш ма карла дуьйлуш, масх дуьйлуш лаьтташ ду сан. Иштта хӀума ду хьуна, ветеран. Хьан некъ берг, ахь мел лелийнарг а Дала шен дуьхьа дойла. Хьуна диканца Дала бекхам бойла. Суна ца кху чу кхин муха эр ду, хаьаш вац со, ладегӀаш беттанаш, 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 цӀа а ван хьан со, оцу юкъана ладегӀаш, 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 ладегӀаш. Вай, везан Дела, иштта нах хуьлуш буй те, ба, иштта нах ба буй те бохуш, ойла еш Ӏийна хьуна со хьан дош долчу хьолан. Цундела со хьан накъост ву хьуна, со хьуна доттагӀа ву хьуна, шуна массарна доттагӀа ву со, шуна массарна накъост ву со, Дала мукъ лахь. Эс хила хаза дешнаш аьлчи, хаза хета вайн. Вайн хӀума бац ца оьшу вай хӀара, вовшийн кхетам хаза дешнаш аьлча делахь, те суна те. Со цхьа яккхий потребность йолуш вац, сайна вообще я ничего не надо. Со иштта атта делаш ву, суна хӀума бац ца оьшу. Но хаза дош аьлчи хаза хета. Делахь. Кхин цхьа а хӀума ца оьшу вайн. Делахь. Иштта ветеран санна берш, кхин санна берш вай къоман юкъера къонахий хӀоранна и некъ бац. Иза база а бина, вабилан хила безаш бара. Юха церан дог-ойла юй, хӀинца ветеранца шен дог-ойла хьаюьйцу, цигахь хилла йолу бардаккий, кегийчу нахана коьртана чуйиттина йолу диларший, юха йолу Багаудин Мухаммадий, кхиниший бойда дӀабахана болу и тӀом болабелла бали, они соскочили, уехали, юха йолу хӀинца дуккха хан йоцуш Саудехь велла боху и Багаудин. И иштта и оцу нехан истори, тӀаккха нах Ӏеха муха бина, цунах хӀун хилла иза, инзаре цхьа мехала хӀума ду иза, чӀогӀа суна а лерира иза, иштта нах, иштта цаьрга сайга кхаьчча ас камери тӀе а дуьйцуш тера дара иза. Ну, тахана вариант яц, вай кхано цхьа паргӀатдаьлла цхьа аьтту баьлча дийр хир ду-кх вай иза. ТӀаккха юха белларш бац, церан балар муха хилла, дӀа муха кхелхина, иштта цхьа кӀиг тӀекхуьуш долу чкъор дац, оцу чкъуран хаийта, и толам, маршо иза атта йоккхуш йоцу, иштта нах бала а леш, куьйгаш дохуш, когаш бохуш, чевнаш еш, тӀехь да воцуш, бераш туш, иштта хала йоккхуш ю иза, къизалца йоккхуш ю иза, и маршо. Яьккхинера иза иштта дуьххьара. Цаьрга хам байтархьама боху шуна ас, нийса кхеталаш. Мара курш дӀаяьлча, бала гӀур ву хӀинца, куршкахь ву, курш дӀаяьлча. Йо, хьо балха ца вахча кхаьна, тоже хаза дац, кхаьна оьшуш вац со кхара дан дезарг. Первый шаьш дан дезарг кхара, мел долу тӀе а лаьцна, мел долу кхара дина. Курш дӀаяьлча, Дала мукъ лахь, балха а гӀур ву аккха. Аьтта хир ду, пока курш ку дӀаяьлча, пока хӀинца, ас бахьа хӀинца бангаш дӀавош. Со ву Ӏаш вац, я мала ас. Селан бахьа сан волчу тоьлла тӀехь мандарин, банан, Ӏаж. Хьо дукха гранат, шемс, хьо вукху ма дац, банканаш лахьо, хьуна динарг лахьо. Эцу метте хьайн лечки чу а олий, вай заьӀат азе хӀума де, вай, ас ма боху, ю, хьо санна болуш болу нах куьйгаш тӀе хьала а ян, ма лелабо кхечу къомаш, хьо хӀунда ду банканаш лелош? Эхь ма ду иза, иштта хуьлуш ма ца вара. Болх беза, болх нисбийр бу вай, вай хьола цунах сихвалар ма дика дац кхин. Суна хаьа тахана кхана дерг, лам дерг доций, амма делахь ахь лелийна долуш долу хӀума лелийна болуш болу нах буй? Овша ас хьо юха даккха бах, ветеран. Наха куьйгаш тӀе а бохкий, хӀара ву тхо бохуш, иштта хьала а ой вай гуттар а малхал нахал воккху, лела ма ву. Вай хьо хӀунда ца лелош ву? Хьо санна берш хӀунда ца лелош бу? И ду-кх со сайга хаттар ду-кх сан, вай делла вай, я хӀун хилла вай, я телхина вай. Тешам байна-кх. Тешам байнарг мила ву, ваьш ма ду и байнарг. Цундела хӀинца хьан ваьш хьан меттахӀотта беза-кх вай, Дала мукъ лахь вай. Цу ман аьтту хиг бу аьлла хета суна. Малхо санна вай кӀентий хиг бу. Малхо, хаза ахь аьлча хезча, иза а шена ховш стаг дӀаязъе хьожуш. Иштта мин далаг дац вай вовшах гӀо-накъостал. Вай цхьаммо дӀадехкина аьлла дуй, вайн юкъа барт бохинехь, вай ваьш меттахӀотто безаш бу. Оцунна къахьега деза вай. Вай мохкана гӀо болх тӀебеанчунна ара а бевлла, къахьега долу халкъ дац, цӀела къам дац. Цхьа дӀа а ца къасто ас лезо дале стаг. Юха эцу накъостан тӀехь шен мохк ларбан гӀертина волу, шен чохь, нохчийн чохь. Цуьнан тӀехь харцо лело гӀерташ верг вац, делахь ца хаьа суна. ГӀазкхий, вай хир вац и, цуьнан лаам бу. Цуьнан лаам буй, бехк ма биллаш, хьажа кхаьллинера ас. ГӀазкхичун лаам бу иза. Цуьнан лаам тӀе а хӀоьттина, шен мохк ларбан, шен мохкахь болу зударий, бераш, стегарий, баккхий, кегий, и латта лардан гӀертина волчун тӀаьхьа, цуьнан тӀаьхьа а бевлла, и цуьнан цхьа гӀо бан гӀерташ волу адам дац, со валахь а боху шуна ас. И адам дац и. Я гӀазкхи вац и, я Ӏарбо вац и. ТӀаккха цуьнан хӀун хуьлу, хӀума йоцу цуьнан халкъ, со валахь а боху ас. Цуьнан ойла еза массара шен мохк, ша, шен нана, любойчун наной ларбан гӀертина волу стаг вен гӀерташ ву-кх со, и дӀаваккха гӀерташ ву-кх со бохуш, даг чохь йолу ойла а йина, тӀекхазделлера суна аьлла. Шен хьекъал дац и отключить дина, иза гӀазкхичун приказ тӀе а хӀоттина дӀавоьдуш волу стаг вац, и дӀабаьлла болх бу, и со валахь а боху шуна ас. Иштта и шен коьртачу деллаш дохьуна. Вай гӀазкхичу дахана дацара шуна, танканаш хаьхкина. Вай чу баьхкина бара шуна. Бераш, мел верг, ветеранаш ма аллара, вай махкахь ма бара и тӀом. И тагана ямартло вай гӀерташ. Кафирш тӀехь дина буса болх беш ду, шу кафирш, ткъа дуьненан хӀуманаш дуьйцуш ду, къойтар дац шуна цхьа нохчо хӀуманаш дуьйцуш, гӀовш детталуш. ИншаАллахӀ, шуна тӀехь беш болх бу. Шу дуьхьал мичахь ду, тхо хуур ду шуна. Тоба а дай, дохко а довлий, тавхьид тӀе довла, ламаз, спорт, Коран, сунна, ламаз, спорт. Цу тӀехь бен вай барт хир бац шуна. Атти, Атти, ахь дуьйцург нохчалла тӀехь, вайнахалла тӀехь бин барт буй, и тхуна оьшуш бац шуна. Коран, сунна. Кара сом дарца хьажа цӀа вон бая? Кара сом дарца. Да, да, дан охьайилла гӀо сих, халачу аш бу йолакхаш текнаш. Дан охьа ца йилла, АллахӀ оьгӀазлур ву шуна. Халиф, хьо гуш ма вац тӀаьхьарчу хенахь. Могушаллачун вацара. Маршо, Халиф, насихьат дехьа тхуна. Ле, маршо, хир, со Албуракъ тӀехь ву, со нана боккху эшкал кечбеш ву, АллахӀе петушки шен бо боху тӀебеха. О, о, о. Вечча бахлуш, сецча шорлуш берг буй, и кечбеш ву со хьан. Ой, хьовса дукхара кхин угрозаш я цо, петушки гребаные. Телефон туьйхирий хьоьга цара? Ша дерг под контролем ду. Вай царна хӀинца немецкий жамаӀат ю, контрразведка ю, антитеррористический центр ю. Ша верг вайца ву хӀинца. АллахӀа петушки дехар дара, я ма ялаш деза, таппай, дӀа ма ялаш, хӀинцалц. Нохчий байа беза бохуш, дестан даьтт дохкуш, амилаш динера шинца. Таппай, дӀа ма ялаш, со най еджи, елджи уже итар йолуш яц шу. Чистосердечное признание воли ю шу, мелла хан кӀезго ю шу, набахте. Ма тийсалц нахана кхерамаш дӀавала, Ӏа те, Халиф. Со кхерамаш туьйсуш вац, ас церан мел долу къамелаш кхачо дезаш дӀакхачош ду, царна разборкаш йийр ю-кх цара, шайн ма-лу. Дуьне хӀинца керча долуш ду шуна, дукха хан ца йолуш. Уже керча даьлла, иштта даьлла ду шуна, дуьненна тӀехь долу хьал боху шуна ас. ТӀаккха хӀун хир ду? Махди вари. Хьажалуш. Витан, бехк ма билла. Украинехь болу тӀом а дукха лаьттар бац. Путина къанъелла, хечи эли, хӀинца лийр ю, кху дала, дала, дӀадер ду. И в этот момент в России происходит смена власти. А вайна хаьа, как в России происходит смена власти. И мирно хилчи, вохуш волу, и милт цига ваха, даже правая рука Путина, там власть будет совсем другая. И боху ду, вектор системы политики, внутренней бохуш ас, идеологии изменится коренным образом. Вай цӀа дерг ицу моментахь хийцо ду шуна. Путин дӀаваьлча гӀазкхи хьан петушки, что гӀазкхи шаьш сливать йийр йолуш ма ю. ХӀа, Путин дӀаваьлча дарбелла хьан дарбина бу гӀазкхи? Кадыровна дарбина бу, цунна кхочуш хир бу сразу же. ХӀунда аьлча, хӀокху дуьненна хьалха цӀанбала безаш бу тахана гӀазкхи, Украинехь цхьа дукха хӀума дина, дукха таӀзар латтина. Они найдут козла отпущения. Это Путин и этот, как называемый, кадыровская власть. Уьш царна кхочуш хир бу, хӀокху дуьненна хьалха цӀанбала а даже, кхин хӀумма а бахьана дац а боху шуна. Вот тогда полетят шапки у кого? У этих хечи цхьа тӀаьхьахӀиттина лелачу хечи элчий цернаш кхочуш хир бу, уьш а хьокхур бу да. Даже суна хьалха цӀа до маьждигаш дӀахьокхур ду цара. Цара деш долу маьждигаш ду. Юха вернётся к тому, что хьалха муха бу, ваххабисташ бу, бородачи, там, черти бохуш, йо, иштта политика цара хийцалур ю шуна. Вайн Россия, йо, изма, почитайте эту российскую историю. У них это всегда происходит. Со кхийрар вара, и цхьана Европа яла, иштта система. Тут уже цхьа долговечный гӀуллакхе система. Власть хийцаелча бухахь йолу система ца хийцало кхе. Но Россия — это другой случай совсем. Там власть меняется, приходит новый барин, он метёт по-своему. Будет охота за ведьмой, так называемой, будут сажать людей, Тойзан. Опять же, надо оправдываться. Тойзан. Я ючу властью новый, который вот придёт к власти, вот эта вот клика, они будут осуществлять полное ядерное разоружение России? Да. Не будут. И цей смысл маяц вообще, да, Россия. Не, ас уьццал гена ца дуьйцу, ас просто внутренний церан хир йолу разборкаш ю ас юьйцуш, это внешний. Церан разборкаш нам до одного места, Тойзан, церан хила ма хилла уьш. Вайн хӀун пайда хилла цунах? Церан разборкаш хилча, это отражается на регионах России всегда. Негативно. Негативно. И ду ас боху, это негативно отразится на сегодняшней власти, которую они туда посадили. Власть лоллар ю цара, и боху ас. Посадит своих марионеток. Ну, да, а уже свои марионетки будут уже вай цӀахь по-своему мететь, и эшкал оккхар бу цара. Кхетий, тахана долу делали хир дац там джихад, кхинаг. Кхетта, но опять будут гибнуть, страдать наши люди. Вай нахана хала хир ду. И дац вай хӀокху чохь тахана делхош дерг, нахана дӀакхачо гӀерташ дерг, азим вай нах хьекъал долуш хилийта болуш. И ма дай вай дуьйцуш дерг. ХӀинца вай истори хьалацуьйш, Горский республика дӀахӀоттийра. И муха йийхара вай Горский республика? Дуьххьара светская хӀинца, ца за, 100% аналоги ю шуна современной ситуацица. Дуьххьара светское правительство яра шуна Горский чохь, Горский республика чохь. Уже они успели с англичанами договор заключить. И англичанаш йиъана, нефтяной, цара гучудаьккхина ду шуна вай цӀа нефть, гӀазкхаша даьккхина. Русские потом пришли, коммунисты пользовались этим, отобрали у англичан. Хьавиъ суьйлийн махкара цхьа молла. Пошло-поехало мусульманское государство, шариат, итт цхьа дуьйхар. То же самое случилось и в 96-м, 97-х годах. Светское государство, хӀокху дуьнено лара а лоруш, вайх дог лоруш, дӀаваханчохь тӀе а лоруш къам ма дара вай, конце 90-х. ХӀун хили цунах? Шариат, ислам а дӀахӀитти, доьхи а юха. Прямая аналогия прошлого столетия. На те же самые грабли наступили. Цхьа хаттар дайта, Тойзан. Тхьам дуй хаьа суна, бехк ма баккхай гӀур. Тхьам дац, шу санна гушан ца оьшу хӀумаш дийца, тхьам цхьа а вац кху чохь. Ветеран, хьоьга ду сан хаттар йогӀу. Эц Ӏаш и шеш Ӏачу хенахь юкъана, яа хӀуман тема муха бора аша, тӀера бедар хийцар? Цу хӀуманах муха бара шу, и шадолу хӀума деш долу хӀума. Яа хӀуманца дерг а и кӀезиг хӀума дац кхин, тӀера бедар хийцар хӀума и кӀезиг хӀума дац кхин, и дош долу, и сабар де, сан хаттар чекх ца даьлла. И кегарлехь диллина, ахь легадарехь охьадиллича дош долу хӀуманаш, уьш кӀезиг дац кхин. Цу хӀуманна тема муха бора аша? И ду сан хаттар. ХӀинца шолгӀа тӀем тӀехь хало дара, первый тӀем тӀехь мелла аьтта хилла. Лакхахь первый тӀем тӀехь хатабица волчун яа хӀуманна цига хеташ яц, цунна еза-еза яа хӀума яра церан. Финикаш, сан брикеташкахь, сгущёнка, мел яа хӀума, йовха яа хӀума еш, цига ахча дара цаьрга. Яа хӀуманна проблема яцара цигахь. Ну, хьо хьайна ваьлча, аккха уже хьо жамаӀатехь ца хилча, ну, шолгӀа тӀем тӀехь иза дукъ тӀехь волуш цигахь вообще яа хӀума яц, цхьа хӀума дийца оьшуш дац, дукъ тӀера ваха вас йиш яц, хьоьца дукъ тӀе ван беш берш и группаш тӀе йохуш яц, цундела дукъ тӀехь ловзор воций ма хаьий хьуна. Дукъ тӀехь тӀе ма тухий, кеманаш чу йиттара кхунна, бомбанаш йиттара. Цхьанне ца кхийтара. Окопаш чу шиъ кхийтара, прямо окопаш чу. И цхьа пулемёт хӀотто гнездо йохош, уьш ракеташ хӀумаш, улле етталуш, схьаетталуш, дукъ тӀе мел-меле вогӀур вац. ТӀаккха ваха вас яц, дукъ тӀехь яа хӀума яц, хи дац, цхьа хӀума яц. ГӀали чу ваха гена ду, и Карпинка дукъ тӀехь дерг дуьйцу аса. ТӀаккха цхьа шиъ вогӀуьйту ахь, уьш эца гӀали чу леха езаш ю, гӀали чохь болчеран мел хӀума хьалахьийна ю. ТӀаккха йисниг карахь эца наьрсийн помидорийн банка йоккху цара. Компот дерг мел дерг хьалахьийна, наьрсийн помидораш ца яра. И яхьаш хьан воккху вониг. Меца Ӏаккху, Ӏа ег, аккха наьрс помидор кхин ца хилча, и юкъахь, хӀун дийр иштта Ӏаккху. Аккха хи цигара хьан даьа, дукъ тӀехь Ӏаккху дийнахь буса, аккха, дукъ тӀехь Ӏаш догӀу гӀазкхий бу хьабахор буш, аккха окопаш яхьа еза хаьа кху. Буьйса тӀехь йоху Ӏаш. Ца йохуш хилча, ахь ца яхча хьан хир дерг хаьа хьуна? Аса и масийтта зӀаьркха, кхин тӀехь Ӏийр дац, окопаш йохуш, гӀо дан мукъане дуьйлийша суна аьлча, массарна делла хьа? Эхь ца хетар ду-кх, массарна де а делла, цхьаболу нахана эхь ца хета, хьо кхеравелла вуй, шаьш хьалхалера тӀем тӀе окопаш ца йохуш, бина окопаш ца йохуш, тӀом муха бу? Сами представьте. Ас кхаьчча-кхаьчча окопаш, чечнахь яхьа йолу окопаш тоьр ю первый тӀем тӀехь, кхин хӀума ца хилчий. Яха а яхийтора, цундела яха езий, айса хаьа, сайса дӀа а волу вай, яха езий, окопаш йохуш воцуш волу стаг вари, къахьега лууш воцуш волу стаг тӀем тӀехь. Я не знаю, хӀун тӀем луъу со кхетар вац. Но даиман ас тӀе, и девятый горбольницехь ас дийцар, кхин хӀума ца хилчий, асфальт, и девятый горбольница, главный ход дуьхьал, дуьхьалахь цхьа двухэтажка ю, и асфальт тӀохкуш окопаш яхха ас. Цхьа 6 августехь чу дахана шуьца. Это, я армала вал лес хало ла, и ас боху де тӀем тӀехь хало юкъа лариш ду, тӀом бац и цхьа хӀокхеран, цхьа дӀаяттар, схьаяттар дац и тӀем тӀехь дерг. Цигахь шело, мацал, кӀаддолар, наб я йиш ца хила, имаш ла дезаш ву кхо, вот и ловш волу хьаьхка тӀемало ву кхо. А цхьаболчаьрга иштта герз яц, цхьаберш дӀабелла тӀем тӀе, цара метташ цхьа киман вирса автомат яхьа езаш ю, кхин ма дац, аккха хьан вола, аккха буьйсанна, бийшина, ларба беш бу. Аккха цхьаволчун вообще ларба ца лаьа. Ша тӀом бийр буй набаре, хьо муха тӀом бан вала? ХӀара догӀу буьйсанна хьо го ларба беш, хьо дӀабийшинаш ларба. Дукхахболчарна и тӀом хӀун ю ца хаьа. ХӀетте, дукха хӀумаш ду-кх цигахь. И хало лара дуй. Цкъа иштта кино хьоьжуш, иштта дӀа а хӀоьттина, просто хьаетташ, дӀаетташ, и кино хьоьжуш, цига важа хӀумаш ца хаьа, важа хӀумаш хьо ловш вац, хьо тӀемало вац. Цхьаверг хӀинца ша чисто тӀом бийр бу, цхьа а ма дийр дац ша, ва хьо кху муха бан вала, хьуна мел долу мас дела а дира, хьо просто автомат, хьан автомат еттар ма яц, автомат еттам хьо хьайн цхьа кечам бан безаш ма ву, тоха, мел долу ма. Иштта дукха хӀумаш ду аса тӀем тӀехь дац. Аса чӀогӀа тӀом бина боху хӀума, тоъал бина-кх аса. Аса чӀогӀа бина боху хӀума дац. Ну, тоьар ду-кх, сан дегӀанна-м тоьар ду иза. Суна цхьанне хила ца лаьа. Хила ца лаьа. И хало ю-кх хьала, и хи ца хилар ловр ду ахь, яа ам ца хилар ловр ду ахь. Ну, первый тӀем тӀехь, ас бахьа хатабица ву, церан вообще уьш ву Ӏаш бацара. Вот. Церан яа ама ахча а дара. ШолгӀа тӀем тӀехь уже царна меттиг дацара, но ахча хилар, но, цхьана метте Ӏаш юмаш дац. И первый тӀом санна хир бу моттар цхьаболчарна. ХӀетте, хьан ловзар ду моттар, ша кхин цкъа тӀом бина, ша кхин ца бинарш бара меттахбевлларш, и цхьа наха ба бина, и дӀа а баьлла, шайн тӀом бина боцуш дуй, цхьа зен хилла санна шена дуй, цхьа дийца хӀума доцуш, дукха хаалора суна, я те видел людях. Цхьа ша и бина боцуш, цхьа наха тӀом бина, и дӀа а баьлла, хотя бы ещё шехьара. Иштта цхьа юханехьа балар ца туьйсуш, и шен и тӀом хӀун ю ма ца хаьа цунна. Цунна и цхьа ловзар, и Ӏарбоша дуьйцуш долу туьйранашка ла а дуй, цхьа карзахволий, цхьа меттахволий, и дуй, цӀий меттахдалар кхетта. И туьйранаш, тӀаккха вукхара 12 эзар бусулбоша вовшахкхетташ, иншааллахӀ, вай Иерусалим хьайоккхур ю, хӀара дийр ду вай, и хабарш юьйцуш дуй. А дӀахьаьжча цхьа школехь дешна, цхьа хӀума дац. Я цхьа хьал лелла нах бац. И пекъарш бу, ярташкара использовать деш, и нах бац. Ца мо, жим, дуьненан хӀумаш ца дойуш болу нах, и бераш использовать деш, воккхавалахь хьекъал ца хилча, вот это всё идеология была рассчитана на этих людей. Цхьа дуьненна тӀе муха ваха веза, муха лела веза ца хууш болу нах бац. Ахь цхьа хӀуманна кӀел валийча, ахь дуьйцуш долу хӀуманна хьайн кӀел балор ву болу нах бара цара использовать. ХӀинца суна хӀара цхьа хӀума чу тотта, я вижу, суна ас дуьйцучунна кӀел бохур болу. Аккха дополнение сом ма ду кхуш. Кхетий, иштта и нах, и вот эти расчёты, да, и кхетам боцуш болу нах буй, вот. Это расчёты, ну, а кхоно хӀара хьавало хьо, кормить просто веш ма ваций, цхьа откармливать, цхьа акхо йо, цуьнан дукха еза бохуш ма ца йой. Кхоно юьйр ю аьлла. Хьо, цхьа Дагестанчу кхосса, цхьанах кхосса кечвеш ма вай хьо. Тхан юьртара аша юьйцуш шайх Яхьъян ву просто беш ма баций, и джихад хаза просто дуьйцуш ма даций цо. ХӀунда дочара дийца, хьан юьртахь хьайн нах кечбе вай маджахе чу, Дагестан чу да, кечбе аьлла, кхунна тӀедиллина ма ду, цундела дӀаса а юьгу, ахча а ло, мел дерг ло, хӀара шен болх беш ву. ТӀаккха ма хьагулбу-кх дуккха, цхьана шарах, шина шарах кечбой, чу кхуьссу-кх. Просто ма дац, цхьа план ма е, чу Дагестан чу кхосса, цхьа кхосса, гӀазкхий шайн болх беш ма бу, чу бахка, нохчий чӀагӀбалли, хӀунда питана тесчий гӀуллакх цо кхиниг цо, значит, цхьа нохчий тӀелеттера аьлла, цӀе еза-кх царна. А хӀорш царна луъург деш бу-кх. И туьйранаш дуьйцу. ТӀаккха вайн джихад тӀедиллина ду аьлча, конечно, тӀаккха тӀедиллина, АллахӀа тӀедиллина, чу боьлху Дагестан чу. И гӀуллакх вайн къоман. А хуьлуш дерг, кхидӀа дерг ду, никто за это не отвечает. Сулейманов тоже за это не отвечает. Сулейманов шега жоп хаттарг вац бохуш. ХӀинца вай девлла, ой, хьо жуьлг бохуш, хӀинца вай девлла, цхьаммо олуш стаг ма вацара цуьнга. Вай девлла-кх. Цунна вай дезар ду. А вай ца девлла, и вара ша, я готов возглавить, принять на себя ответственность. Хьо ас бахьа, хьо кара. Цхьа мо ду, цхьа цицка хьоьга кхаба битарг ма вац хьо. Хьо цицка Ӏадда а дитина, ахь цхьа кхин хӀоттийр ма ю. Хьо кхин дац юха къамман дола дан лууш ву хьо. Хьо муха лу хьо, вообще жуьлг ма ю. Хьо лулахь ерг жуьлг ма ю тхайн, шуьга муха лу, адамаш лечкъош, схьалечкъош, Дагестан чу юлниг, хьо ма ву Сулейман, тхан юьртара жамаӀат, чӀогӀа яр бохуш, тхан юьртара жамаӀат, хӀун дина суна, хӀуьйш ма ю тхан юьртара жамаӀат. Цхьа тӀом бина стаг ма вацара. А иштта нах ас использовать бина кӀел кхийсий, гӀазкхаш байъини, дӀабиги халкъ, и кӀентий байъи-кх цара. ТӀем тӀехь белларш кӀезиг бу, дӀабиги-кх буьйсанна. И эмир буьйсанна дӀавигира-кх цара. И дӀавига буьйса стаг йоккхуш ву, кхин масийтта дӀавигира-кх цара. Цунна меттиг, эцу эмиран меттиг ма ца хилла, волавелла лела, волавелла лела меттигаш яц. Цхьа а хӀума яц, тӀаккха шен цӀахь воллуш ву-кх иза. Кхиниг вуьгу, кхиниг вуьгу, дӀабиги-кх уьш. Эцу буьйсанна шайна, ахь со вига, цул хьалха дӀавуьгучу, со вига йиш яра-кх церан. Даиман еддел ма ца волу. Къоман бала коча бу, тахана болх гӀерташ бу. Сири хьовсийчара цига бала хьегна, царна шаьш дӀакхаьчча, шайна дийцинарг цига доций гина-кх цара. Хьан волу бохуш, доьзалчу нах дӀаежийна цхьаболчара. ДӀакхаьчча, шена дийцинарг доций дӀакхаьчча гина-кх цунна. Но хьо юха ван меттиг а яц, хьо юха ца ваийта. Цхьа стаг тӀем тӀур вац, доьзал яц. Зударий берш яц, значит, хаза пичча юттуш дуй, и дӀахьежийначунна эхь ма ца хета. Но дӀакхаьчча хьуна дуьйцуш долу АллахӀ бохуш дуьйцуш, АллахӀ там вообще нету уже. Воций го кхунна, хӀокхунна вац цхьа АллахӀ гӀо деш, я бала бош, я хӀокху порядок бала бош. Го кхунна, АллахӀ вообще там, вообще не руководит, не помогает, ничего, инструкции не даёт, хӀума вообще деш вац. Эти, го кхунна дӀакхаьчча, хӀокхара дуьйцуш долу АллахӀ, АллахӀ бо дӀакхаьчча. Хьуна тӀом баьлча, го кхунна АллахӀ, хьуна вообще бала бош, хьан бала, хьуна гӀо дай, цхьа вообще вай вац-кх АллахӀ, го кхунна. Но хьуна хьехам бочу АллахӀ, АллахӀ бо, цхьамма тӀе а хӀоттаелча, его нету. ХӀара хьуна дуьйцуш верг вац-кх. Его тоже нету хьуна дийцинарг. ХӀара а ву-кх цхьаьна воллуш шен. Иштта безответственный ду-кх хӀара дин, дац цхьа эхь ца хеташ дуй. Иштта по жизни и слабые болу нах бац цхьа кхетам хӀума. Вот на это них, на них рассчитано. Вот и нах кер лоьху цара, них готовят, тахана хьуьжаршкара дуьйна дӀа кечбеш бу цара. ХӀунда аьлча 18 шо кхаьчча ас бахьа цхьа нохчий, шен дас-нанас гӀиллакх-гӀуллакхехь, школехь нормально деша а дешаш, институте поступать дан гӀерташ волу стаг вац. Цо цхьа молло хьехам беча, хӀун дуьйцу ма ду цо? Цхьа Ӏарбой туьйранаш дийцар, цо тӀелоцур ма дац. Цундела и бераш кегий долуш 7-8 шо кхаьчна дуьйна дӀа хьуьжуш, цундела кечйина и материал готовит. Ма ло и хьуьжушка бераш, ма ло, ма ло. Ма де царна луург, ма де. Шайн бере дешийта, шайн цӀахь гӀиллакх-гӀуллакх еш цӀа деъча. Ма дахийта хьуьжий. Вели со. Ветеран, и снабжение яц, ну, по идее, арми хила езаш ю-кх снабжение. Иза именно шу яцара, я вообще масхадовский чера официального арми цхьаьна яцара, масала, сухпаёк? Я, вообще снабжение яц. Нету. Ты сам. И дара хаттар, ветеран, и дара хаттар. Цхьа регулярно. Ну, вот, ну, сухе, хьан тӀе вахьаш яа хӀума, хьан тӀе вахьаш тӀе юха, куг юха йолчу иштта дацар, дацари? Первый тӀем тӀехь дерг дуьйцу аса, первый тӀем тӀехь, аса дуьйцур ду кхунна. ХӀинца аса и автомат, и тапчанца хийцина автоматца, и цхьаьнга дӀалокху аса ша вогӀур вара аьлла юха. Ну, кхин ялх де даьлча, и кӀант автомат йохьуш хьан вогӀу соьцахена. ЦӀера ваьлла, иштта тӀаккха автомат йохьуш хьан веанера, цӀахь болчара ца вайта бара, ахь со юханехь кхана гӀала ваха везаш ву. Ахь и 9-е, 10-е число, дукха, 9-е дукха, Ӏуьйранна уже вовшахе. Вукхо автомат хьаена, кхана гӀала доьлла хеташ, дас, данас ца вайта аьлла. Ну, и дӀакхелхина. И Первомайскехь хилла, шолгӀа тӀем тӀехь дӀакхелхина. Чекхваьлла иза. ТӀаккха варш шен лел кӀант ву иза, аьллум да. Эцо хьая, юха кхиниг вуй, и воху иштта автомат хьаена бара ша вогӀур вара аьлла. ТӀаккха со волчу хьан делахь, со волчу ма яхьара, ас, тӀаккха цхьа наха ас цхьа буьгуш санна хуьлуш, ша вогу со кхана эца ойла йистехь хир ву шуна, цига вовшахкхетта, со волчу уьйтӀа ма хиттара шу. ТӀаккха хьо бага а воьдий цхьа нах, хӀара иза вара, со ву-кх араваьлла. Иштта ойла йистехь, вогу цига хьан волийша аьлла, тӀаккха цига вовшахкхета. Герз доцург ву-кх цигахь. Гранатомет, гранатомет, я, аьлчи, граната а эцна, кӀант 26 шо кхаьчна кӀант ву. Герз доцуш ма ву хьан шена иштта. Хир ду шега аьлла, шолгӀа дийнахь хьан веача дац-кх ваха хир да. И лулара и цхьа реклама еш хиллачуьнгара дехалахь аьлла, цо ца делла кху кхуьнга. Ца дийхира цуьнга, шен дехчий лур дацара олу-кх цо. Рекламаш еш берш буй догӀу, цхьа форманаш юьхь, тӀом бахьара, цхьа леллаш бу. Ша дехнехь, тӀаккха эца гӀала юкъехь, и ас автомат делларг дӀакхалхар хуьлу, хӀара граната карахъерг, прямо суна уллехь а волуш кхетий лекха. Прямо тӀетаьӀна а волуш, диа вара белш, цхьаьний хьаетташ, дӀавижина, вуьш диа вара белш чу-кх лекха. ТӀаккха цӀе декъий хала цӀе кхача ду оха, царна ца дита гӀерташ шен, декъий дитина ва ма ца лой. Хала кӀелхьардоху, юкъа нисделла а ду аса. Бах, второй этаж гӀазкхий, гонахьа гӀазкхий бу, второй этаж тӀехь гӀазкхий бу, дац де бу. Хьоьга ах герз доцуш бу, ах герз ду. ХӀета иштта хьал ду, хала кӀелхьар, и ши дакъа ца дуьтуш арадовлу-кх тхо. Президентский дворец гена доцуш дона. Метров 150 делахь. Кхин я яц цунна. 9-е, 10-е вара. ЦӀа воху тхан цӀахь берш, нана вахьа йоьжна, йиша вахьа йоьжна. ХӀунда аьлча уже дӀакхелхинарий хилла, важа хилла. Ай, декъий цӀа далаш, ахь нехан уьйтӀий ма ца вало. Веза дӀакхелхина берш. Ахь со уьйтӀий ца ас башта уьйтӀий вай. Шу кӀант дӀакхелхина алахь хала ма дуй. Представь, уьйтӀий ван дӀакхелхина ала. Ала ма ца ло, атта ма дац иза. Цхьана уьйтӀа вой дӀакхелхина, вукху уьйтӀа аша дӀакхелхина алахь. ТӀаккха хьуна хабарш дуьйцу, кӀел кхоьссинера, схьа кхоьссинера, хӀара, вай муха кхуьссу ахь кӀел, нах, вац цхьа кӀел. Иштта нах бу вай цӀахь Ӏаш и хабарш юьйцуш, и цхьа бу баркх вай нах. ХӀетте. ТӀаккха цхьа а вон яц ахь хӀинца. ДӀа вон цӀера, хьо хьан веанче бохуш, цӀахь болчара Россия дӀа делахь ца юьту со тӀаккха. ЦӀахь баккхийчара дела и нана иш метта баккхалц, цхьа кӀира даккхий дӀа вон делахь, тӀаккха сайн ахча а дохьуш, хьан вон рукху со аьлла, ван а воьди, айса сайн ахчанах герз оьцу-кх ас. 7000 доллар дохьуш. ХӀо деш бац-кх. Тхан юьртара хошка ву бохуш волу стаг варий, ахчанаш ши охранаш йолуш. Ца оьцу-кх цо, тхуна герз ца оьцу-кх цо. ХӀетте, ахча а ду, ма ду хӀара, вице-президент, хӀара иза ваша, ца оьцу-кх юьртарчаьрга, я первый тӀемаш йолу, ца оьцу-кх эцу стага герз. Цуьнан шен интерес ю. Хотя эцу юьртара цхьа а ву. И тухуш долу даша, юуш йолу хӀума, тӀейуьйхуш йолу хӀума, и муха хӀума я, эхь оьцуш ю-кх, хьайн тӀейуьйху хӀума, мел йолу эхь оьцуш ю-кх. Ас сайна яц, кхечара иштта оьцуш яра. Луш стаг суна ца хаавелла. Масхадовский. Вай, се цара хьуна цхьа балха патар ма церий ма яц, складаш хӀумаш я ма яц вай. Цхьа ег ло цара хьуна хӀун лур ю, вай цхьа складаш хӀумаш йолуш дан ма дац. Ега цхьа жоьлгаш дола дан гӀерташ, дӀас разворовать йой, хӀума дой ца юьту, тӀом тӀем тӀехь, Эца Украинехь цхьа склад делахь тухий ю хӀай, ю хӀай склад дӀа ма йоккхий, э Западо тӀекхоьхьуш яцахь, церан мел йолу юхош, церан ма ю, а вай хӀун хир ю? Представьте, йоккха армин дуьхьал тӀом бан дуккха герз дезий? Цхьа хӀокху наха ма-диццара бац-кх и тӀом. Суна-м ца хилла иза. Дера ца хилла-кх. Со волчехь ца нисбелли, хала хилла-кх и даиман. Ца хаьа суна, цхьаболчара, чӀогӀа хӀара дира, важа. Ца хаьа суна, цара дина хир ду. Хам ца хилли ницкъаш царна дан. Дера ца хилла-кх. Ваша ветеран, цхьа хаттар дан мегар дуй? И до, темнокожий нах бара Гагиний хьо цӀаш, вайгахь тӀом беш волу. Суданера гина суна цхьаъ первый тӀе, так, шолгӀа тӀе, да, сабар де. Первый тӀе, Суданера, темнокожий ду-кх вай. Уьш Ӏарбошна юкъехь Марокко, Бахрейн, Арави. Уьш кхин цхьа пача. Аккха шолгӀа тӀе тӀехь, дукъ тӀехь цхьа гира, немцо гина суна. Цхьа англичанин гина суна, молодой ши кӀант вара, уьш гӀо дан баьхкина. Уьш гина суна. И Ӏажвек, и Суданера, первый тӀе тӀехь дуьйцу яц суна иштта. Аккха шолгӀа тӀе тӀехь Тунисера, и разный, туркой, курд, иштта разный, иштта, дуккха баркъаш разный. Но хӀокхара буьйцу количествош ма яцара иштта. Дуьйцу а, ора, гӀо дан ца баьхкинера уьш. Уьш ша, цхьа эцу баркъ уьш ша, уьш ша хьагуш берш цхьа пекъарш. Гора суна уьш ша. Дархи хьал дуй. Ткъа хӀокхаьрга идеологи толкать ца йита дуьйцу аса хӀокхеран. ХӀумаш дуй хӀокхаьрга, и ца дийцийта дуьйцуш ду аса. Цхьаболу кхетар вац аса хӀун дуьйцу. Просто эцу нахе и туьйранаш ду, я нах бе нохчий кӀентий, хӀара къам эха ца дайта дуьйцуш ду аса. ХӀара шуна ма моттар дацара шуна хӀара бохуш ду, хӀара шуна иштта дацара шуна, аша ма диццара бохуш ду, и тӀом кхечу кепара бара шуна. Аша цхьа дӀакхелхича хаза къегаш варий, воьлуш варий, хӀара дарий бохуш, цхьа аша туьйранаш дуьйцуш. До цхьа съёмка а йой, цхьана дӀакхелхинчу юха тӀеяхна шийтта хӀоттош, даха эгӀа а беш, и хаза деш ду, и дӀакхалхар хӀумаш ду, цхьа нехан сингаттамаш тӀехь цхьа хаза клипаш йохуш хӀумаш дуй, цхьа къоман сингаттам тӀехь цхьа клипаш йохуш, тӀеяхна шийтта хӀотта мел хаза дӀакхелхинера, воьлуш варий, цхьа хаза хьажа яра бохуш, и цхьа хӀумаш дац аша, цхьа эхь ца ечу къоман тӀехь дуьйцуш, шуьга ца дийцийта дуьйцуш ду-кх аса. Со велли дукха дийций аса бара. Со соьнна цхьа пайденна хир ду аьлла хета суна, аса дийцинарг дукха дийцинехь. Я буьйцуш болу нах буй, дукха ца дийцан, ветеран, ахь дукха ца дийцан. Вай ладоьгӀуш, дӀаяздеш Ӏаш ву со. Дала шен дуьхьа дойла, ахь мел бина болуш болу некъ, и кӀезиг хӀума дац, хьо гӀаш ара а ваьлла, хьайна а некъ бичи хьала охьа. И кӀезиг хӀума дац. Регулярно тӀе вахча яа хӀума яц. Яхоцуна тӀедугӀу хӀума дац. Къайлавала меттиг яц. ТӀетухуш даш ду. ТӀехьалера гӀалича хила дуьйцур ду, у нас тӀехьалера гӀалича вахь. Малхи вообще да, да, цхьа километр. Дийцалла, ладугӀуш ву со, дийцалла. Цхьа километр, ах километр цхьа меттехь хи ду. Бераш суна а ца хууш, садаӀа баьхкинчеран хи да, ас кхин циге хи да ма волуш, вала, хӀунда обстрелаш дӀайолало. Цхьа йоккха квадрат дӀалоцу цара, квадрат. Даже километр на километр квадрат лоций обстрел йолу. Расчёт йой, цхьа квадрат ахь. Градаш цара шаьш ийцора, адам цхьана количество град йолу. Эца граду они рассчитывают, цхьа квадрат дӀалоцур ю, эца квадрат ахьор ю олий. Представь, если ты под этот, эца квадрат юкъанесла, ахь ас берашка ма дахи, циге кхин ма волуш. Вай иштта, ло дуй, ло. Ас дерг дуьйцу ас. И ло диллинчун, и ло даша а деш, и хин бераш ца дахи, хӀунда аьлча ваханчарна хилларг хаьара суна. И ло даша а деш, и Ӏаьржа хилар снарядчик, и ло даша а дой, ю и бамбичул чекхдоккху, и курс и дӀаяккха. А ю и меллани хи чам ца хилар цунна, и хи мала. Я ма меца, ю арадовла цхьа ши-кхо диш те, юха бераш мичара карийна, я ма вообще я, уже я меца Ӏаш ву кхо. Пхенаш иза ду, и хӀунда иза дора хац, я шелонна иза дора те, я мацална иза дора, ца кхетар цо. Пхенаш иза ваш, ю, хьайн озор бой хан, цхьа сахьт даьлча, и озийча дӀа ца хецар цо. Эцурх кхерар кхо. Пха оза бой, и дӀа ца хоьцуш, масийтта минотехь, и ю хаар, и хӀунда иза до кхеташ вацар цо. Пхенаш иза ваш дуй, кога тӀера иш иза дора сих-сих дуй. ТӀаккха и арадовла ши-кхо де дисча, ну, кхаьнца цхьа йохгали дам карийна, муха карийнера цхьа самукъадаьлла-кх тхан. Вообще уже арадовлар, тӀаккха арадовлар цхьа кхо де дисча, арадовлар ду, иштта массаьрга олуш дацара, но суна а цхьацца болчаьрга хаьара. Арадовлар ду, тӀаккха гӀазкхашна тем более хууш хила хир ду, суна а хууш хилча ду иштта. Кхо де даьлча арадовлар гуш ду, хаза а хетта цхьа маьрша арадовлар ду аьлла хетара. Минаш. Дерг дац. Яцара кхин ма, яцара цхьа ма, масийтта батта валийча, ас ма иштта. ТӀаьхьара вообще я ма яцара, хи дацара. ТӀаьхьара эс бай ло долчу хенахь. Хи йоккха проблема хӀоьттинера цигахь. Ло деш ваш иштта, ну, я ма йоцуш Ӏийна дуккху. Бай цхьа ялх гали дан мо кхаьлла. Карийча и доккха хӀума дара, йо арадолчу, и цунна кхома хеттера, и хьалхе хила делара и бохуш. И Ӏадда иштта хӀумаш дара цигахь. Цхьа а хьуна дацара, и финансирование хӀумаш дацара. ХӀокхара дуьйцуш долу Аллах 12 000 гӀо дой, хӀара дой, бусулба нах, вайн цхьа а бусулба нах гӀо деш бацара, хабарш. До цхьа гӀо, бала болу нах, шен цхьа пекъарш хӀума вовшах тухуш хилла вайн. Но цхьаммо пачхьалкхо, цхьаммо паччахьо вайн дина гӀо дац, цигахь болу цхьа гӀийла нах буй. Цара шайн пал вовшах тухуш хилла-кх вайна. Цхьа маьждигехь кхечу нах вовшах а тухуш, гӀо деш бусулба нах буй цхьа пекъарш. Цхьа тешаш болу нах буй, цхьа вай муха тешара, иштта нах Нохчийчохь тӀом беш бу бусулба нах аьлла, гӀийла нах вовшах тухуш хилла-кх вайна цигахь. Ӏедало гӀо деш хилла хӀума дац. Деш хилла хӀума дац, иштта дукха хӀара хӀумаш ду. Цундела со дуьйцу хӀокху нахе хӀара туьйранаш хӀара питаш ду, юхане хӀара къам кӀел ца кхийсийта. ХӀорш вайн къоман бала бу бохуш хӀара къоман мостагӀий буй. ХӀетте, цу хӀокху хӀумаш ца дийцийта дуьйцу-кх ас хӀара. И сан дийца декхар ду аьлла хеташ. Именно хӀокхаьрга ца дийцийта дуй, хӀокхаьрга хӀара ма-дарра, хӀара хилла долу хӀумаш ца дийцича, хӀорш юха питаш буттуш, нах эгӀа а беш кӀел кхийса дуй, хӀоккхул мажош йина, шаьш цхьа доккха хӀума до бохуш, шаьш цхьа нахана Ӏилма хьоьху бохуш, нах и дийцар шайн декхар ду бохуш бу-кх уьш. И нахана и джихад дийцар хилла хеза-кх, и джихад дийцар шайн тӀехь декхар ду бохуш. Ахь дуьйцуш долу джихад хьо нах дӀахьежош ма ву. Хьо нах дӀахьежо декхар тӀелаьцна-кх уьш. И джихад дийцар деза ду, дийца деза бохуш, мел нах бу-кх уьш. Ахь дуьйцу, ахь нах дӀахьежа бу-кх. И ду-кх ахь тӀелаьцнарг хьайн. Иштта нах бу-кх уьш.